tualoa lava ona i ai lona falaulai. O mai e talisavai, faamama ia lou loto e afio ai. E ʻole auloea ta te fai mea alofa ai. O ʻole pulumuro o la'u tali e leai. ʻAʻole pululipalo uso ua le taitai. Ua na o lou ola atoa e mana'o ai. I lalolagi e, e te fesili ea ia te ai. O te tautino atu, ua loa lava ona i ai lona fanau mai. O mai e talisavai, faamama ia lou loto e afio ai. O le fale o malu, o le nofo alii. Faatusa o le loto, ua afio ai le alii. Amuia se agaga, o soifua i mea lava, e pepe o le Kerisimasi e oo i le gataaga. I lalolagi e, e te fesili ea ia te ai. O te tautino atu, ua loa lava ona i ai lona fanau mai. O mai e talisavai, faamama ia lou loto e afio ai. Ou te faatalofa atu i le atunuu i lenei taeao fou, malo le folau, tatou i ai i le aso 24 o le masina o Novema le tausaga e 2022. O le aso Tofi lenei o lenei foi vaiaso. Ia alo maia, o le tautua lenei a le siufofoga o le laumua. Tatou sauniga lotu o le a taitaia le susuga tausi matagaluega Reverend Faletagaloa Mapisone mai le Ekalesia Metotisi Samoa i Wainuiomata. Usi maia le faafofoga. Samoa e lou atunuu, ia alafai maia i fanuga lelei. Faafetai ua maua lenei aso fou ona o le alofa ma le tausiga a le Atua, ia aemaise o nai tamā ma tinā matutua ma le aufaigaluega, ia aemaise o tatou uma lava o Samoa. Omaia se i tatou tapuai le Alii lo tatou Atua. Na te maua le manuia mai iā Ieova, ma le amiotonu mai le Atua o lona faaolataga. O le tupulaga lenā e sailiili iā te ia, o e saili iā te oe, o Iakopo ia. Amene. Afio maia lou Agaga le Atua mo i matou uma, a o matou i ai le tapuaiga iā te oe, ia, o a'u nei ma le fanau, aemaise o lou atunuu o Samoa. Tatou ma oe manuia ai mea uma, pe a e faatasi mo i matou. Amene. Ia, tatou vivii atu i le Atua i Lona viiga 113, 113 le pese, o le a tatou vivii atu ai i le Atua Paia. Le Atua e autafau, Ia na e se mamamao, Ia tausia mai e lou aao, Alofa mai, alofa mai, alofa mai. A tupu mai le faigata, ma o puapuaga, ua lutia uma ou tiga. Alofa mai, alofa mai, alofa mai. A tofotofoina mai, ma tupu ai le faavaivai, ia e fesoasoani mai. Alofa mai, alofa mai, alofa mai. Ia e valalalata mai i le aso ou te oti ai, ma faamafanafana mai. Alofa mai, alofa mai, alofa mai. O le faitauina o le tatou Tusi Paia, o le a maua mai lava lea i le Tusi o Luka, Luka muamua, faitauina mai le fuaiupu e 67, seia faagata mai le 80. Luka muamua, faitauina mai le fuaiupu e 67, seia faagata mai i le 80. Fai mai le upu faamanatu o lenei aso, e faailoa i so tatou faatauvaa le finagalo o le Atua. E faailoa i so tatou faatauvaa le finagalo o le Atua. O le a ou faitauina le tusi. Ua faatumuina Sakaria lona tamā i le Agaga Paia, ona perofeta ane ai lea o ia ua faapea ane, Faafetai i le Alii i le Atua o Isaraelu, ina ua asiasi mai o ia ma togiolaina lona nuu, ma ua faatuina le nifo o le olataga mo i tatou i le aiga o lana auauna o Tavita, Faapei ona fetalai mai o ia i fofoga o ana perofeta paia talu mai anamua. O lo tatou olataga lava lea i e ua fai i tatou ma fili, ma lima o e ita mai uma lava ia te i tatou, i lona alofa i o tatou tamā, ma lona manatu mai lana feagaiga paia. Le tautoga na ia tauto ai a Aparaamo lo tatou tamā, e foai mai ina ia laveina i tatou mai lima o e ita mai, tatou te lē sesese ai, ae auauna ia te ia. Ma le paia ma le amiotonu i ona luma, i aso uma o lo tatou ola. O oe foi le tama, e taua oe o le perofeta a le Silisili Ese, auā e te muamua atu i luma o le Alii, e sauni i ona ala. E faailoa atu le olataga i lona nuu i le faamagaloina o a latou agasala. Ona ua mutimuti vale le alofa o lo tatou Atua, ua asiasi mai ai le malamalama mai lugā, e faamalamalama ai i e nonofo i le pouliuli ma le ata o le oti, e taʻitaʻi i o tatou vae i le ala o le manuia. Ua tupu le tama, ma ua malosi lona loto, sa i le vao o ia, ua oo i le aso na faaalia ai o ia iā Isaraelu. Amene. Ia, sana faamanuia mai le Atua i le faitauina o lana Afioga Paia, ma ia tumau pea lona agalelei ma lona alofa, ia, mo i tatou uma lava o lona atunuu. Tasi lea vaega taua o le tusi o Luka. Ia, pei lava ona tatou silafia o Luka o le tagata o le tusitala mai nuu ese. Ia, a o se molimau foi sa sili ona malamalama ma tonu, aemaise ai o vaega uma sa faalogologo tatou faitauina mai le Afioga Paia a le Atua. Ia, pei o mea uma ia sa manao ai ia le alii foi lea ia Luka ina ia sau e faalogo, ina ia maitau, ia, aemaise o le tatou ola, ona o le finagalo paia o le Atua. Ia, o lea lava ua uma ona taua e Luka e ala i le tusi, o a mea uma lava sa ola ai ma tatou i ai, ia, e le o se mea fou. O le fanau mai o Iesu Keriso i le lalolagi, ia, ua leva ona valoia e Isaia, Esekielu, ia, aemaise foi o nai isi tusi. A o le faamoemoe ua sili ai ona taua ia i tatou, ia lea foi ua tatou tutupu ma ola i lo tatou foi augatupulaga, ia lea lava ua fai tatou ma faaauau o le feau ma le galuega a le Atua. E leitioa a fai mai le uiga o le upu o lenei aso, e faailoa i so tatou faatauvaa le finagalo o le Atua. Ioe, o le Atua e le faailoga tagata. O le Atua e le vaavaai solo. O le Atua e fai mai foi le upu ananafi. I le aso ananafi, e taua le silafia o mea uma ua aoaoina ai i tatou. Ia, e leai lava se mea tatou te aoao ai a tatou fanau. E le gata o gafa o aiga, e le gata o le silafia o le nuu e sau ai, ia, aemaise o le talitonuga i le Alii le Atua, le o loo manuia ma o tatou i ai i lenei foi vaitau. Fai mai le manatu autū, e faailoa i so tatou faatauvaa le finagalo o le Atua. Fai mai le fuaiupu e 79, e faamalamalama ai i e nonofo i le pouliuli ma le ata o le oti, e taʻitaʻi o tatou vae i le ala o le manuia. Ioe, pau lava lea o le mea o loo finagalo i ai le Atua e ala iā Iesu Keriso, ia mo i tatou. E moni lava, o Iesu Keriso, o ia o le Mesia, o ia na fanau mai, ia, leaga ua liutino tagata le Atua, e mafua ona o le alofa o le Atua ia te oe ma a'u le tagata soifua. E ui ai ina tele a tatou amio e le tatau i luma o le Atua, ae faafetai i le Atua. E mafai lava ona faamagalo oe ma a'u pe afai e silafia e le Atua, o lea ua e iloa toe fo'i i le Atua. E te auauna ai, e te talitonu ai, e te silafia ai, o le manuia lea o oe ma lou aiga, o lou nuu aemaise o lau Ekalesia, Ekalesia Kerisiano, o lo o aoaoina ai le Atua le Tama, le Atua o le faaolataga, aemaise le Agaga Paia. Ia, Samoa e, ia, e leai lava se mea e faigata i lo tatou ola. Pau lava lea o le mea o lo o finagalo ai le Atua e ala i le molimau a Luka, ia fai oe ma auauna faigofie. Aua le tapilia oe, a o a foi mea o lo o tutupu, e sili lava tatou Samoa i le silafaga ia a le e i ai i le tofi. Ia, talofa e i nai tama, aemaise foi o le lautele, ia i ai le agalelei o le Atua mo outou. Ia, ia, o le a fai le tatou tatalo. Le Atua Paia e, e leai lava se tasi e tusa ma oe. O oe lava o le Atua na faia mea uma, e talitonu foi mea uma ia te oe. Mai lava i le sami, o aiga, o nuu, o alaalafaga aemaise o le faiga o le tagata, o oe lava le Atua na e faia. E talitonu i matou uma aemaise o le au kerisiano, o oe lava o le Atua, o le Atua o mea uma lava. Tumau le faafetai, tumau lou viiga, auā o oe o le Atua moni lava e toatasi. Faamagalo lo matou ola, a o matou i ai i le faigata, ia ma le fita o le savaliga. O le taumafaiga lava a Satani e talepe le ola talitonu o le tagata. Ae faamagalo i matou, o a mea ua matou sesē ma savali ese ai le tagata ma oe, faamagalo i matou uma. Matou tatalo ma le faamoemoe, o oe o le Atua e te alofa. E sili lava lou alofa i mea uma, a o le ala foi lea ua e faamagalo ai le tagata. Tatou ma oe i lenei aso, a o le a le uiga o feau ma galuega, a o fea foi e i ai le savaliga a lau fanau, aemaise o nai fanau i aoga, o nai tama i o matou fale, aemaise o le lautele o lo matou atunuu, ia o oe lava le faamoemoega. E manuia i matou ona o lau faasinomaga. Ma ia matou tumau pea ia te oe le Atua Paia, nei seia oo lava i le faavavau. Ia, ia faamanuia lou agaga, mai lava ia te oe le Atua le Tama, le Atua le Alo, aemaise o le mafutaga ma lou agaga, ia tumau pea ia i matou, nei seia oo le faavavau, faavavau lava. Amene. Amene. O lena ua faafofoga le atunuu i le tatou sauniga lotu o lenei taeao, na taitaia lea le susuga i le tausi matagaluega Reverend Faletagaloa Mapesone mai le Ekalesia Metotisi Samoa i Wainuiomata. Ia, faafetai tele lava i lau susuga ia mo le tatou sauniga lotu. Le gata i lea le faletua ma le nofo alo foi mo le aufaipese i lenei taeao. Faafetai foi i le Ekalesia mo le tapuaiga. Momoli atu ai alofaaga faamanuiaga o lenei foi taeao fou ma lenei aso. Manuteleina fuafuaga o le afeagai ai. Faafetai lava. O le taimi lea ua 15 minute ua tea nei le 7, afa le 7 o le tatou polokalame o le ata o le taeao. Le viiga o le Atua mai le Ekalesia Metotisi Samoa i Washington i Amerika, ia o le pese ia ua faaigoaina po o fea se mea. Se mea le faafofoga o le viiga o le Atua. Faafetai lava. O le tautua a le siufofoga o le laumua o lo o i ai foi le lagolago a le New Zealand On Air. Mafafano. Talofa Samoa, o tofiga fepuleai le tautala, ese lou fiafia le polokalame a le Old Boys, ata o le taeao. Amata mai le afa le 7, tofa soifua, ata le taeao. Ia, malo le soifua manuia le tatou atunuu, faatalofa atu i lenei taimi o le taeao, ia, feiloai foi ma tatou atunuu, le vaaselua foi e tautuaina le tatou polokalame o le ata o le taeao, talofa, talofa lava. Malo le faamalosi i lenei foi taeao fou, talofa. Faatalofa foi i lenei taeao Tufue, malo le tauatai, malo foi le alausu mai i lenei taeao matagofie. Ia, oa mai. Ia, manuia faafetai. Manatu foi o faapena le. Ia, aua e, o, ua ese lava foi o le aso fou lava ma le malosi fou. Ioe, sao lelei. O le ala foi lena e alai ni tatou alafai mai le taeao, ia ma tatou, e muamua lava tatou tilotilo i fafo po o a uiga ma foliga o le aso. Sao lelei, ia. Ta te manatua aso faapenei i taimi o ta laiti. Ia. Le agai atu Kerisimasi. Oi lele, pe faataua atu ia taua le tafafao mai isi tamaiti ina lo le maua le malosi. Ti lava atu matua vaivai a, ae a fai tafaoga a tamaiti, tau te o a tafafao faatasi. A o le suiga lea ua tatou i ai, a tatou iloa loa ua le lava le malosi, tau lava na alu i le fale e fai sina moe. Maua le malosi ia, a o aso ia, sole. Taa mai le taeao e po a la e tafao sole matua vaivai ma le lava. Ia, o uiga, o uiga faatamaiti. E sao lelei ia. Aua e leai se, e leai ma se vaega o le soifuaga faaleaiga e oo i ai le mafaufau o le tamaitiiti. E pau lava le tulaga lea e mafaufau le tamaitiiti ia na o le ala ifo i le taeao pe afai ua tuua aoga, na o le ala ifo i le taeao mafaufau loa i tafaoga ma isi fanau lea. Ia na o lava lea i tai i le malae afai o le taunuu tilotilo atu i tai la e fai suasua oneone ane, oneone ifo lava i ai i o. E leai ma se mafaufau, a o le tagata matua, o le matua tele o tiute ma faiva ia, atonu o le mea foi lena lea ua tupu ia tatou i lenei taimi. Faavave ai ona matutua tatou i le tele. Ia, malo. Lava le malologa, ia, maua foi le malosi faafouina e fai galuega ma tiute, ia, aemaise foi o fuafuaga o le aso. Ioe. Ia, se i ta faatalofa i le tatou atunuu. E muamua foi le faatalofa i le tatou leitio, le siufofoga o le laumua, i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, i le aufaigaluega totofi a le Atua ma o latou faletua, ia ae tainane foi o le au Sa Levi ma i latou feoi o le Talalelei, ia o lo o faamaota le malu i so o se tafa o le lalolagi aemaise foi o lenei atunuu. Ia malo le soifua manuia, malo le lagi matafi. E faatalofa foi i tama ma tina matutua, le loaloa o le tatou atunuu, o lea foi ua alafai mai i fanuga lelei lenei taeao matagofie. Ia, malo le faatoatoa, malo le alausu lenei taeao. Faatalofa foi i le mamalu o le tatou atunuu o lea foi ua agai atu i feau ma galuega masani, aua le tautuaina o aiga ma nuu, Ekalesia, ia ae tainane foi i latou o lo o nafa ma tiute ma faiva i totonu o maota ma laoa, aua lava le tausiga o tatou matua tausi ma le tapenaina o tatou fanau. Ia, malo le faatoatoa, malo le tauatai. Tafa e fia o le lalolagi ua oo atu ai tatou faasalalauga, luga o le Facebook aemaise foi o le tatou YouTube ma le tatou app. Ia, ua outou alafai mai ma faatasi mai i lenei taeao, ia, po o le a lava le taimi i le tou pitonuu, ia, matou te faatalofa atu i le siufofoga o le laumua i Wellington i Niu Sila. Malo le soifua manuia, malo le lagi matafi. Faatalofa, talofa, talofa lava. Ia, malo lava le voa. Tele lava le matauina i lenei vaitau i le sau o le faalauiloa a pisinisi i le faataua o le Kerisimasi. Ia, ou te iloa foi o lea ua aumai ai le feau taumolimoli mo tatou, ua amata ona faaiuiu galuega o le tausaga. E feemo loa moli o le Kerisimasi, e tasi lava le lagona e oso i lota mafaufau, aemaise o le tagata, tagata soifua. Na ona emo lava le moli o le Kerisimasi, e tasi lava le lagona ia te au lava ia, o le fiafia. O le fiafia le mea lea o le a oo mai. Ia fua la i ai i le tele o le tausaga lea sa ai faanoanoa ia le faatoa oso nei. Tatou uma lava sole, oh God. A o tua, a o tua atu o le emoemo lena, e fiafia ai le tagata foi lea tatou tagata lautele. A o tua atu le emoemo lena a le aufaipisinisi, la e tauamoa mai tatou, o mai i i e faatau atu. Sao lelei ia. Sao. Ia, vaitaimi foi nei, aua le faaseea tatou i lau faatosina a le aufaipisinisi. Ioe. Aua o lea ua leva ona manao se isi sana telefoni. Ia alu atu i le faleoloa, ia fai mai, ia, $10 i le vaiaso e togitogi. Ia uma ae, e 5000 e te totogi. O lona uiga, o le, o le vaega e te tulimatai ai i le vaitau lenei o le faatosina a le aufaipisinisi, o le a le umi e totogi ai. Aua a faigofie e $10 e totogi i le vaiaso, ia e alu atu loa lea, saini le pepa ae aumai, ae uma ae, e 3000 pe 4000 le tau o le, o le oloa lea ua e aumaia, ae iloa pe na o le 500 pe a faatau i le tino i tupe. Na. Le vaega na tatou mataitu i le taimi lenei. Ioe. Ia manatua foi o le lava, o le tele lava o taimi ta te faamanatu, faamanatu. Ia, na, na. Ia, ae pei o le, o le foi lea o le atamai ae fuafua. Ia, ua tatou iloa lava le faigata o le soifuaga i lenei taimi. E leai lava se tasi na te le o maitauina. Ia, a o le alu faalauiloa a pisinisi, ua tele auala pe faafaigofie mai ai le, le aumaiga o lau oloa lea e manao ai. Ia, a o le, o le umi la foi lea o le taimi e te lua feagai ma le oloa lena, ae e le, aua o lea ou te vaai atu foi, o le ta vaai atu i le telefoni ae oso mai le polokalame o le Black Friday, Black Friday. Pei foliga, ia, o lea la ua faa-Black Friday le Aso Faraile lea. Ia, o lea la a taumafai e, e nofo fai mai, ua pau le oloa lea, ua pau le oloa, ae leai. E vaavaai silasila lelei i ai. O le tele o metotia a le aufaipisinisi lena e le a fai ai i ina, i le auala e mafai ona faigofie ona e maua le oloa. Ia, a uma atu loa, ia na e vaavaai loa. E uma loa ona saini pepa na e fai mai, ia, tutu ifo faapena. E le, sa le faatauaina i Niu Sila le Black Friday. O mea ia o mea Amerika. E vaai la le sau lea ua sau ai. Sau sau lava lea ua ofi mai totonu o Niu Sila. Ia, o lea la e aumai foi ia mafaufauga lelei o le aupopoto i lou mataituina o le tau o oloa. E i ai le oloa o lona tau lava le la, la ua pau i lalo faapea o leai o le tau lava le la sa i ai. Aua e, ua e, ua e, e moni ai lau faamatalaga i, aua o le Black Friday, ia i la aso la, lota mafaufau, e tau loa le Friday the 13th i le aso Faraile pau ia, faapea, e tau loa lea o le Black Friday. Ia, ae te i ua vaai atu, faapea, ae, sole, e ese foi le faiga o lea Black Friday, lona uiga, o se aso au faapitoa i le aufaipisinisi e tau faapea, ai faapea e tau o le Black Friday, foi lele, o le a le oloa togi atu e taugofie, a, ae moni au, afai o le oloa lea e $700, a, a la ua tuu loa fai mai, sa $900 lea ua pau i lalo o le $700, a o le tau lava lena o le oloa e tatau ona alu ai. Pei o le, a tatou matauina nei i le olaga, pei o le, o le aufaipisinisi lea ua tele ina pulea fuafuaga o le tatou olaga. Lea foi ua omai faataua le aso lea o le aso faa, le omai mamata pulepule a. Ia. Ia vaai la le alu lea ua alu ai foi tatou nei. Na. E matautia lea ua uma atu. Ia ae soia ia, faatauaina o lenei aso ma fuafuaga, ia manuteleina galuega ma tiute, Ioe. tapuaiga a le toatele i aiga, faafofoga mai le tatou pese lenei o le viiviiga o le afioaga o Eva i Savaii. Ia ona faafofoga ai loa lea o le tala o le tau, faamanuiaga o aso soifua ma faagasolo le polokalame. Good morning, talofa lava, siufofoga nei o le laumua. O lau ula lea. tasi, lua, tolu e nonofo ai le au seila. Na te leoleo lo'u malo o se osofaiga. Tofilau le auauna e, o le Tagaloa Safune, sa sulu ai Gaue. O Faalupega na o lou lupele, o Iva, o Iva i le faasalele. Ou te mitamita ai i lenei lalolagi tele. Pea e fia mai mo i iva apalai sou visa. Pe te lele i le tolu masina e umi lona pemita. E leaga le 30 aso e le lava lau eva. Ae toe tipoti oe ua e overstay. Tofilau le auauna e, o le Tagaloa Safune, sa sulu ai Gaue. O Faalupega na o lou lupele, o Iva, o Iva i le faasalele. Ou te mitamita ai i lenei lalolagi tele. Ia malo faafetai i faafiafiaga o le taeao, o tatou tala o le tau mo le tatou atunuu i lenei foi aso. Fai mai le Ofisa o le Vaai Tau, ia o le aso lenei e paolo, ia ae i ai le taimi e vaai ai foi le mata o le la. O le aso a taeao matuai lagi lelei lava le tau, o le aso Toonai, faapea foi o le tau i le aso lenei, e tusa lelei lava nei ma le aso Toonai. O le aso Sa la lea e valoia e ono i ai nai timu. Ia, o le aso Gafua e lagi lelei le tau, o le aso Lua, ia e faamalumalu mai foi nai timu nisi o taimi, faapea foi le aso Lulu, faamalumalu foi ia le uiga o le tau o le a i ai. Le aso Tofi o le vaiaso fou, matuai lagi lelei lava le tau. Ia manatua e maea le masina lenei i le aso Lulu o le vaiaso fou, ia ona tatou faatalofa loa lea i le amataga o le masina mulimuli o le folauga o lenei tausaga. Ia faafetai. Ae afai e lafo sau tupe i Samoa, ia malo lava le alofa, malo le agalelei. O le suiga lenei o le tatou tupe i lenei foi taeao aua foi ia lou alofa tulai nei e tatou aiga. Ia, o tasi le tālā Niu Sila maua le tupe Ausetalia e 90 sene. Tasi le tālā Niu Sila maua le tupe Amerika e 60 sene. Tasi le tālā Niu Sila maua le tupe Fiti, tālā 33 sene. Tasi le tālā Niu Sila maua le tupe Samoa e tālā 62 sene, tālā 62, ia faapea foi ma le tatou tālā Toga e tālā 35 sene, tālā 35 sene. Ia lea ua manaia, vaai atu foi lea ua siisii i luga le alu o le tatou tupe, ia aua foi ia le manaia o lau seleni aua le le sauni atu o tatou aiga i le Kerisimasi ma lena tausaga. Ia manuia tele lenei aso. Tai. O le faamanuiaga foi lenei o aso soifua e pei ona i ai lenei aso, ia, le aso 24 Novema 2022. Ia manuia tele outou aso soifua, i latou uma ua faamanatuina outou aso soifua, ia maua ni nai meaalofa se tele i lenei aso. Maua sau taumafataga manaia e le gata i le aoauli, ia a o le afiafi foi. Ia, a o le tusi faitau lenei, aua ne i galo, le tatou imeli lena o le asofanau@samoacapitalradio.co.nz, ia ua lava le lafoina mai o faamanuiaga. A o le tusi faitau lenei, faalaeiauina ai foi lo outou paia ma lo outou mamalu. Maua mai lea i le tusi a Filipi o lona mataupu e 2, a o le fuaiupu e 2. Ina faaatoatoa mai ia e outou loʻu olioli, ina ia gatasitasi i o outou manatu, ia ia te outou le alofa faatasi. Ia, o le tusi lena, faalaeiau lo outou paia ma le mamalu, ia, ia manuia tele outou aso soifua. A o le pese lenei e tāina atu ma outou. Ia talofa lava i le faafofoga o tala mea na tutupu i le lalolagi nei aso ua tatou aulia le aso 24 o Novema. O le aso tausaga e 1963, o le tagata e suafa ia Lee Harvey Oswald. O ia lea na tagata valeina e le Pelesitene o Amerika i lena foi vaitau o John F. Kennedy. Ina ua aveesea mai la le tagata lea i le aso lenei mai le isi falepuipui e taumafai e ave i le isi falepuipui, ae faaofiofi atu lava le isi tagata i le tumu o le autusitala ma tagata e fia pue ata o le alii lea na tagata valeina ia le Pelesitene o Amerika. Faaofiofi atu lava le tagata e suafa ia Jack Ruby. Alu atu lava fana le alii lea i le aso, ia ma maliu ai, tulou lava, ua ala ona afea i tala faasolopito o le lalolagi, ona o lea e taumafai Amerika e faapelepele le alii lea o Lee Harvey Oswald ina ia faia suesuega ma faamatala le mafuaaga pe aisea na ia tagata valeina ai ia le Pelesitene o Amerika. Ia, ae faavava atu lenei tagata faaoi le oti, ia lea la ua oti, e le i uma ona tau uma le tele o mafuaaga na fia maua e le au suesue a Amerika. O le aso na tupu ai le tausaga 1963. O le aso tausaga 1995, na faia ai se fesili faapalota po o se referendum i totonu o Aialani e fesiligia ia pe faatulafonoina ia le faiga o teteaga faaleulugalii po o le divorce. Ia e 1% na pasia ai e tatau na faatulafonoina teteaga faaleulugalii i totonu o le nuu lea o Aialani. O le aso tausaga 2012 e le i mamao atu, ia o se fale lavalava i totonu o le nuu lea o Bangladesh na mu i le aso 112 soifua na aafia ai. Samoa i le aso, i le aso 24 Novema le tausaga 1871. Na ave ai se avea'i a le Malo o Niu Sila i le tupu tamaitai o Peretania ina ia avea Samoa e tuu i lalo o le faamalu o Malo o le Malo lava lea o Peretania e fai ma kolone o Peretania. Taimi lea, ia o la ua lalata atu vaivaa o le Malo o Siamani ma pue lua, pue vaelua ia le atunuu o Samoa. Pei lava ona tatou iloa le tala faasolopito, na o ese loa lea o Siamani o atu Niu Sila. Ae pei la o le aso o le tausaga 1871 na valaau ai Niu Sila i Peretania e tatau lava ona avea Samoa ma kolone o le tou atunuu. O le aso lenei tausaga 1939, o Amerika Samoa le ulu o le tagata mulimuli lea na faatino i ai le faasalaga o le oti i Amerika Samoa. Na tupu i le aso o le tausaga na 1939, o le tagata e suafa ia Imoa. E faapea faamatalaga, ia na fasiotia e Imoa le tagata e suafa ia Sema. Ia ma o lea la na faasalaina ai o ia o le tagata mulimuli lea na sala i le oti i Amerika Samoa. Tulou lava, na sisi o ia i le fale, fale faamasino i totonu o Amerika Samoa. Tatou tala na toe maua le faaopoopoga i le taimi masani, faafetai. Malo faafetai nei faafiafiaga o faipese i lenei itula o le taeao, ia nai minute o le faafofoga loa lea i tatou tala fou, tala mai Samoa, ia pe foi o a ni tala o mea o le tupu i si o tatou atunuu i lenei vaitau, ia po o le toatele nisi o apalai a latou visa mai tafafao i le Kerisimasi. Ia aua tasi lena ua e taua le vaega na, e pei lava foi le tulaga o tatou visa na e vave lava ta, e vave ona tapuni le ofisa o, a, Ia e moi. I le apalai. E iloa po o tap, o nei masina nei ou te iloa e vave ona tapuni ai, a, E sao. Se i maua lelei mai le aso. Ia aua latou o lea foi e taumafai e apalai ni a latou visa e omai ai ia, e nai o tatou aiga e tafafao. Ia ae o le tagata lea i inei, lea sauni e alu, ae e le o, e ese le faitauga o aso lea e faitau ai. La la aso. Ua tuai, ua tuai na, ma, na po ma toe ao ma po ma, ma toe ao. Vaai se isi tagi matua le malae vaalele pe afai ua expire lou tusi folau. Ia. Ae na te le o silafia. Toe siaki lelei lou tusi folau. Manu le maua nai vaiaso ia toe faafou ai. Aua e pei o le Tulafono foi i latou o tusi folau e, e tatau ona toe faafou lou tusi folau pe afai ua laitiiti ifo i le 3 masina. Ono. Lalo ifo i le 6 masina. Lalo ifo i le 6. Ia, manaia le faasaoga o le vaega. Ua le mafai loa la ona e toe malaga ai. Lona uiga la, ia afai ua e vaai atu o lea e expire nei, aua e i ai le isi faapea, ui ai faatoa expire ui a Mati. Tausaga fou. La. Tausaga fou 2023, o le a la e fetau? Leai, ua e i lalo o le 6 masina. Ah. Pau le auala e mafai ona alu le tagata o le maua mai o se faatagaga mai le tatou Malo o Samoa. E mafai ona alu i lalo o le tusi folau la 3 masina, 4 masina, 5 masina. A o le a tatou e faasoa i ai, ia uma tatou tala fou. Manaia. Ia, lelei usu mai le faafofoga, tala mai Samoa. Talofa lava, o le faaopoopoga lenei o tatou tala masani tautua le siufofoga o le laumua. E ala ia na tala fou i mea o lo o tutupu i Samoa, usi mai ia le faafofoga. I le faatusatusaga o galuega faatino o leoleo soligatulafono i le tausaga 2021 ma le 2022, ua faamauina i faamaumauga i le va mai ia Ianuari i le aso 16 o Novema, faatusatusaga o le tausaga tea nei i le tausaga nei, e na o le 2% o lo o siitia ai galuega faatino a leoleo soligatulafono. O le tausaga e 2021, e 4,471 mataupu sa faatino i ai suesuega a malu o le Malo, a o le tausaga lenei 2022, ua palasi i le 3,389, tusa lea o le 24% ua faatiatia ai. O mataupu sa tuuina ane pe valaau ane ai le atunuu mo ni fesoasoani i le Matagaluega o Leoleo, ua palasi i le 20% pe a faatusa atu i le tausaga na tea nei, i le 10,837 valaau a le atunuu. O le tausaga lenei, e 8,674. O mataupu na faatino lava e le Matagaluega o Leoleo e tauala i a latou pekolō taavale, o le savavali o leoleo e faaaogaina uila vilivae, o mataupu la ia na siitia i le 11% na faamauina ai soligatulafono. I le tausaga na tea nei, saunoa le Sui Komesina o Leoleo, Papali'i Monalisa Tiaiketi, tausaga na tea nei e 25,513, a o le tausaga nei, siitia i le 28,307. O lo o faasalalau ma uunaia e le Matagaluega o Leoleo nisi avanoa faigaluega mo so o se tupulaga talavou a le atunuu e mafai ona apalai ai le Matagaluega, ona o lo o manaomia tele nisi e faaopoopo i le galuega ona e le o lava le aufaigaluega o i ai i le taimi nei. Faaalia e Papali'i le feiloaiga ma le au tusitala i le aso ananafi, ua tapena foi le Ofisa Mamalu o le Malo mo ana tiute masani i le puipuiga o le atunuu i le agai atu i le faaiuga o le tausaga i aso faamanatu o fiafiaga, le Kerisimasi ma le Tausaga Fou. Ua vaaia le tausaga lenei toe sau i luga o le fuainumera po o le siitia lea o le aofa'i o i latou e pule le soifua, lea ua faamauina i faamaumauga a le Ofisa o Faamaumauga a le atunuu, aemaise foi le Matagaluega o Leoleo. O mataupu ua faamauina e le Matagaluega o Leoleo, o le tausaga na tea nei e 19 le aofa'i na faamauina, a o le tausaga nei ua 28 i latou ua faamauina, le i ai ma le faalavelave se talavou e 22 tausaga o le soifua mai le afioaga o Vaiusu ma Ululoloa, lea na ripoti ane le Matagaluega o Leoleo le faalavelave lea na tulai mai i Tuanaimato. O le tausaga foi lenei ua faamauina ai le lilifa atu o i latou e pule le soifua e le tupulaga talavou pei ona saunoa Papalii. O age group o i latou ia e suicide, ia o le vaega ia between early twenties ia ma le late thirties. Saunoa foi Papalii i faamaumauga a le Matagaluega o Leoleo, e mafuli atu le afuaga o faafitauli nei ua pule ai le soifua talavou, e mai lava i loto i fale o aiga ma siosiomaga o ni mafutaga. O le aso ananafi na pipii ai le uafu faava-o-Malo i Matautu le vaa meli a le Crown Princess, o lea ua ono tausaga talu mai le taunuuga muamua mai o lea vaa meli i Samoa, na taunuu mai ai i le 1986 ma le pasese e 1095 mai atunuu eseese e 38 na faamauina i lea taimi. Peitai, i le aso ananafi, e silia ma le 3,000 le pasese na aumaia e lea vaa, ma vaai ai le toatele o turisi mai lea vaa meli i le taulaga i Apia i a latou faatauga ma maimoaga ese mai ia i latou sa taamilo i nisi vaega o le atunuu i nuu i tua. Peitai i le taunuu o lea vaa meli i le uafu i Matautu, ua lagalaga ai ma nisi o mataupu ua fia malamalama ai le au tusitala, ma fesiligia ai le pulega o uafu a le atunuu i le tapa i lo le $7.40 sene mo tagata uma lava e fia ulufale i le uafu e maimoa i le meli pe pue foi se ata. Ina ua fesiligia le Pule Sili o le Pulega o Uafu a Samoa, Tofa Sooalo Kuresa Sooalo, ma ia faailoa ai, o lea faatoa faatino lea o le totogi lea o le seleni e le $7.40 sene, ae ua leva na pasia mai le 1999, ae na toe iloilo i le 2014, ma e le o se mea fou o le mea ua leva ma o lea faatoa faatino. E so o se pisinisi ma so o se kamupani e fia agai agai le uafu e faatino a latou faleoloa po o nisi foi e asiasi, e faatoai uma atu faatagaga mai le pulega pe a tuuina atu i totonu suafa uma o i latou e fia auai. Faailoa e Sooalo, o isi meli uma o le a agai mai le atunuu agai atu le tausaga fou, o le a totogi lava e so o se tagata le $7.40 sene e agai ai so o se mataupu e fesootai agai i se meli. Ua faatulaga mai le pulu e taaalo ai le Manu Samoa 15 i le tausaga fou 2023 e le taamilosaga o lipo o le lalolagi. O le pulu D lea o lo o i ai Samoa, o lo o taitai ai Egelani, Argentina, Iapani ma Chile. O le pulu C o lo o faatulaga mai ai taitai Wales, Ausetalia, Fiti, Georgia ma Portugal. O le pulu B o lo o taitai Aferika i Saute, Aielani, Sikotilani, Tonga ma Romania. Ma le pulu A o lo o taitai ai le Olopeleki a Niu Sila, Farani, Namibia, Uruguay ma Italia. Ua faailoa tapenapenaga a nisi o kalapu taavale mo le faataliga lea o le toai taunuu o le Toa Samoa i fanua i le masina fou. O le taimi nei e le i faamautu mai se aso mo lea faamoemoe, ae ua tapena foi i ai le atunuu ina ia sili atu lana taligamalo i lo le taligamalo a si o tatou atunuu i Sini i Ausetalia ina ua foi ane ana tama fanau mai Egelani. Ae i le feiloaiga a Tusitala ma le Sui Komesina o le Matagaluega o Leoleo i le aso ananafi, na faailoa e Papalii ua tapena foi le Matagaluega mo le puipuiga o le saogalemu mai le malae vaalele agai mai i Apia, aemaise lava i le tatou Toa Samoa. E le o taoto mai foi i le taimi lenei se tapenaga o ni polokalame faatino, a o a foi ni fuafuaga a o se taui seleni. O tala fou ia mai Samoa, manuia lenei aso le tatou atunuu, faasoifua ia. Talofa lava le faaopoopoga muamua o tala fou mai le siufofoga le laumua mo lenei taeao. O le aso 24 o Novema 2022, e 4.25% ua siitia i ai e le Faletupe Faaleoleo le official cash rate e fua i ai pasene tului a auaunaga tau tupe po o faletupe. O se pasene pito maualuga lea talu mai le masina o Tesema i le 2008. Ma o se siitaga e tasi e pito tele talu mai ona faavaeina le OCR i le 1999. O se fuainumera sa fuafuaina o faafeagai ai le faletupe faaleoleo ma le maualuga o le tau o le soifuaga talu mai le 32 tausaga ua tuanai. Sa valoiaina le toe siitia foi o le pasene tului i le tausaga a sau i se tulaga maualuga e le i vaaia muamua talu mai le taimi na faaletonu ai le tamaoaiga o le lalolagi, ma e ono oo atu lava i le 5.25% i le afa muamua o le tausaga 2023. Peitai, o le talitonuga o le Westpac e ono oo atu i se maualuga e le silia le 5%. O le maua se faufautua mo mokesi po o nonogatupe o fale, e pito sili ona atugalu ma popole lau faipisinisi i aafiaga mai le siitia o pasene tului o mokesi, ae faigata foi le tulaga o le a feagai ma tagata ua umia o latou fale ae le i maea ona totogi mokesi. Ina ne i le gafatia ona totogi vaegatupe faatulagaina i vaiaso taitasi, po o repayments, e 75 basis points na faaopoopo ai e le Faletupe Faaleoleo le pasene tului e faatulaga ai pasene a faletupe, faatasi ai ma le lapataiga o le ono faaletonu o le tamaoaiga o le tausaga a sau. Na taua e se faufautua mo mokesi, John Bolton, i le Leitio Niu Sila, e toatele tagata ua leva ona popole po o fea o le a oo i ai le tulaga o latou mokesi. O le popolega o nisi, o le maualuluga o pasene tului o mokesi o latou fale, ae ua faaitiitia foi e tagata faatau a latou tupe faaalu. O le toatele o tagata Niu Sila e taitasi pe tailua tausaga o lo o faatumau ai a latou pasene tului mo mokesi, po o fixed rates. O lona uiga, o le a toatele foi e toe sui se taimi lata mai a latou pasene tului ma o le a siitia maualuga. Ua teenaina le Faamasinoga Maualuga le tagi a se faalapotopotoga o loia e faapea, e vaivai tele le fautuaga na tuuina atu e le Malo e tau fofo ai aafiaga mai suiga o le tau. E 350 le aofaiga o le faalapotopotoga o loia mo le Climate Action New Zealand sa finau e faapea, e le tausisi le fuafuaga faataatia a le Komisi mo le Suiga o le Tau mo le faaitiitiga o le kapone ma kasa oona e o tutusa ai ma maliliega faavao Malo. O lo latou faanaunauga ina ia faamalosia le toe fai o ni fautuaga, e ese le matematika po o fuainumera, ma e le tausisi i se mea e tasi ni fautuaga na tuuina atu i le Malo ina ia ogatasi ai ma maliliega faavao Malo e faaitiitia ai i le 1.5 le fua o le vevela mai le kapone po o kasa oona o lo o faaleagaina ai le lalolagi. Sa teenaina e le Faamasinoga la latou mataupu. O le galuega a le Komisi, o le faia lea o fautuaga agai i le Minisita mo le Suiga o le Tau, James Shaw. Peitai, e le o saisaitia ai faaletulafono le Malo e mulimuli ai i ia fautuaga. Na faaalia e le Taitaifono o le Komisi, Doctor Rod Carr, o le a toe iloiloina le faaiuga ma auiliili lelei ina ia mafai ona malamalama pe o i ai ni aafiaga mo a latou polokalame ma ni a latou fautuaga i le lumanai. E tumau lo latou lagolagoina o a latou fautuaga ma e sesē ma lē sao ni tuuaiga e faapea e lē lava ma vaivai a latou fautuaga. Ua amataina e leoleo se suesuega ma ua i ai foi ni tuutuuga i tiute o se leoleo e foliga mai na ia tuuina le ulu se taulealea i le taimi o tapuaiga i Aukilani o le suega siamupini o le ipu o le lalolagi o le lakapi liki. Na faaalia e leoleo ina ua aliae ni ata o lea gaioiga e faapea ua le ausia e lea leoleo le tulaga e tatau ona i ai le faatinoga o galuega. E leai ni auiliiliga o faailoa mai o le suesuega ae ua faamaonia o lo o faagasolo i le taimi nei. O ni ata na faasalalauina mai le faatasiga na faia i Otara i le vaveao o le Aso Sa, na faaalia i le siiga i luga e leoleo o se taulealea. Ma a o faaauau ona o latou aveina le taulealea, na iloa i le ata e foliga na tu'i e se tasi o i latou. Sa lagona atu foi lea o nisi na tutū latalata ane o faapea ane i leoleo ina ia aua ne i faia lea gaoioiga. O le a faia se feiloaiga a le Palemia o Finland, o Sanna Marin, ma le Palemia o Niu Sila Jacinda Ardern i Aukilani i le vaiaso a sau. O le aumalaga a le Palemia o Finland, o lo o aofia ai la latou Minisita mo Atinae ma Fefaatauaiga, faatasi ai ma ni aufaipisinisi, mai le aso 29 o Novema e oo atu i le aso 1 o Tesema. O le taimi muamua lea o le a asiasi mai se Palemia o Finland i Niu Sila, ma o le avanoa muamua foi lea o le a feiloai fesaga'i ai Palemia o Malo e lua. Na saunoa Ardern, o Niu Sila ma Finland o ni paaga ua masani ai, ma ua sauni e fau se sootaga lelei mo fefaatauaiga ma inivesi i le va o atunuu e lua. Faaaoga ai avanoa ia ua folasia mai pei ona i ai i le maliliega o fefaatauaiga saoloto a le Iunia Europa. Na saunoa le Palemia Jacinda Ardern, o le manatu o le Taitai o le National Christopher Luxon e faapea e ono faasala e sa latou faigamalo ni matua pe afai e le aveina tamaiti i le aoga, o le a faasalaina ai fua ma matua pe a nonofo a latou fanau ona o maliu ma faaipoipoga o latou aiga. E le na o le Koviti-19 ua le o ai tamaiti i le aoga, ae o ni mafuaaga masani o le matitiva ma le tulaga le mautonu o fale e nonofo ai. Sa tulituliloa e Brendon Crompton, tamaiti e le o i le aoga ma na ia taua e i ai ma se isi tulaga o lo o tupu, na ia fai ai se tala faatusatusa ona e faapea, afai e te i se aoga i Pukekohe ae te i ua ave faafuasei oe i se fale mo tagata ua matua moomiaina vave lava ni fale e nonofo ai i Magele, o le a amata ona aliae ai nisi faafitauli e pei o tau o fuaoga ma isi lava tulaga. E i ai foi ni aiga e le tāua ia i latou aoga, pe a ma le 15 i le 20% o i latou e mumuso e ave a latou fanau i le aoga, ma e leai se tasi o faia ni faasalaga ia i latou. Peitai, o lo o matua naunau lava le National ina ia faasala ia matua. Ae na saunoa le Palemia, e toatele matua e i ai lo latou talitonuga e i ai mafuaaga talafeagai e le aooga ai tamaiti e pei o maliu, faaipoipoga ma faiga malologa. Ua faailoa le faanoanoa ma le mafatia o se faipisinisi i Wellingtone ona e faatolu ona gaoia ma osofaia lona faleoloa faatau ava malosi i totonu o se piliota e fa masina. O le itula e fa le vaveao ananafi na faaaogaina ai se taavale e talepe ma faaleaga ai le pisinisi o le Thirsty Liquor Island Bay. Faaleaga i le augaoi le faitotoa ma gaoi ava malosi pe tusa ma le $500 o latou tauaofa'i. Na taua e le e ana le faleoloa G10 Rattan, ua ia le gafatia le tulaga faigata i tupe, faapea ma le mafatiaga i lona mafaufau, ma ua saili ai nei sana galuega e sili atu ona saogalemu ai lona soifua. E le faatasi ona ia talosaga i le pulega nuu o Wellington mo se faatagaga e toe faatu ai se isi pou u'amea faaopoopo i luma o lona faleoloa, peitai, e le i toe maua atu lava se faamatalaga mai le pulega nuu. Ua faia se suesuega i se mataupu na maliu i se taulelea i se faleoloa i Aukilani i le po anapō, ina ua faaoolima i ai se tasi. O le tea laitiiti o le itula e 8 i le po anapō na valaauina ai le fesoasoani a leoleo i lea faalavelave i Haverstock Road and Foulds Avenue i Sandringham, ma e faapea i se tagata na ulufale i le faleoloa ma se aga ese ma ave le tupe o le faleoloa. Na ave le tagata faigaluega i le falemai peitai na maliu mulimuli ane ai. Na taua i nisi o ripoti e faapea, o le aiga lea e ana le faleoloa e le i leva ona malaga i Initia, ma o le taimi muamua lea faatoa toe malaga ai le aiga e fai malologa, ae ave ane se isi tagata vaaia lo latou faleoloa. O lo o fia maua e leoleo ni faamatalaga e uiga i lea mataupu. I atunuu i fafo, e le i mautinoa lelei le aofaiga o tagata na maliliu faapea i latou na manunua i se osofaiga na tafana ai tagata na i totonu o se faleoloa tele o le Walmart i Virginia i Amerika i le po o le Aso Lua. Na tali atu leoleo i ni ripoti i se tagata na faapāpā se fana i lea faleoloa tele, po o le tuanai ai o minute pe a ma le 35 i le 40. Na maua e leoleo ni tagata maliliu ma tagata manunua i totonu o le faleoloa. E talitonu leoleo e toatasi le tagata na faia le gaoioiga, lea foi ua uma lona ola. Na taua i nisi o ripoti e i ai le talitonuga o le au suesue na tafana e le na faia le osofaiga nisi o le aufaigaluega, ma e le o mautinoa po o ia o se tagata faigaluega po o se tasi foi sa galue muamua ai i le Walmart. Ua oo atu i le 268 le aofaiga o tagata maliliu mai le mafuie e 5.6 lea sa luluina ai le itumalo pito toatele ona tagata i le atunuu o Indonesia i le Aso Gafua. Sa matua tele mea na faaleagaina e le taulaga o Cianjur pe a ma le 75 kilomita i le itu i saute sasae o le laumua Jakarta, ma e tasi se nuu na tanumia mai le sologa o palapala. Na taua e faapea e silia ma le toafe tagata manunua, 58,000 ua leai ni mea e nonofo ai, ma le 22,000 o fale ua faaleagaina. O le toatele lava o i latou ia na maliliu e faapea o tamaiti sa i aoga i le taimi sa lulu ai le mafuie. E ui e masani ona aafia Indonesia i mafuie e tai 6 po o le 7 le malolosi, ae o le mafuie lea na lulu i le Aso Gafua, e faapea e ui e maualalo ifo lona malosi peitai, ua sili atu ona tele ona aafiaga. Na taua foi faapea o le toatele o tagata ua maliliu, e mafua ona ua solo i lalo fale ma tanumia ai, ma o ni fale e le lelei le fauga. Na malaga le Peresetene Joko Widodo i Cianjur i le Aso Lua e faamalosiau ia i latou o lo o faia galuega laveai. I taaloga, ua maea le faatulagaga o pulu mo le taamilosaga o le ipu o le lalolagi o le lakapi taitoa-15 alii i le tausaga a sau. I le pulu A ua i ai Niu Sila, Falani, Italia, Uruguay ma Namibia. Pulu B o Aferika i Saute, Aialani, Sikotilani, Tonga ma Romania. Pulu C ua i ai Uelese, Ausetalia, Fiti, Georgia ma Potukale. Ma le Pulu D ua i ai Egelani, Argentina, Iapani, Samoa ma Chile. O le toatolu ai lea o tama lau kilikiti a Niu Sila ua tatala pe faamatuu atu mai a latou konekarate o le kilikiti a Niu Sila ina ia maua ni avanoa e saili ai ni a latou konekarate o le T20 i isi atunuu. O Martin Guptill, sa faamoemoeina le Black Caps i taaloga e taitasi aso ma le T20 po o taaloga o ova tai 20 mo se umi 14 tausaga, peitai, e le i taalo le ipu o le lalolagi i le tai 20 ova, ma e le i taalo foi i le taamilosaga ma Initia. Sa muamua faamatuu ese atu Trent Boult ma Colin de Grandhomme mai a la konekarate, ae o lea ua faaopoopo atu nei i ai ma Guptill. Na saunoa le Pule Sili o le Kilikiti a Niu Sila e malamalama i le tulaga o Martin, o se tagata tā lelei tele mo le Black Caps, peitai, e le o i ai so latou manatu e taofi ma faalavelave i avanoa o lo o fia saili i ai lea tama taalo. Tala fou ia ma le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le taeao. Faliu le lai lona tau afiafi, le lao Samoa, felanulanua, ua felanua i ona ave i le lagi, ioe tapi savalivali. Ua agi malu le tau afiafi, ina ua tuanai atu o le lai, tau ane sousi e te tiu ai, tafao ane ia ma feliuliu ai i le so. Ia, faatalofa atu i le tatou atunuu i lenei foi itula o le taeao. Ia, lea foi ua i ai le tatou Malo i luga o le tatou telefoni faatalanoa, ia, aua foi le tautua a le tatou kamupani e pei ona masani ai. Ia, faatalofa atu i lau Afioga Leaupepe tele i lenei itula o le taeao, malo le soifua manuia. Ia, taeao manuia, taeao afua ai la ua maua le agalelei faamaoni o le tatou Matai Sili i le lagi. Le tulai mai foi o lau susuga le aoao i lenei taeao, ia aemaise le lua sa seelua ma le susuga ia Tufue, faatalofa atu foi i le paia o Samoa i totonu o le laumua. Malo le usu i galuega o lenei aso. Ia, taufai faamalo, e manatu foi, ia, maualuga le aoina o le masina i lau Afioga, ia aemaise foi o le aiga, ia ae tainane foi ia le tautua o lo o faifaipea. E pei ou te vaai atu o le tau afaina mai lou siufofoga ai ona o le solo i le faaiuga o le vaiaso. A. Ia, o le tulaga lava lena lau susuga le aoao. Ua leai ana mea na toe tuua na matua faaalu uma i le i le tapuaiga o le o le tatou au. Ia, ae ua tau faapena ai foi ma le tau a matou i luga i nei. E talitonu ai o o o o o la o o a foi o lelei le tau i nā i le laumua, a o matou ia na amata mai le Aso Gafua pau lava timuga ia o lo o tau faapena lava. Ia, ia, faafetai, mea sili ia ma taua, ia, lea sa tau fai tofu lagona uma e tatou e le gata o le pitonuu tele i ina, ia, ae faapena foi i so o se tafa o Niu Sila nei ma le lalolagi le tulaga e pei ona molimauina aua le lagolagoina o si a tatou Toa Samoa aua e ui lava ina malolo i le final, ia, ae ou te talitonu e le o afaina lea i le tapuaiga a le tatou atunuu. Ia, ae. Ia, saunoa mai. Ia, leai o le talitonu o le tulaga lena, lau susuga i le Aoao. Aua o lea foi e matau atu, ia, e le gata ia tatou Niu Sila, ia, a o so o se vaipanoa lava o lenei kelope o lo o i ai se Samoa, ia, sa tau fai tatalo lava ma tuufaatasi e tuu atu le faamoemoe o si o tatou au. Ia, lea foi e matau atu i Ausetalia i le taimi na taunuu ai le tatou au, ia, na matuai faatumu loa le malae vaalele i le mamalu o si o tatou atunuu. Ia ae taunuu ifo le au a Ausetalia, ia e leai lava ma nisi o ifo e faatali, a o lea na manumalo i le ipu o le lalolagi. E pei o se eseesega lena o tapuaiga. O lea ua omai ma le ipu o le lalolagi, ae fai mai le interview a le isi tama taalo Ausetalia na ona omai lava feoso i le taxi o ae vaai mai le faataliga o le tatou au lea na tulua, ua pei lava o tatou lea na malo le ipu o le lalolagi. Ia. Manaia, manaia foi lau saunoaga lea e ese foi le faatupu lagona i le faafofoga a le tatou atunuu o lo o faafogafoga mai. Ae moni a au. Ia, se i ta see atu i le tatou kamupani, o a ni a tatou faalauiloa o lo o faaalu pea i lenei taimi, o lea ua tatou tulata i le vaitaimi o le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia, o le tatou sei o le Kerisimasi lea ua amata ona faagasolo, pei ona i ai le tatou sei i le aso Faraile o le vaiaso talu ai. Ia, e i ai nai a tatou paaga la ua matua fiafia na manumalo i le $1,000, o le tatou faailoga lona lua o le $500, ia o lo o i ai ma le 300 ma le $200, o tatou faailoga na e sei i aso Faraile taitasi e mafai ona e agavaa ai. Ia, pe a faapea e faatau sau top up a le Digicel $30 pe sili atu, ia e lafo i numera Digicel a lou aiga i Samoa. Ia, e le gata i lena, a faapea foi e te faaaogaina le tautua a le Click X Pacific, e lafo ai le seleni agai i Samoa. Ia, e te agavaa foi ia tatou sei e pei ona i ai tatou faailoga, ia na tolaulauina atu, faailoga muamua $1,000, lona lua e $500, ia o lo o i ai ma le 300 ma le 200. Ia, e le gata o lea e i ai faamanuiaga mo tatou ia e lafo le seleni toe lafo le top up. Ia, a o aiga foi Samoa, ia o lo o maua ai o latou avanoa i totonu o le sei o le tatou taavale Ford Ranger, lea o le a seiina le vaiaso o le Kerisimasi i Samoa. Atonu o le a faamanuiaina ai foi nisi o aiga. Manaia aua loa pe sei ane le sei lena, ia ua i ai nisi o tatou i Samoa i le taimi lena, ia e te ua faamanuiaina ai. O le sei la lea o le faaiuga o le tausaga, o lea foi e tala, o lea foi e e alu ai ma na o tagata lava lea i Samoa, a, e le o lavea ai tatou ia e lafoina atu ia ia top up i nei. Ia, sao lelei, na o i latou o lo o i Samoa, o lea e o i totonu o le sei o le tatou taavale. Ia, o tatou ia i Niu Sila, ia o tatou la lea e o i totonu o sei o tatou faailoga tupe ia e faia, ia Aso Faraile taitasi. Lea e faatino atu lava i le taimi nei seia oo atu i le Aso Faraile mulimuli o le masina o Tesema, le aso 23. Ia, malo faafetai. Ia, seiavagana ua i ai se isi vaega taua po o a foi ni nisi vaega o lo o e taumafai faalauiloa mai aua lava le, ia, aemaise foi o telefoni e mafai ona fesootai atu ai le tatou atunuu i lau Afioga Leaupepe. Ia, mo i latou o lo o mananao e totogi telefoni mo latou aiga i Samoa, pau le auala faigofie e mafai ona faatino ai, ia, o lo o fai lea i nisi o lou aiga i totonu o Salafai, ia, po o Upolu foi, e agai i a tatou faleoloa Digicel, ia vaai po o le a le telefoni e talafeagai mo i latou, pe fia foi le tau, ia ona fesootai mai lea ia te oe, ia ona e agai lea i luga o le tatou website a le Pacific 40, ia o i ina o lo o i ai le auaunaga a le Digicel, ia filifili po o fea le faleoloa na e manao e totogi ana i ai le Talofa Voucher, ia ona faaaoga loa lea e le tou aiga le Talofa Voucher e faatau ai le latou telefoni. Faataitaiga, a faapea e 300 le telefoni, ia e te lafo sao lava le voucher $300 e totogi ai. O le taimi lava e pay ai lau voucher, ia o le taimi foi lena e maua ai e le tou aiga i Samoa, ia ma faaaoga loa e totogi ai le latou telefoni. Ia, a i ai nisi vaega o le tautua e manaomia ai le fesoasoani, faafesootai mai le 02156 3344, 02156 3344. Manuia tele ia fuafuaga faagasolo o lenei aso le lua sa seelua, lau Susuga i le Aoao ma Tufue, tatou toe feiloai foi i se taimi. Ia, faafetai, ia avatu foi faamanuiaga i lenei aso ma fuafuaga i lau Afioga, le Alii Pule aemaise foi o le aufaigaluega, ia, aua le tautua o lo o faifaipea mo le tatou atunuu. Toe feiloai, ia faasoifua ia ma le taimi nei. Faafetai, soifua. Ia, lena faafofoga le tatou atunuu i le tatou lipoti lena aemaise foi faalauiloa a le tatou kamupani a le Digicel, ia aua ne i galo le tautua matavela a le Afioga i le Aupepe, aemaise foi o le tatou kamupani, ia aua le tautuaina o le tatou atunuu e le gata i inei, ia a o Samoa foi. Atonu e tutusa uma tatou i le fia maua lea o se tupe faaopoopo mo aso fiafia o lenei Kerisimasi. E $30,000 faailoga tupe ua saunia e le Digicel mo se'i e faia i vaiaso taitasi seia aulia le Kerisimasi. Faatau sau Digicel Top Up $30 pe sili atu ma lafo i ou aiga i Samoa e faaaoga ai le Digicel International App, le upega tafailagi po o se faleoloa lata ane. Lafo nei loa sau Top Up mo sou avanoa e te ono manumalo ai i se vaega o le $30,000. E i ai aiaiga faapitoa e maea lenei faapitoa i le aso 23 Tesema 2022. Nofo ma mafaufau, lea ua le taulau. Lili o le vao, o oe o lou ao. Valasi manulele o le vao, pe te talia si ou manao. Ina tatala mai a lou fatu, na oe mai a mai lasi, o ku te pafaasiulangi, o te fola fetalai pe a tafa fesangai. Pe te alofa moni ia te au, ina tatala mai a lou fatu. Naunau i le ufi ae fefe i le papa. E tau maoo tau sala. Afai ua e musu sau se i fai mai. Logo i tino le masiasi. E u finagalo tau sala, wa ta upu fai mangana. Tele manava ai le vave atamai. Ai fai pea ia tali tau ane ai. Faiva o tamali i o le fetalai. Sau ia le manumea, so ia e te musuau. O uiga tuai ua ou masani ai. Ua e gasegase faafiasili e faafiavi. O lou mana o le atoai. Ma e tau agafau, tau pea ma lafo atu. Ne i e pea mai ua ou le mafaufau. O le atuumuli si ou vaa, ai inoino ia gatia ifo lava. Naunau i le ufi ae fefe i le papa. E tau maoo tau sala. Afai ua e musu sau se i fai mai. Logo i tino le masiasi. Ma e tau agafau, Ne i e pea mai ua o le mafaufau. O le atu muli si o vaa. Ai ino ino ia ngā. I faafiafiaga o lenei taimi o le taeao, siufoga o le susuga ia Mailo Penivai ia ma le pesena e naunau i le ufi ae fefe i le papa. Sa fefe le ufi lea o le palai maoi. Ia ae faalifu loa la i le taeao lenei pei oi popo loa la i le tai o. A matua piiniu lava le tama. E le mafai lava ona galo le taumafa a le tatou atunuu. O faalogo atu i Samoa i ia o talatalanoa ai foi le laua o le ufi i le lelei o le atinaeina o faatoaga a si o tatou atunuu i lenei vaitau. Pe a fua i isi vaitau ua mavae, a o atu nei Malo i Samoa, e te fiu e te taamilo i le maketi e sue ni ufi lea o le palai e te le tau le maua, ia faalogo atu lava i le lelei la ua i ai, ia o se matua manaia. Pei o le o le ua matau nei le vaitau lea ua pei o le vaitau lea o le Fonotele na matou i ai lea na fai atu le tala. Lau loa o le o le 60% o le meamata lea na ou vaai ai i le matou api e le gata foi i lena a o lou sau i le maketi ou vaavaai o le o le ufi. O le ufi ai o le vaitau foi lea lea ua ua foi lele ua afu le ufi ua ua i'o a. Ia lea la ua a ua matuā tele a. O le matua'i tele a o le ufi i Samoa i le taimi lea na a. Ia ua ua ta sau a o o ta ai i le faalifu ufi a, tala atu a o ai, sau a o ai a le faalifu ufi. Ou te iloa e manao faapena foi le toatele o le tatou atunuu lea. A o le a sau faalogo ia oe, o gafatia e ou oloa o le malo, aua o le ufi lea o le palai e fai si malo tele. Ioe, ia o le a te i ua afaina fua oloa ia o lea e mau lelei a oloa. O lea e mau lelei a nifo. Fai atu ua e i ai la i taumafa ua naunau i ai tatou, ae tatau ona fua foi i le malolosi o meafaigaluega. Aua o lea ua i ai masini faaneionapo lea ua faatau i faleoloa. E palu ai. E vili ai. A ua iloa ua le gafatia vili. Ia se i e alu i Samoa na. Se i e alu na palu la. Aua O le, o le, o le, o le sakaga manatua sakaga o le ufi, sakaina o le ufi, a. O le saka ia pala le tama, a. Yeah. Na manaia ai laia lea matuai. Ia aua e, e, aemaise lava la le ufi lena. E lelei loa la te vaai la i le taimi la le aua e uaua le tama. A e uaua, po o le a saka e saka ai e uaua. E uaua le ufi. Lona uiga afai o lea e te fealuai ma ave lau masini lea, o se sao taua foi lea mo le toatele. E, e, o le a le tau o lena masini. Ia, e pei ona taua, ia, pei ua avea le lelei o le talo. A, ua ia te au lava ia i lau tilotilo ma lau vaavaai, Ia, aua o lea foi sa e faigaluega i Samoa i lena vaitau, ia e feaiaai lava le Ofisa o Faiva ma, ma le Ofisa o Faatoaga. O lea lava e, e ogatusa. Manatua foi sa i ai le tatou talo foi lea e tau tatou o le talo Niue. Ah. Ia na na oso lava le lega, faaleai loa se talo. A o talo fou la lea ua alu atu i le taimi lenei, fai-atu sole Tufua. E muliga foi le talo Niue. Ioe, e lelei, a o le uiga la o lau tala, so o se vaipanoa lava, so o se ituaiga palapala lava e sunui ai ua ola. Ua oo lava i tuafale i le mea sa le faia ni maumaga, ua ola ai lava le talo. Ta te alu atu la pei ua tietie i luga le i'a, ae se'i mai, o faapea sole, ai, e leai la alii o lea, fai mai, le ala, o le ala lelei la lena, aua a e alu i le maketi, ua matua lelei lava le tulaga i le maketi i tau talo. Aua pei e foliga o le faamuamua lena a le Malo i lenei taimi, o le faa, o le faalelei o faatoaga. Ae talosia ia, ia, ia lelei ai la ma ni maketi e lau mai ai le talo i inei. Ia, pe a mai foi i inei. A o le malie ia o le vaega i faataua le talo i inei. A lelei le talo foi lele na atu fai mai o le talo o Fiti. Ae a lelei fai mai o le talo o Samoa. Ae ou alu atu foi lea ou fai i le isi toeaina lea e fai lana fale talo i. Fai atu aua e te toe taua mai le talo o Fiti ia matou pe a matou omai. Tau pea o le talo. Leaga e E le manaia i le faalogo a matou i Samoa. Aua e le omai ni tagatanuu o oe e faatau au talo. Ae a matou omai lava, tau mai pea le talo, aua e te tago faatafalauina mai, talo lea a Fiti e lelei atu le talo lea a Fiti, aua e faapena tala e alii mai. Lelei atu le talo lea a Fiti i lo le talo a Samoa. Atu aua e te toe fai faapena i tagata Samoa. Te i ua le faataua i se isi au talo, ae fai pea, lea e maua le talo. Ia ae manatua, ia te au lava ia, o le tasi foi lena sao o le tatou atunuu Samoa i nei. O le tatou o lava ia o tatou e faatau le tatou talo. Ia lena. Aua o la ua manaia lava le tatou talo i le faalifu. pe kuka foi i le suavai, e lelei lava. A. Siampini. E leai se, e leai se leaga o le talo o lea ua i ai taimi, a o le manaia o le o tatou faatau le talo, a tatou lava ia. Aua a ou tilotilo nei i talo a Fiti lea e i ai, sole, ae, o le ninii ia sole. A lea e sau. A o le mea la e fai i Samoa, a ninii faapena e le aumaia. E le aumaia. Te le iloa la pe aisea. Gata ai. Ah. Ia ae manaia, tatou o faatau tatou talo. Te iloa, o lea e ofo lou loto i le vaega lea, le atonu na talanoa ai foi le, i Australia i le taimi taunuu mai le, le Toa Samoa. Ah. O le foi lele, o le taunuu mai pei ia la e omai ma le ipu. Ioe. Lona uiga la e tafefe le taligamalo i Samoa. Ah. Nei le isi alii lea, le Politi lea taalo i Australia, faatalanoa mai le TV. Na ui latou i le isi faitotoa o i fafo, o i latou taavale ma o i aiga. E le i, e oo foi i le pasese a le vaalele lea, na muamua ma mai faatoa mulimuli mai loa le tatou au. Aua le ofi ai le malae vaalele i Sini so. A o lea ou te faalogo atu o lea e i ai foi le fiafia lea e fai i taeao. I le nuu la lea o Mountie po o Mount Druitt, faafeiloai ai tama o le tatou au. O le uiga o le a papa tutui foi le nuu lea. A o le mea ou te ofo ai, o le taeao o le aso Lulu lea na taunuu ai le aupule, o le aso Lua. O le taimi lea e tatau ona o tamaiti i le aoga ma tagata faigaluega. Ae tumu i tagata uma e oo i tamaiti solo, faapea le e le i aoga le toatele o le aulaliti. Afai o taeao, taeao la maua mai le tatou lipoti ia Mali. Ia. Ua lope te i ua ua taa foi i ai Mali o i le i le faatali. E po o Mali la e la alu e foi lele. E le i mautinoa lelei mai ae se i faatulaga lelei ona iloa ai lea, ia pe maua mai se tatou lipoti mai i ina. Aua a faapea foi la lea e mautu le o a le tatou au Samoa, ia ou te alofa la i latou ia e taunuu i le aso lea i le malae vaalele, o le uiga o le a poloka ai ma latou. Ia aua o lea e faalogologo atu i le tala a Tasesa, o la e i ai se fuafuaga. Ia, a o lona uiga, ai e fuafua i le taimi e avanoa uma mai tama. Ia, e sao. Ia, aua na faapea se au foi lele lea na masii atoa mai lava mai Samoa, e o faatasi uma lava la i Samoa. Ioe. Pei o le taitoafitu. Ia, ae te i ua maua mai, ae leaga o le au lenei, ia, o lea e leai se, e i ai se sui o tatou Samoa na piki i totonu o le... Leai se isi. Leai se isi, a. E leai foi se isi e alu atu i Niu Sila. Ia, na o Ausetalia ma Egelani, a, ma... Ausetalia ma Peretania. Peretania, a. E pei la o le vaega lena, o lona uiga, lea ua fuafua uma ia fuafuaga uma, seia oo i le taimi foi lea. Faasao atu. Ia. Ona o Tavita Harris na alu atu i Niu Sila. Niu Sila. Aua e le i o uma le aualii Warriors ia e o atu i inei. Ia, sao. Pei ona o le pau lena. Manaia. Ia, se i tatou talia. Ia, aua tasi foi la na vaaiga manaia e pei ona, ona faatalitalia e le tatou atunuu, o le taimi lea e taunuu ai le tatou au i laufanua. Sao lelei lava. Sao. Atonu e taunuu atu i ai, ia, ua i ai foi se isi o tatou ua i ai i o. Ia, tau ala i Samoa ta se tau ia i ai. Sa, sa tatou lipoti. E te ua, te ua ua faafuasei, e te ua faapea, tolu nofo toe alu. Aua, aua toe alu, e le, ua le ofi lau masini i tele o uta o vaalele. A manaia le mataupu lea tatou talanoa ai. Ia. O le, o le fuafuaga a le National lea e faapea e faasala ai matua o tamaiti ia e le, e le o i aoga. A o lea la ua i ai le tatou valaau lea ua i luga o le tatou laina, ia masalo se tatou lipoti mai o i Mount Druitt. Ia, soifua manuia i lenei taeao, talofa. Hi. Oi, talofa. Malo, Mali. O a mai le taeao. Manuia faafetai, ia faatalofa atu Silia Laei Ia, ma talofa. Tufue. Talofa. Mai lava. Talofa atu foi i le mamalu o le atunuu, fai ma omai faasalalauga i lenei taeao. Malo le usu. Malo, malo la foi le usu. Ia, o a mai? Ia, a tatou lava ia, fai mai tala a le au faasalalauga a le box faatusao foi lava ae tuli. E, ae sao solo. O a mai le tau ia outou? Manaia le la, e manaia le tau, a o le mea lea e tupu, o le malulu ia. E, ae sao, sao. Malo. Ae faatoa vevela foi lava faaaoauli pe 3 a le 4 itula e vevela ai toe foi lava le malulu. Ua ese le tau Tufue ma Silia. Ma vaavaai atu ia matau atu foi le atunuu i ina i le taunuu o le tatou au, ona ma faapea lea, o le mea ea o i ai ni galuega na fai i le aso Lua i Ausetalia ma ni aoga a tagata i le tumu o tatou faataliga o le tatou au, a. Ioe, o le aso lena na matua sue tagata ai galuega ua leai ni aufaigaluega. Livi mai uma tagata. Ioe, ia ma na sui foi le mafaufau o pule na latou mafaufau pe faafaigaluega Samoa ona o le mea lenei o le pao sia mea off le aiga atoa. Ai sao. Sure. Na ta na oo la ni tou lotu i le aso sa i outou ia outou. Ia, na fai lava lotu. Ia aua foi la e ese lava le taaloga ia ae oo lava i le taimi la e maua lava taimi e o ai lotu. Ia o isi foi lava ekalesia o faapea ia pe a faaavanoa ia nei itula se i tatou sui le taimi amata. Ia, sao, sui le taimi amata. A o isi foi ekalesia na faapea ia tatou o fia momoe pe faatea mai si mea sia. Malo lava sole. Aua e i ai isi tagata na na alu alu lava le solo i le taeao le Aso Sa alu ae maofu na lotu ai. E sao. E sao lelei lava sia ia Celia Laei. Aua na uma foi matou age i Ausetalia na uma foi toe fa i le taeao o le Aso Sa. Oh, sole. O le mea lea ua i ai nei matou nei i Ausetalia, ua pei ua valea foi lele o le weekend ia ua oo ai tamaiti pepe fai mai parade, parade. O a ni uiga faaalia o isi tagata i lenei taimi ia outou i tou parade la e fai a lea ua uma le taaloga o lea ua atoa le vaiaso. E maofa foi lele i le ituaiga lagolago lea e i ai le tou atunuu. E maofa fai mai kiga na uma le ipu a lalolagi a la e maofa isi fai mai o le sipili lea o taaloga lea e aumai e le Pasefika. Ia. O le tulaga lena lea e maofa ai nai tagata i nei. Manaia. O faalogologo atu la foi e tau i ai le isi faamoemoe e fai e le tou pitonuu i le aso a taeao pe a? Ia, o le 6 i le afiafi, e fai ai le matou faafeiloaiga la lea a Samoa atoa ia ma Ausetalia i Niu Sini. I le 6 la lea i le afiafi, ia e fau la i Mount Druitt. Manatua foi o le igoa o le pitonuu o Mount Druitt. Ae ua faapuupuu e tagata o le Mountie. Mountie, yeah, Mountie, yeah. Ia, manatua foi e lavea ai lalo o mea foi a ia mea tau slang language. Yeah. Ua faasau la se plan, se fuafuaga o a ni se polokalame o le tou, o le faamoemoe lea a outou? E i ai ia tama pese fai ai foi ma le konoseki na e faafeiloai ai. Ma e foliga mai o se aso kumu ma se aso ese lea taeao i le mamalu o le atunuu. Ona la o na meli mai ia nai tama e manaomia nisi stall o mea tau meaai mo le service lea i tagata tafafao atu. Lea la ua toe faaopoopo ai ia isi stalls e manaomia ai ni meaai, ni stalls o ia mea tau auaunaga mea tau meaai, mea inu ma ia maua uma e tagata. Aua e foliga mai o se evaga pito sili lea e ta 12 o fai. Ia. Ai sa. O le manaia o le talia e pulega nuu ai nā outou ia e faamoemoe. Ua loiga e matau atu. O le matuai manuia o pisinisi ia la i ma la o foi ia tagata e tafafao i taeao. Ia, o le lelei lena. Ae o le isi mea e pikia ai nei faamoemoe Tufue ma Silia Laei o le pulea o tagata. E maga i faapena foi vaavaai atu i le lalolagi aoao o lo o i papaaao ai Samoa. Tasi lava se tagata ia e le tuuaia foi na tagata e ave i leoleo ona o le taimi o lo latou fiafia. Sao lelei ia. Ia, malo. O le tau, e i le isi tasi o uso na e i ai i Australia, leo pe taumafai e mai se lipoti a le tatou ofisa ia e te i ai le faamoemoe? E a? E te i ai le faamoemoe lea? Ia, ou te i ai, e faatau ai au salulima. Pau lava lea o se loo matua la tuli momoe i manu salulima le faamoemoe. E, o le, malie o le polokalame lea mo taeao e faapitoa mo tatou Samoa, a o le a foi e mafai ona auai atu ai nisi atunuu o le Pasefika pe a fia i ai. A. Oi, oi, e faapitoa mo tatou Samoa, ae le tuua ai foi nai o tatou aiga ma uaua manatua foi oulua Tufue ma Silia Laei e le faapea na o Samoa na lagolagoina tama. Sa lagolago uma lava e Pasefika, ia ma isi foi lava atunuu. Ia o le taimi lenei aua o le tele o tagata e le lagolagoina le toa, ae pei e o atu ona o le atmosphere. o le spirit e fai ai mea. Lea la e o atu e fia matamata ai foi i le auala e fai e Samoa, o le united foi lea a Samoa, le latou unity lea e ala ai na fiafia mai le tele toatele, ia ma le isi foi, e pei ona taua e tasi o meaai fua lava, ia, faatasi ai foi ma meaai a Samoa. Ia. Lea e afio atu ai nai tagata eseese. Ae le faapitoa ia se. O le isi vaega ta te maofa ai, o le puupuu o le taimi, o mea faapea a fuafua, tausaga atoa fuafua ai. O le faatupega o faili, o stage, o gaga pepese, ma polokalame uma. E na pe foliga mai ua leva ona sauni tagata nei e faatino se mea faapea. O le a sou silafia Malie? Faatoa approve mai anapo, faatoa sau anapo i tua ia le faasilasilaga. Faatagaga, pemita. Ia le faasilasilaga la lea la aloina pe faatoa approve mai ananafi po o se taimi ananafi le afiafi. Ae foliga mai la e sao lelei lau saunoaga Tufue, mo le mea o le vave. Ia a faapea loa la aua e na ia le parade lea na fai i le vaiaso na tea nei, na omai ai ma nisi tagata mai Melepone, ma ua mulimuli ane e tele isi tagata na omai isi vaega e i le parade lea a Madrid. Ona e latou te tilotilo i ai o le main lea. E toatele atu ai ia le au i nei i Madrid. Ia e le faapea foi e faaleaoga nai isi pitonuu ma isi foi alo ma fanau a Samoa i isi vaega o le lalolagi. Ae pei o le toatele lava ia o tama e o atu i nei. A le vave lena tupu e msi laei o le fesootaiga. Ia o nei ma mea ua tatou ua outou soifua ma tatou ola ai, ua vave lava mea uma tupu e msi laei. E pei o la aso a fai atu le tusi, ia ua asi le meli sasai, tiai le tusi ia i le fia vaiaso. Ia ae ua vave fesootaiga. O e tau faalogo i le faafatala i ina aua la e tautau mai ai Samoa, te iloa pe o le au Samoa pe leai. Manatua foi o lea e faatali i tama, aua na le omai uma, na le mafai ona o i Samoa e le o avanoa uma tama. Pe faitaiga o le vaega mai Egilagi, ia, mai Peretania e le o mafai ona avanoa. Ae e o ai Samoa le au. E le iloa foi la pe te ua ou alu ai maʻulaga e tulei ia au sau lima. Ia vai, vai o i sasa nei oe e sisilo matua i au salu lima. Ah. Ia ua o le mea ngā lea ala ina whākau salu lima. Ia. E sasa ai le au whaalonga tā i le aso le parade. Malo a. Ta fefe foi la le tele o le au le faigaluega taeao i le tou nuu. Ia, e sao lelei a tufu e manatua o le ogo e amata ai. Ia, ae a tau le ogo a matou i vaitaimi nei parade, pau a lea tufu e ma silia la i o se mea ua sese ai le mea foi lea o le island time. A tau le ogo e amata ai le parade ae gasolo atu tagata i le lua. Vai la. Ia, a faapea la o le lotu e amata i le ono, ia e gasolo atu i le valu. Ia. A o le parade e fai le ono ae o atu i le lua po o le tolu i le aoauli. E faatulaga mai Tufue ke ala kua le sau paka. I te ia nga maua foi la, ia ua makuai kukua ai tagata. E matautia le aso lea taeao. E fia foi la le gaoioi a lau tama lena e fai lana fanooloa le lolomi ai ofu ma fua a i le pisi lea o le a pisi ai foi. E manaia ia o le le aso foi lea na lua talanoa mai ai i le taimi lenei e faatulaga ai pisinisi a Samoa aua o le Toa Samoa ae manaia ma ae a foi le igoa ae uu tupe ai le Toa Saina. Sa a e Manaia ia na e e a foi le igoa i tatou tamai pisinisi. E le o ala tatou ia e fai le le mea foi lele e maua ai le $5 ma le $10, ae a pa tama ia le mea e maua ai le 40 le 50. Ia. Sao lelei ia. Aua o le Toa Samoa, o le aluga lea le la alu ai, e tautaua faapea ma tele ai lava pisinisi e maua ai a latou tupe. O lona uiga, o le taimi lenei ua tatau ona amata loa gaoioi tatou Samoa. Oi ioe, ia e pei lava na ua amata foi nai ona tilotilo i ai i ngā mea. Tilotilo ai aua e mea lea mea tau printing ia ua tilotilo atu lava i ai i le manaia o le o le auala foi lenei ua tatala ai se isi faitotoa mo nisi mea, ae o tatou tagata e maua mai foi lea o le fiu gofie. Ia. Ae sa. Ona alu atu lava stuck, uma. O le Ia, Mari, mai fesili lai. O lea ou te fia fesili atu, na e i ai i le malae vaalele i le faataliga o le au i le aso lea? Ou te le i ai, auā foi la na fai mai e, ia, e ta ita te ala atu ka ita ia e malaka fua i le ngā taimi ae ua leai se toa. Ia ae gasolo mai fafo le au basketball wheelchair a le a Australia, ia o tago loa faauta. Ae sa ua na o ai foi. O le uiga foi lea le tala e, e pei ua faateia foi tama taaalo ia o le Toa Samoa latou te le i, a, ailoga na latou mafaufauina e, e oo atu le mamalu o le atunuu i le parade a le taupitonuu i o le malae vaalele faafeiloai, e ui ina le omai ma le ipu. A. Na taua e Ausetalia fai mai faapea lakou ia o le ipu lea, ia ae fai mai foi isi faapea lakou o sese le malae vaalele le o i ai. O le omai, ia ua tumu atu i Samoa ma fua, nga la sa lakou faapea ai loa. Me o sao le malae vaalele le tatou te o i ai. Faapea la ua land Samoa le vaalele. Faapea lakou ai mo i sa ai o Samoa le i ai le malae vaalele. Ia, malo. Ia, ae talosia ia le faamoemoe taeao. O lea ou te vaai atu e lua itula e vave ai matou i lo outou iloiga foi, o le ta o le 2 po o le ta o le 6? O le 6. I luga la o le 4 na matou. O le 8 i gā, ia atonu e maua atu ai foi si tamai lipoti ma isi o lo o fia maua ni a latou lipoti, ni a latou lae. Faafetai tele lava mo lou taimi i lenei taeao. Ia, alofa atu foi mo oe ma utiute fai, ou te iloa foi na ua e sauniuni, aua pe e te fiafia i faamoemoe faapea, mea tumutumu. Ioe, ia o fiafia ta te alu lava ta te mafaufau ai lava tasi ma, ma, ma si ona tuafafine o Ana. Ea. E, e, e omai i o le maua meaai fua i i. E le o fia, e le fia auai le vaega lea i nai ituaiga faafiafiaga na. E taugofie meaai. Ia, sao, ia, e lelei foi lena, ia, aua a faapea foi e omai, ia te i foi ua sue ni mea pe a uma. Alofa tele atu. Ia manuia le aso ma Ia, la ma le lua aso, alofa atu, alofa atu ia Afamasaga. Tai. Ia, faasoifua. Malo, malo. Ia, se i taumafai ua sao le igoa o le 8 o tatou i le po, ia o le 6 o le afiafi. Ia, o lo maua mai se tatou lipoti e faamautu atu taeao le tulaga lea. Ae o pei o le uiga o lau tala foi lele i le faaaogaina e tagata o le Toa Samoa. O i ai le isi pisinisi lea i Lower Hutt. E le sau o latou faasalalauga e faaaoga ai le Toa Samoa solo. Faatau ai oloa ia o koko, o talo. Oi. Manatua foi ala atu i le faleoloa, fai mai o le talo a Fiti, talo a Fiti. Ia. Ae vaai le sau o latou faasalalau. Ia, ou te talanoa atu lea i ai i si tamai message na ave i ai, fai aua le faaaogaina le Toa Samoa e faalauiloa ai outou oloa. Leaga la e i ai lava oloa a Samoa ia la e aumai mai Samoa e. Ua o agai la le tele o pisinisi ia e faaaoga le Toa Samoa e faatau ai a latou oloa, aua o tatou tagata a latou maketi, o latou tagata faatau. O lo o i ai lava le aiatatau i o tatou tagata e mafai ona taofi. Ia, fai tatou le o e faatau ai. O tatou le o e faatau ai ma, aua e pei o le tulaga lena, ua, o lea ua, ua foi le igoa. Na ou faalogologo i se tasi o tamalii o le tatou atunuu, fai mai e, na faigaluega le isi Falaile. Manatua lea e lumanai le Aso Toonai. E nofo lava la, ae alu alu, te iloa la, na sau loa la ile i le fale, nofo loa ma faatau ie, fai ai loa fua. Leai ma se fua na totoe. Na lolomi ai ia fua. Lolomi ai ia fua ma fai ai. Vai vai le taleni lelei ia tatou. E sao lelei. A le penefiti ai Tonga, ia Tonga. Ia isi tagata. Ia, ia isi fai pisinisi ia le au Asia. A. Ia lea la pei e foliga mai, o lea pei ua trademark e, e, i foi lele i Asia ia le faiga o le fua ma le, ia a le mafai ona fai e tatou pisinisi laiti pei ona taua e Marie, e lelei toe vaavaai. Afai o lea ia oe le taleni, ia te au lava la ia o le sau lava o le manu Samoa, o le sau o le toa Samoa, faaleoleo ni nai au ofu, faaleoleo ni nai au fua. A, ia fai mai na uma, lea fai vaeane foi atonu o lea faafofoga mai. E fai toeitiiti maua le $800 na maua i le aso lava lea i le faiga o fua. Ae tele le isi ou talitonuga lea e i ai nei, e le o toe mamao lava e sau ni ulafala e fai mai i Asia, ae le o ni fua o le fala o mea mo plastics foi ia e fai. A le o lea, o la foi la mataitu e tagata ia i nuu ia i fafo, pe faafefea ona toto ma faaola le fala i latou nuu. Na latou gaosia loa lea o ulafala, ae aumai i fafo e faatau. A la Amerika, Australia, Niu Sila, le maketi o le ulafala. Ioe, e moni au, aua lea, manatua ua e vaai i le siu le mumu lea i ai, toeitiiti lava pei se faiga o se, Pei o se fala. O se fala, ae e le tutusa. Ae pei o le faiga o le o taula i ai, e sao ai oe, e e fai, e gaosi gaosi lava atu. Aua a faapea e tilotilo nei ia latou i luga o upega fesootaiga i le tagata Samoa lea i ai, o le faapea latou, o i la lea e i ai le pisinisi lea a tatou, o i e i ai le pisinisi lea a tatou. O ai le iloa po o lau toto ane ni fala i isi nuu ia mafanafana o le lalolagi. Se taimi o luma i le 10 tausaga ia sau le ulafala mai nuu mafanafana ia. Manaia, manaia ae ua ma o lena foi ta talanoa ma le talanoa mea malie. E uunaia ai o tatou tagata o lea e i ai taleni ia, le faiga o laei, ia ma le faiga foi o fua. Ia faaagaga, faapena, tamai fua, fua lapopoa. Ia aua o lea na na alu atu le matou aiga i lalo i, ia ae molimauina ai, ia le fale o Saina ua kiu, ua kiu le tatou atunuu ae faatali, a o la e sui mai le fua. O la e sui? La e sui i le taimi lava lena e le, e le Initia vaeane fafo, o la e sui e le faleoloa le fua, ae $40. Ae ou te, i la fua ia mai faleoloa ia, na matou ola i tai i le, i le i Wellington i le Aso Toonai, na faalelea atu la i luga o le motorway. E oo i tai, ua masaesae. A o fua fou lava faatoa faapipii. Fua laiti foi ia. Ia ou fai atu loa i le matou fale, aua la toe faalelea tatou fua i le motorway se i se i oo i Pololua i le Aso Toonai. Ia ua ou masaesae foi lele pito i luga. Ia. O, o, o au fua na maua e, e o, o, o fua na na ou tau atu i le auala. Na taatia ai. Na taatia ai, ou alu loa ou pulu ofilisi ou sau loa taetae atu fua. Sau loa piki i luga fua na. Ia ae foi le i faapiia le lau taavale a la ua u, a faapea se i faapea. Ia a o fua ua o tagata ua le mau Ia leaga ou te vaai atu, aua e tutusa lelei, toeitiiti lava tutusa le fua Samoa ma le fua Malaysia. Ou vaai atu pei o fua Malaysia. Ia, faamalo i le tatou atunuu nei itula i le taeao. Lea la faafofoga mai tatou talifou, ia maea lea, ia ona sui atu ai lea i nai faafiafiaga faipese vai foi i lenei taimi o le taeao. Ia, o le siufofoga o le lamua lea ua ta le iva usi mai le faafofoga. Talofa lava, o le faaopoopoga lenei o tatou tala masani tautua o le siufofoga o le laumua e ala i ana tala fou i mea o lo o tutupu i Samoa, usi mai ia le faafofoga. I le faatusatusaga o galuega faatino leoleo soligatulafono i le tausaga 2021 ma le 2022, ua faamauina ai faamaumauga i le va mai ia Ianuari i le aso 16 o Novema, faatusatusaga o le tausaga tea nei i le tausaga nei, e na o le 2% o lo o siitia ai galuega faatino a leoleo soligatulafono. O le tausaga e 2021, e 4,471 mataupu sa faatino i ai suesuega a malu o le Malo, a o le tausaga lenei 2022, ua palasi i le 3,389, tusa lea o le 24% ua faaitiitia ai. O mataupu sa tuuina ane pe valaau ane ai le atunuu mo ni fesoasoani i le Matagaluega o Leoleo, ua palasi i le 20% pe a faatusa atu i le tausaga na tea nei, i le 10,837 valaau a le atunuu. O le tausaga lenei, e 8,674. O mataupu na faatino lava e le Matagaluega o Leoleo e tauala i a latou pekolō taavale, o le savavali o leoleo e faaaogaina uila vilivae, o mataupu la ia na siitia i le 11% na faamauina ai soligatulafono. I le tausaga na tea nei, saunoa le Sui Komesina o Leoleo, Papalii Monalisa Tiaiketi, tausaga na tea nei e 25,513, a o le tausaga nei, siitia i le 28,307. O lo o faasalalau ma uunaia e le Matagaluega o Leoleo nisi avanoa faigaluega mo so o se tupulaga talavou a le atunuu e mafai ona apalai ai le Matagaluega, ona o lo o manaomia tele nisi e faaopoopo i le galuega ona e le o lava le aufaigaluega o i ai i le taimi nei. Faaalia e Papalii le feiloaiga ma le au tusitala i le aso ananafi, ua tapena foi le Ofisa ma Malu o le Malo mo ana tiute masani i le puipuiga o le atunuu i le agai atu i le faaiuga o le tausaga i aso faamanatu o fiafiaga, le Kerisimasi ma le Tausaga Fou. Ua vaaia le tausaga lenei le toe sau i luga o le fuainumera po o le siitia lea o le aofa'i o i latou e pule le soifua, lea ua faamauina i faamaumauga a le Ofisa o Faamaumauga a le atunuu, aemaise foi le Matagaluega o Leoleo. O mataupu ua faamauina e le Matagaluega o Leoleo, O le tausaga na tea nei e 19 le aofa'i na faamauina, a o le tausaga nei ua 28 i latou ua faamauina le i ai ma le faalavelave se talavou e 22 tausaga o le soifua mai le afioaga o Vaiusu ma Ululoloa, lea na ripoti ane le Matagaluega o Leoleo le faalavelave lea na tulai mai i Tuanaimato. O le tausaga foi lenei ua faamauina ai le lilifa atu o i latou e pule le soifua e le tupulaga talavou pei ona saunoa Papalii. O age group o i latou ia e suicide, ia o le vaega ia between early 20s ia ma le late 30s. Saunoa foi Papalii i faamaumauga a le Matagaluega o Leoleo, e mafuli atu le afuaga o faafitauli nei ua pule ai le soifua talavou, e mai lava i loto i fale o aiga ma siosiomaga o ni mafutaga. O le aso ananafi na pipii ai le uafu faava-o-Malo i Matautu le vaa meli a le Crown Princess, o lea ua 6 tausaga talu mai le taunuuga muamua mai o lea vaa meli i Samoa, na taunuu mai ai i le 1986 ma le pasese e 1095 mai atunuu eseese e 38 na faamauina i lea taimi. Peitai, i le aso ananafi, e silia ma le 3000 le pasese na aumaia e lea vaa, ma vaai ai le toatele o turisi mai lea vaa meli i le taulaga i Apia i a latou faatauga ma maimoaga, ese mai ia i latou sa taamilo i nisi vaega o le atunuu i nuu i tua. Peitai i le taunuu o lea vaa meli i le uafu i Matautu, ua lagalaga ai ma nisi o mataupu ua fia malamalama ai le au tusitala, ma fesiligia ai le pulega o uafu a le atunuu i le tapa ai lea o le $7.40 mo tagata uma lava e fia ulufale i le uafu e maimoa i le meli pe pue foi se ata. Ina ua fesiligia le Pule Sili o le Pulega o Uafu a Samoa, Tofa Sooalo Kuresa Sooalo, ma ia faailoa ai, o lea faatoa faatino lea o le totogi lea o le seleni e le $7.40, ae ua leva na pasia mai le 1999, ae na toe iloilo i le 2014, ma e le o se mea fou o le mea ua leva, ma o lea faatoa faatino. E so o se pisinisi ma so o se kamupani e fia agai agai i le uafu e faatino a latou faleoloa po o nisi foi e asiasi, e faatoai uma atu faatagaga mai le pulega pe a tuuina atu i totonu suafa uma o i latou e fia auai. Faailoa e Sooalo, o isi meli uma o le a agai mai le atunuu agai atu le tausaga fou, o le a totogi lava e so o se tagata le $7.40 e agai ai so o se mataupu e fesootai agai i se meli. Ua faatulaga mai le pulu e taaalo ai le Manu Samoa 15 i le tausaga fou 2023 e le taamilosaga o lipo o le lalolagi. O le pulu D lea o lo o i ai Samoa, o lo o taitai ai Egelani, Argentina, Iapani ma Chile. O le pulu C o lo o faatulaga mai ai taitai Wales, Ausetalia, Fiti, Georgia ma Portugal. O le pulu B o lo o taitai Aferika i Saute, Aielani, Sikotilani, Tonga ma Romania. Ma le pulu A o lo o taitai ai le Olopeleki a Niu Sila, Farani, Namibia, Uruguay ma Italia. Ua faailoa tapenapenaga a nisi o kalapu taavale mo le faataliga lea o le toai taunuu o le Toa Samoa i fanua i le masina fou. O le taimi nei e le i faamautu mai se aso mo lea faamoemoe, ae ua tapena foi ai le atunuu ina ia sili atu lana taligamalo i lo le taligamalo a si o tatou atunuu i Sini Ausetalia ina ua foi ane ana tama fanau mai Egelani. Ae i le feiloaiga lau tusitala ma le Sui Komesina o le Matagaluega o Leoleo i le aso ananafi, na faailoa ai e Papalii ua tapena foi le Matagaluega mo le puipuiga o le saogalemu mai le malae vaalele agai mai i Apia, aemaise lava i le tatou Toa Samoa. E le o taoto mai foi i le taimi lenei se tapenaga o ni polokalame faatino, a o a foi ni fuafuaga a o se taui seleni. O tala fou ia mai Samoa, manuia lenei aso le tatou atunuu, faasoifua ia. Toe faatalofa atu le faaopoopoga o tala fou mai le siufofoga o le laumua mo lenei taeao. 40% o tupulaga Niu Sila e manatunatu ma mafaufau faamuta o latou soifua e tusa ai ma se sailiiliga. Ma o le tolu kuata o tupulaga e feagai ma lagona popole ma sa lē gafatiaina le feagai ai ma faafitauli i le tausaga talu ai. O nisi na mafaufau i le pule i le ola pe faaoo foi ni manuaga ia i latou lava. O le iuga lea o se sailiiliga faava-o-Malo mo le ola maloloina o le mafaufau. E silia ma le 20,000 le aofaiga o tagata mai atunuu e 34 sa aofia i le sailiiliga e aofia ai le toafe o tagata Niu Sila mai le tai 18 tausaga agai i luga, mai le aso 12 o Setema e oo atu i le aso 18. E lata i le lua o vaetolu po o le 63% o tupulaga Niu Sila mai le tai 18 i le tai 35 tausaga le matutua sa o latou faaali lo latou faanoanoa. Po o le leai foi o se faamoemoe, ma e toeitiiti lava o aso uma na tutupu ai ia lagona i se umi pe lua vaiaso pe sili atu foi. 51% na faaalia o latou lagona popole na oo lava i se tulaga ua le mafai ona o e faigaluega. 61% o i latou ma le tai 35 agai i le tai 49 tausaga le matutua sa o latou faaalia lo latou popole ma le atu o loto, ma na oo lava i se tulaga na le mafai ona taofi pe gafatia ia lagona, ma le 30% na o latou lipotia le fia pule i le ola, se i tulou. Na faaalia le Faalapotopotoga o le Ola Maloloina o le Mafaufau o le iuga o nei sailiiliga, o se fagufagu tele lea mo i latou uma o loo i upu fai o le Malo. Na faaalia e le Pule Sili Sean Robinson. Ua faitau fia sefulu tausaga, e le o mafai e faipule ona faamalieina manaoga o le ola maloloina o mafaufau o tagata Niu Sila. O le a fesoasoani Niu Sila i le Malo o Vanuatu e faamaea a latou galuega tetele o ni uafu se tolu ia ua fau e fua agai suiga o le tau, ma o se taumafaiga e lagolagoina ai le toe faalelei o le tamaoaiga i atumotu o le Pasefika. E 10 miliona tālā sa folafola e le Minisita mo Tagata Pasefika, le Afioga Aupito Su'a William Sio pei ona faailoa ananafi, a o i ai Port Vila e fai ma sui o Aotearoa i se fono a Minisita o le Vasa Pasefika. O le a feiloai atu le Afioga Aupito i le Palemia fou o Vanuatu, Alatoi Ishmael Kalsakau. Na faaalia e le Minisita o le Va i Fafo Niu Sila Nanaia Mahuta, o le a fesoasoani tele le faamaeaga o ia uafu a Vanuatu i le faaleleia lea o fesootaiga i le va o motu, aemaise foi o ni avanoa tetele e faigofie ai le fesoasoani mo auaunaga o le soifua maloloina faapea ma aoga. E 4.25% ua siitia i ai a le Faletupe Faaleoleo le Official Cash Rate, e fua i ai pasene tului a auaunaga tau tupe po o faletupe. O se pasene pito maualuga lea talu mai le masina o Tesema i le 2008. Ma o se siitaga e tasi e pito tele talu mai ona faavaeina le OCR i le 1999. O se fuainumera sa fuafuaina o faafeagai ai le Faletupe Faaleoleo ma le maualuga o le tau o le soifuaga talu mai le 32 tausaga ua tuanai. Sa valoiaina le toe siitia foi o le pasene tului i le tausaga a sau i se tulaga maualuga e le i vaaia muamua talu mai le taimi na faaletonu ai le tamaoaiga o le lalolagi, ma e ono oo atu lava i le 5.25% i le afa muamua o le tausaga 2023. Peitai, o le talitonuga o le Westpac e ono oo atu i se maualuga e le silia le 5%. O le maua se faufautua mo mokesi po o nonogatupe o fale e pito sili ona atugalu ma popole le aufaipisinisi i aafiaga mai le siitia o pasene tului o mokesi, ae faigata foi le tulaga o le a feagai ma tagata ua umia o latou fale ae le i maea ona totogi mokesi. Ina ne i le gafatia ona totogi vaegatupe faatulagaina i vaiaso taitasi, po o repayments, e 75 basis points na faaopoopo ai e le Faletupe Faaleoleo le pasene tului e faatulaga ai pasene a faletupe, faatasi ai ma le lapataiga o le ono faaletonu o le tamaoaiga o le tausaga a sau. Na taua e se faufautua mo mokesi, John Bolton, i le Leitio Niu Sila, e toatele tagata ua leva ona popole po o fea o le a oo i ai le tulaga o latou mokesi. O le popolega o nisi, o le maualuluga o pasene tului o mokesi o latou fale, ae ua faaitiitia foi e tagata faatau a latou tupe faaalu. O le toatele o tagata Niu Sila, e taitasi pe tailua tausaga o lo o faatumau ai a latou pasene tului mo mokesi, po o fixed rates. O lona uiga, o le a toatele foi e toe sui se taimi lata mai a latou pasene tului ma o le a siitia maualuga. Ua teenaina le Faamasinoga Maualuga le tagi a se faalapotopotoga o loia e faapea, e vaivai tele le fautuaga na tuuina atu e le Malo e tau fofo ai aafiaga mai suiga o le tau. E 350 le aofaiga o le faalapotopotoga o loia mo le Climate Action New Zealand. Sa finau e faapea, e le tausisi le fuafuaga faataatia a le Komisi mo le Suiga o le Tau mo le faaitiitiga o le kapone ma kasa oona e o tutusa ai ma maliliega faava-o-Malo. O lo latou faanaunauga ina ia faamalosia le toe fai o ni fautuaga, e ese le matematika po o fuainumera, ma e le tausisi i se mea e tasi ni fautuaga na tuuina atu i le Malo ina ia ogatasi ai ma maliliega faava-o-Malo e faaitiitia ai i le 1.5 le fua o le vevela mai le kapone po o kasa oona o lo o faaleagaina ai le lalolagi. Sa teenaina e le Faamasinoga la latou mataupu. O le galuega a le Komisi, o le faia lea o fautuaga agai i le Minisita mo le Suiga o le Tau, James Shaw. Peitai, e le o saisaitia ai faaletulafono le Malo e mulimuli ai i ia fautuaga. Na faaalia e le Taitaifono o le Komisi, Doctor Rod Carr, o le a toe iloiloina le faaiuga ma auiliili lelei ina ia mafai ona malamalama pe o i ai ni aafiaga mo a latou polokalame ma ni a latou fautuaga i le lumanai. E tumau lo latou lagolagoina o a latou fautuaga ma e sesē ma lē sao ni tuuaiga e faapea e lē lava ma vaivai a latou fautuaga. Ua amataina e leoleo se suesuega ma ua i ai foi ni tuutuuga i tiute o se leoleo e foliga mai na ia tuuina le ulu o se taulealea i le taimi o tapuaiga i Aukilani o le suega siamupini o le ipu o le lalolagi o le lakapi liki. Na faaalia e leoleo ina ua aliae ni ata o lea gaoioiga e faapea, Ua le ausia e lea leoleo le tulaga e tatau ona i ai le faatinoga o galuega. E leai ni auiliiliga o faailoa mai o le suesuega, ae ua faamaonia o lo o faagasolo i le taimi nei. O ni ata na faasalalauina mai le faatasiga na faia i Otara i le vaveao o le Aso Sa, na faaalia ai le siiga i luga e leoleo o se taulealea. Ma a o faaauau ona o latou aveina le taulealea, na iloa i le ata e foliga na tu'i ese tasi o i latou. Sa lagona atu foi lea o nisi na tutū latalata ane o faapea ane i leoleo ina ia aua ne i faia lea gaoioiga. O le a faia se feiloaiga a le Palemia o Finland, o Sanna Marin, ma le Palemia o Niu Sila Jacinda Ardern i Aukilani i le vaiaso a sau. O le aumalaga a le Palemia o Finland, o lo o aofia ai la latou Minisita mo Atinae ma Fefaatauaiga, faatasi ai ma ni aufaipisinisi, mai le aso 29 o Novema e oo atu i le aso 1 o Tesema. O le taimi muamua lea o le a asiasi mai se Palemia o Finland i Niu Sila, ma o le avanoa muamua foi lea o le a feiloai fesagai ai Palemia o Malo e lua, na saunoa Ardern o Niu Sila ma Finland, o ni paaga ua masani ai, ma ua sauni e fau se sootaga lelei mo fefaatauaiga ma inivesi i le va o atunuu e lua. Faaaoga ai avanoa ia ua folasia mai pei ona i ai i le maliliega o fefaatauaiga saoloto a le Iunia Europa. Na saunoa le Palemia Jacinda Ardern, o le manatu o le Taitai o le National Christopher Luxon e faapea e ono faasala e sa latou faigamalo ni matua pe afai e le aveina tamaiti i le aoga, o le a faasalaina ai fua ma matua pe a nonofo a latou fanau ona o maliu ma faaipoipoga o latou aiga. E le na o le Koviti-19 ua le o ai tamaiti i le aoga, ae o ni mafuaaga masani o le matitiva ma le tulaga le mautonu o fale e nonofo ai. Sa tulituliloa e Brendon Crompton, tamaiti e le o i le aoga ma na ia taua e i ai ma se isi tulaga o lo o tupu, na ia fai ai se tala faatusatusa, ona e faapea, afai e te i se aoga i Pukekohe ae te i ua ave faafuasei oe i se fale mo tagata ua matua moomiaina vave lava ni fale e nonofo ai i Māngere, o le a amata ona aliae ai nisi faafitauli e pei o tau o ofuaoga ma isi lava tulaga. E i ai foi ni aiga e le tāua ia i latou aoga, pe a ma le 15 i le 20 pasene o i latou e mumusu e ave a latou fanau i le aoga, ma e leai se tasi o faia ni faasalaga ia i latou. Peitai, o lo o matua naunau lava le National ina ia faasala ia matua. Ae na saunoa le Palemia, e toatele matua e i ai lo latou talitonuga e i ai mafuaaga talafeagai e le aooga ai tamaiti e pei o maliu, faaipoipoga ma faiga malologa. Ua faailoa le faanoanoa ma le mafatia o se faipisinisi i Wellingtone ona e faatolu ona gaoia ma osofaia lona faleoloa faatau ava malosi i totonu o se piliota e fa masina. O le itula e 4 le vaveao ananafi na faaaogaina ai se taavale e talepe ma faaleaga ai le pisinisi o le Thirsty Liquor Island Bay, faaleaga i le augaoi le faitotoa ma gaoi ava malosi pe tusa ma le $500 o latou tauaofa'i. Na taua e le e ana le faleoloa G10 Rattan, ua ia le gafatia le tulaga faigata i tupe, faapea ma le mafatiaga i lona mafaufau, ma ua saili ai nei sana galuega e sili atu ona saogalemu ai lona soifua. E le faatasi ona ia talosaga i le pulega nuu o Wellington mo se faatagaga e toe faatu ai se isi pou u'amea faaopoopo i luma o lona faleoloa, peitai, e le i toe maua atu lava se faamatalaga mai le pulega nuu. I taaloga. Na faateia e le au a Iapani le au malosi a Siamani i le ipu o le lalolagi o le soka ina ua faiaina ai Siamani i le taamilosaga o lo o faagasolo i Qatar. O Siamani ua faafā ona siamupini i le lalolagi i lea taamilosaga. O le ipu o le lalolagi i le 2018, na faiaina ai foi Siamani iā Mexico i lana taaloga amata faapea ai ma Korea i Saute. O le afiafi ananafi lea foi na faateia e Saudi Arabia le au malosi a Argentina a o faagasolo i le ipu o le lalolagi o le soka, ma ua folafola ai e Saudi Arabia sa latou aso malōlō e faailoga ai lo latou manumalo. O le toatolu ai lea o tama lau kilikiti a Niu Sila ua tatala pe faamatuu atu mai a latou konekarate o le kilikiti a Niu Sila ina ia maua ni avanoa e saili ai ni a latou konekarate o le T20 i isi atunuu. O Martin Guptill sa faamoemoeina le Black Caps i taaloga e taitasi aso ma le T20 po o taaloga o ova tai 20 mo se umi 14 tausaga, peitai, e le i taalo le ipu o le lalolagi i le tai 20 ova, ma e le i taalo foi i le taamilosaga ma Initia. Sa muamua faamatuu ese atu Trent Boult ma Colin de Grandhomme mai a la konekarate, ae o lea ua faaopoopo atu nei i ai ma Guptill. Na saunoa le Pule Sili o le Kilikiti a Niu Sila e malamalama i le tulaga o Martin, o se tagata tā lelei tele mo le Black Caps, peitai, e le o i ai so latou manatu e taofi ma faalavelave i avanoa o lo o fia saili i ai lea tama taalo. Tala fou ia ma le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le taeao. O le faasilasilaga taua e faamanatu atu i le mamalu o le tatou au faafofoga, e i ai lau aiatatau i lalo o le Tulafono o le Broadcasting Act 1989 e fai ai sau faasea po o se faitioga i mataupu tau i faasalalauga i luga o le Samoa Capital Radio. O lo o auiliili i lalo o le upega o fesootaiga a le Pulega o Faasalalauga po o le Broadcasting Standards Authority, bsa.govt.nz, aiaiga mo le faia o sau faasea i se polokalame e faamanualia ai lau faafofogaaga. O lo o aofia ai vaega nei, o le a le taimi e mafai ona fai se faasea, o a ituaiga polokalame e mafai ona ou faasea ai, o ai e faaoo i ai lau faasea mo le taimi muamua. Faafetai. 26 minute ua tea nei le 9, ta le 10, ia, ona uma foi lea o le polokalame o le ata o le taeao. Tatou talatalanoa fiafia foi i lenei aso i le vaai atu foi i le matagofie o le tau, a tapenapena foi. Manatua foi vaitau faapenei aso i Samoa. A faapea na tau le malaga a le aiga e o atu i le Kerisimasi, ia, e tapena mamao mai lava le fale, vali, ia, toe, o lau mai maa ia, a, toe tanu ai le paepae. Fai lelei le paepae o le fale. A o le faataliga o malo i aso ia, fili lelei le fale, a, fili launiu. Na. O le taimi la lenei, e le o toe vaaia se aiga o fili launiu se fale pe a taunuu le malo. Faapea o le mea fua le alu i Samoa i le alu atu i Niu Sila. Tusa o lea ua, ua i ai, o le suiga e ese lava foi le suiga mai o, ua, ua malie foi i lau faamatalaga le, le tulaga lea. E, e toe sao lelei. Ia ua uma foi le tatou talanoa i mea o faamavaega pe a omai. Ia, e alu le pasi i le malaevaalele, a o le faataliga la o le, o le, o le malaga, ai, sorry, pe toatasi lava la e alu atu, fai mai, vaai faalelei, vaai le paepae lea e paepae, o lea ia sau le teine mai o, ia sau le tama mai o, a e faapena le tapenaga e ese o matua, o lagona o le fiafia, a, ia ona, ona faaosofia ai laia lea o, o nisi vaega lelei e fai i le tapenaga. Ia ua faapena, ua faapea nei la, o lea ua, ua fili launiu pou o le fale. A, ia, e matautia le, a o aso la nei, a e, so le, le, Te aua e tu, te aua te aua e tu, ua savalivali atu lava oe ia ma, a. Ia e oo foi i le faataliga mai o oe lea la sau. E leai se isi e toe faatali. E tasi lea e alu atu ae lua pikiapu i aso ia. E sao lelei ia. A le o lena ua, mai alu atu i ina le toeaina na le, fai po o avanoa lana loli tatou o ai i o, a. E faapea o a ni uta o avatu. Ia o aso la nei, e leai la. E te alu atu lava oe e alu i le fale. Se vagana se aiga o la ua vili atu, faatalitali mai au. A. Na o ane uma le vaega lea i Samoa i le faaeega o oe. Ia, o le tulaga foi lele a vili atu ai si o tauso, ia alifo e faatali au, ia, lifa lea o ia, faatali. A. O te le po i le vaega le te lua soo ai ma tasi. Tele la nisi na fetagisi i le malae vaalele i le aso na e sau. Leai ni tagata, a. E ua e... E leai ma nisi. O la tatali na, e leai ma nisi. Se i lua oo lua ma tasi i Samoa. Ia, ona i ai foi lea o tagata e fetagisi ia oulua. A. Pe a lua. Ou te le iloa po o le a se finagalo o le tatou atunuu i fuafuaga a le National. O lea e matauina lava i suesuega e fai nei le maulalo o pasene o tamaiti po o tamaiti e o i le aoga. Tele tamaiti e tia i aoga. A o lea e vaavaai i ai e ono faasala matua ia. Ia. Iloa po o le a se finagalo o le atunuu, ma e tala atu le tatou laina na e avanoa le 385 2041. Po o le isi vaega e pei o le naunauga o le National ia o tamaiti i le aoga. Ia ua tatou uma lava. Ae ou te le iloa po o a le isi mafuaaga e le o ai tamaiti i le aoga. Ia o na e tele mafuaaga na e tolaulau mai e le Tamaitai Palemia e pei ona faalogologo i le tatou tala fou. Ia o nisi mafuaaga talafeagai e tatau ona o ese mai tamaiti i le aoga, mea ia o maliu, o ni o latou matua, ia po o ni o latou aunties, uncles, o tagata foi lea e patino latalata ia mafutaga i totonu o aoga, e le mafai ona le o ai tamaiti i le aoga. A o nisi lava mafuaaga foi e pei o le faapalapala o le, a, o le matua, ia pei e foliga mai la o le polisi a le National, e pei o le a agai i matua. Agai i matua. Ia, ae manatua foi, ia, o le tele o tamaiti lea e i ai nei, e faapena le auga o tamaiti. A la foi ua i ai le Tulafono ua puipui ai foi le aiatatau a tamaiti. Ia, e pei e tuutuu atu foi tatou la polokalame i matua tautuana le vaega lea i aoga nai tamaiti aua le aua le tiai sooa. Ma le isi, afai o lea e vaai le Malo o lea e le o tamaiti i le aoga, ia ua tatau ona sui se isi a latou auala. pe faaoga atu tamaiti i le fale, pe o le a le isi faiga e fai ai. E tailo i ai. Ia manatua o i nei Niu Sila e le oge i le tele o auala e mafai ai na faaoga a. Ia aua o isi e sau lava le, o isi, o isi aoga na ou vaai e i ai foi tagata o le matou aiga e i ai foi lou tausoga na ou vaai i le aoga o lana fanau, e toe sau lelei lava le faiaoga i le fale. E eseese ia tamaiti, ae omai faiaoga, faiaoga i le fale, e le ave i le faleaoga. O le a lau matutua nei tamaiti, ia o la e faigaluega lelei foi tamaiti. Pei e foliga o le isi, o le isi auala lena e mafai ai ona faatino vaega ia. Tatou valaau lea i luga o le laina. Ia, malo soifua, talofa. Malo soifua ma le lagi e mama. Malo lava, ia, oa mai le taeao. Manuia vaeane lua susuga le alofa o le Atua, maua foi le malosi ma le ola i lenei taeao fou. Oi, ia, malo, malo lava. Ia, faafetai. Saunoa maia. Ou te fia talanoa atu o ona o pei ona faalogologo atu, vaai foi anapo i le TV, a o lea foi ua toe faalogo atu i sauniga i lenei taeao, o le siitaga mo kesi mo tupe tului. Ia. Ia, ia. Masalo pe o tatou pe na o ma nisi o na o matou lea e lavea i le va lea. Ua lima, te le ma, o le ua ou le maitauina Tufue ma Silelaei le, le va lea pei o Aukuso mai le tausaga nei tau mai nei, pe ua lima i siitaga sosoo a. E sao. Lima siitaga, a lea la ou te faalogologo atu i siitaga lea lea e sau nei, lea faapea faatoa i Feti i le tausaga, i le amataga o le tausaga fou, pe fai sina maualuga atu, a. Ia, o, a tafua la i, ua toa maualuga tele pe atu ina toe ave faletupe ia fale pe a foi o le faiga lenei le ituaiga siitaga lea ua lavea ai nei. Ioe, sao lelei, talofa alii. Pei o le, e pei o le Le mea sa taumafai mai lau faamatalaga e masalo foi avea ma se faamaoniga, sa 2000 le totogiga o le fale lua vaiaso. Ia, na sau lea o le isi siitaga 2140. Mo kesi. Sau le isi siitaga 2350. E sau siitaga nei mai a Aukuso seia oo mai nei siitaga la nei. Sau le isi siitaga 3000, oi 2500 ma ona tupu. Toe sau le siitaga la lea talu ai, lea la ua 2085. 2850. A ou te iloa la le isi siitaga la lea sau nei lea ua lea ou te faalogologo atu nei, e una sau nei la ua 3000 ma ona tupu i le lua vaiaso. Tele. A se fita la i le ituaiga siitaga lea ua sau nei faletupe faaleoleo lea, fai atu e faatoa mafatia matou nei tau togitogi le mokesi, ae le afaina ai latou ua uma ona mokesi. Ia ma nisi ua ifo le totogiga o le mokesi aua ou te iloa la e faigofie ia latou, a matou nei faatoa amata le totogiga o le mokesi o le ituaiga va le fetau ua vaai atu pei ua mamafa tele se ta o lenei vaitau. Pei e foliga e 10 masina i lau tusa lau saunoaga a. 10 masina a lea ua e oo mai nei ia Novema, Aukuso agai i le masina nei. Lea ua ova atu i le 40% le siitaga lena mai le 10 masina. A. A wau fai atu po nei a Aukuso mai ia nei tau mai a Novema pe e lima siitaga sosoo lea na sosoo ai nei. O i Aukuso Ia lea la tausaga nei. toe foi koe i feti foi le isi siitaga i le tausaga fou e le faletupe faaleoleo lava lea ia. Ua ia ae fita la i le 3000 lea i le lua vaiaso. Lona uiga a fa vaiaso e ua 6000. Ia lona uiga a valu vaiaso ua 12000 le mea totogi. Ua mamafa tele a. Mamafa, mamafa tele le pe a fua i le tamaoaiga lea i le taimi lenei. A. Ia, fai atu, ia le taulia ai la le tau o le soifuaga ma mea nei lea ua tau fai oo mai Ia, luga. tau o le soifuaga. Le mea ua le tau nei se faamama avega a le Malo nei ituaiga mea lea o le fai fai o foai e foai solo i isi atunuu ae le tau fai mai se fua nei i ituaiga mea nei. E fai atu tai fia miliona e foai i isi atunuu ma isi mea foi ia ae le fuafua mai la se ituaiga va faapea ua alofagia tagata nei aua ona toe faamamulu fale. Ia ona toe o foi lea o tagata toe tau sue la ni mea e nonofo ai. A. Ia, sao e. Ia, pei o le manaia lena o le tulaga foi lele o le tatou, o le tauanau o tatou tagata o e palota i le mea lea Ia manaia foi ae fai faailo le faailoa le leo foi lea le e tusi agai i ai i vaega ia e ave i se e faailoa i ai le faafitauli lenei. Sa faatalatalanoa foi le sui usufono i le pitonuu nei, o la e taatia ai lava, ou te le iloa, a o lea ua toe sosoo mai lava siitaga o a o la e sili i luga o le taualuga o le fale o le ofisa o le sui usufono. O le mea faigata ai ona a faapea e alu ai i luga le sii, a faapea na o le pau lava ia o tagata faigaluega o le aiga, e le o i ai se tagata fou o faaopoopo e faigaluega. Oh God. Sao lelei lava oe. Ioe. Ia, pe na o maua ma le tina o le aiga lea faigaluega, ia, e leai se isi tagata faaopoopo. Sa tau feoloolo mai lava, tau feoloolo mai lava, tau faasoasoa tupe la, tau faapea se i ai se taimi toe alu ai i lalo. A o le ova atu e leai se mea alu i lalo na o le alualuga i luga po o fai sina maualuga siitaga la lea ua toe sau nei. A o le faigata la, fale la ia outou i faatau taimi nei le taugata le mokesi. A oo la ina toe faatau ese i le lumanai pe a i ai se fuafuaga, e iu ina faatau se tau pau i lalo ifo aua o le taimi lena po o toe alu i lalo le tau o fale. Ia o le matua O lona faalavelave la lena, ua eseese le alu i luga i le taimi nei, a o se taimi toe oo i lalo, ia toe manao loa la faatau e sao ai la lau saunoaga. E le iloa la lau vaega lea e fuafua le ituaiga vaga i le isi taimi i le isi taimi. Ai sao. Malo. Talosia ia, tatou talosia ia i se suiga se taimi lata mai. Ia ua faigata lenei taimi, talofa e. Na talanoa atu faapea mo i latou foi o fuafua e fai ni faatau ni mokesi ua faigata tele le taimi nei. Ia. Faigata. Aemaise lava pe a oo le tagata i le tausaga lea o le 50 tausaga le matua. Ia e sao lelei lava, e pei la o le mea lea e i ai foi maua ua ova ma le 50. Ia. Ae pei manaia lau talavou lea, lelei loa galuega, ia faaputuputu le tupe e fai le fale i le lumanai. Ia, e sao lelei. Sina ou sao atu lena mo i latou tau fuafua ni mokesi e sii toeitiiti sii tau vaai pe alu i lalo le. I, sao. I, ae le pei o le taimi lenei ua fai ai lava si maualuga tele. A. Ia, talofa e. Ia, malo. Ia, manuia lou aso. Faafetai le valaau mai. Manuia foi le lua tiute nei taeao. Tai lava, ia faasoifua. 4 masina a o le siitaga lea ua i ai a. Oh, ka toeitiiti oo i luga i le 50%. 4 masina. Malo lona sao. Ia, o mea la ia faapea a feagai ma tagata o le olaga, ia ona faanoanoa ai lea o le tagata. Faanoanoa. Ia pei o le agaga lena e maua le avanoa e fiafia ai le tagata aua o nai avega mamafa ia lea e tauave e nisi, totogiga o le mokesi. Ia a fua la i ai, lea la ua sii nei i luga le totogiga o le mokesi. Faaopoopo loa la i ai ma nisi loa la mea e pei o le taavale, Ia. ia o le totogiga o le rate, ia ma nisi lava mea e faaopoopo i luga, mea fai a le aiga, o le ekalesia, o Oi e le motu le faalavelave a aiga. Ia o mea fai foi a le lotu. A, ia o mea pei o mea lava na lea ua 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 foi lele ua ua oo i ai a tatou. O ituaiga tagata la faapea, a, faataitaiga la, siulugalii la lea, tulou lava, faataitaiga lou atu. Lea la $3,000 la tala lea, ua 2,800 ma ona tupu le peimeni o le la mokesi. O le mokesi. Lea la ua fai mai nei saogamea a le aiga. Ua le gafatia la e si vaega lea. Sau foi saogamea a le lotu ua le fetaui, a, sau isi saogamea ua le fetaui. Lea la o le a fai nei la tala tagata i Siulugalii, sorry. E ese le, e le tautua aiga, e le osi aiga, e le tautua lotu, a. E tatau la ona tatou vaai i tagata faapea ma le mafatiaga lea e feagai ma latou. O le mafuaaga lena ua le gafatia ai le auai e fai ni faalavelave a le aiga ma le faia mea a le lotu, ona o mafuaaga ia. Ua le iloa po o le a le mea o le a fai. O lona uiga la, e le tatau ona faasalaina le tagata i a latou upu ma tala a ituaiga tagata ia, e tatau ona fai i ai se fesoasoani, tuuavanoa i ai. Aua e le, aua o le fale, na na 2 masina pe masina foi pe a e le totogia, sau loa ma le faaiuga a le faletupe, o le a moketisei o le fale. Ia, o le matuai tele o le afaina o oe lea e ona le fale. O lo, o faafefea ona toe moketisei o le fale ua alu le fia afe e faatau ai le fale. A o le faatauga foi o lena fale, e faatau ai le paleni, faatau tiai, o le paleni lava la e totoe i ai o le loan lea na e faia o le paleni lena. Leai se faatauga se polofiti ia maua se, se mea a oe lea e ona le fale. Faigata tele. O lona uiga, pei o se feau taua foi lele mo tatou i le taimi lenei, aua ne i tausalaina tagata e le gafatia ni mea fai a aiga ma le lotu. A latou le gafatia, e i ai mafuaaga. Mafuaaga. Ae le o tagata uma. E le o tagata uma. Ae i ai lava nai tagata ua le gafatia le tau o le olaga. E aua le tausalaina tagata ia, ae fai po o le a se lagolago e tou te fai. A faapea la o le tagata faapea o lou aiga, o lau lagolago la e fai i le tagata lea, A oo ai i le mea, aua le fai se lua mea. Omai a tatou mafuta, aua le fai se mea. A o lena foi, o le mea e te mafaia o lena. O le lagolago lena a le aiga i le latou tagata lea e mafatia. Ae aua le tuu i ai le tulaga foi lele faalavelave o le aiga, fai mai tai afe mai le matai. Na faafefea lana afe le matai pe a vaai atu i le matai o lea o le a toso le fale. Ia, na tonu lava. Ia, o mea la na e tatau ona fuafua, o le a se mea e te mafai, a leai foi, e lava se i e toga te valivali mai ma oe. E oo foi la i Samoa, a valaau mai aiga i Samoa i nei alu atu le tali sau i faamalie ua leai se tupe. O le ala la a tausalaina mai Samoa, o le tagata la e le alofa mai i aiga. E i ai mafuaaga ua sui le olaga. Ah, feau taua na mo tatou uma. Aua le tausalaina tagata e le gafatia mea e fai, ona e i ai lava mafuaaga, pei la o le mafuaaga lea. Ae le o tagata uma foi. Aua o le a, aua o le a mafatia. O lea e mafatia toatasi ita i lata mokesi ma le tulaga lea ua oo i le bank. Ae a ta toe maua foi ia faamatalaga lea ua fai a ta ita i o faapea, o le le fai o mea a vaai ai a. Ia ua atili ai le tele o le mafatiaga. Ia ae pei o le uiga lena o le tuualalo, faamama le sausau ia ma taumafai ina ia malamalama i itu uma o faafitauli. E le o toe, e leai se isi o toe tu faamauga i le tulaga lea ua i ai ta soifuaga i le taimi lenei. E leai lava se isi i le taimi lenei ou te iloa na o, na o le vaega lea e i ai ia, ia le vaega lea e ona le Trade Me, o le au faipisinisi lena, le au milionea. Ia ae manaia le faamanatu. O le pese lea e manatua ai le tatou Toa Samoa. E i ai le tagata valaau lea ua sau. Ei. Malo soifua le tagata valaau. Talofa. Ia, soifua manuia. Malo, malo le soifua. Ia, malo le soifua, malo le tauata. Faafetai i le tautua matagofie i lenei taeao fou. E matautia foi le teuga o lou sa i le faaaliga taavale lea na fai i le faaiuga o le vaiaso. Oi, ea, ea. Fua, ae. Faafetai. E, faafetai. Ia, e, e lagolago. Taumafai lava e aua ne i iloa e se isi, a o lea foi ua e nofo ma tali mai lea mea i luga. Leai, o le lagolago. Oi, se, se o le lagolago lava. E, pe ua tafia Falealilifua ia i lea mea. Sa. O ai, o ai se Samoa e toe nofonofo ua vaai atu ua, ua tu matila Samoa i le lalolagi. Le gata i lea o nai alo ma fanau o ona fananau i Niu Sila nei, a lea taulamua le faiga o nei mea i totonu o lenei atunuu o o Porirua. Tua i ai ia se isi nuu, talanoa au i Wellington ma Porirua i mea o lo o tatou aumau ai. Sao lelei ia. Alo. Ia. Ia, malo faafetai. Ia manaia le mua polokalame manaia tele le faalogologo atu i lenei taeao. I le Ai i le polesi lea a le National pei e tau mai ai i lou lava tagata na o au tailo, pei e tulaga ese le faailogalanu lea ua tulai mai ai i le mea lea. O le silasila foi, e seasea se tamaitiiti foi lele fu palagi lava ia, tulou lava le gagana. E alu alu o tavae atu ua nofonofo ua le aoga. O silasila foi o le soifuaga lava ia a lenei atunuu e leai ni faalavelave ma ni mea faapena, vagana ua mai. Ae o le Pasefika, e tele ia ia tuatuagia e ono afaina ai le lē aoga o fanau, aemaise o le vaivai o le faasoa. E o i lea taeao ia ua ua le lava le faasoa ua tago atu le tinā ua leai se mea e fai ai le lunch i le aoauli o le tamaitiiti, ia ona faapea lea, ia nofo seia o taeao faatoa maua ta tupe taeao. E i ai e i ai le mea e tupu faapena, e fuafua foi le le matua Pasefika po o ia tua i ai a talanoa lava au i le Samoa. E i ai le matua Samoa e faapena, talofa e, ia e leai se mea e faatau ai sau lunch ae se i oo taeao, e maua taeao lau tupe, ia ona e alu loa lea i le aoga. A o lea la ua talanoa e vili lau faanoi o oe e te mai. Ia, ona mafai lea ona le aoga foi lena tamaitiiti. A o le tamaitiiti la lea o le a le aoga, manatua e le o mai. E mafai ona sau e alu i le faleoloa e, ona savalivali atu lea, lea o le a maua e le leoleo i afaina lea o ka ita lea o le matua. Ae le o iloa le mafuaaga na ala ai ona le alu atu i le aoga. Pei la o se uiga lea o se faamatalaga, pei e foliga ua tulai mai se faailogalanu i tagata Pasefika i le, i le polisi lea. Aua e, ia e talosia e taunuu lea, talosia e taunuu. Pau lava le mea ia o le ia uma loa o tagata Pasefika e palota i le mea e maua ai le saogalemu. Ia, mo. Ma le, alo, ia o ese ma le mea e lamatia ai le, le, ia le soifua maloloina o tagata. Ia o le tamā ma le tinā lea ua le aoga le atalii ae te i le tu atu o leoleo. Ae tusi ai ma le moliaga i ina, ia ua le iloa e le tamā e le toeaina ma le lomatua po o le a le uiga o lea mea ae le o feoai ni taavale. Pei o se tulaga e faanoanoa tele le agaga i foi nei ituaiga polesi faapenei e tapena mai e le National. Ou te iloa, talosia e aua ne i taunuu, talosia e aua ne i taunuu. Ou te iloa foi se faatupu manatu lea mo tatou, ia e sao ai oe. Ailoga e taunuu aua na ona folafola e a fai faafinauga i totonu o le Palemene ae. Ae pei o le naunau foi lava lele o le Malo ia manuia ia aoga a le fanau, ia ae sao lelei aua a tuu i se isi itu pei o tatou foi Pasefika e ono tele ai le afaina i i. E tele lava le afaina o tamaiti Pasefika i le mea lea. O lou lava lea talitonuga na o au lava e e i ai lava le tamaitiiti e tiai aoga, ae i ai le faamanuiaga a le Atua la ia te ia. E le uiga o le faamatalaga e tiai aoga ae a alu e fai se mea e pei ua se galuega ua te i lava ua alu fai, o lea ua tau mai i ina, o le faasinomaga lea o ia ae la e le umi lava ona faigaluega maua le tulaga lelei, aemaise lava i mea i tulaga o galuega ia palapala, kamuta, inisinia, fai auala. E le pei e le e vaai papalagi e o i mea o galuega ofisa, ia, ae o le faasinomaga ma le faamanuiaga a le Atua, e ola lava le tagata ua i ai lona faasinomaga mai le Alii. E fiu lava la e tulei le isi tamaitiiti, e le o fia alu i le aoga, ae i ai le faasinomaga a le Atua lea ua tuu i ai le tamaitiiti lea. E tatou lava lea talitonuga faakerisiano. Sao lelei. Ia, ae o le lua loa o lou vili atu, o pei e manaia le manatu o si tamā lea i le totogiina o fale. Ia, o le o lou lea talitonuga o au ia i nei mea o fale, a toe mafaufau se tamā ma se tinā ma se fanau e taumafai se fale, a taumafai faaalu le fanau. O i latou ia o lea e talavou ma malosi sili tino, e fuafua i galuega e umi le malosi e faigaluega ai, e totogi ai fale. Ae e manaia foi i aiga e toatele tagata faigaluega, e fai lava lau tala o si o matou foi aiga. Toatele outou, a. Ia, ae o le fale o la e alu i lalo o le fanau, e le o alu se fale ia maua, ona o le fale lava ia na fai lava e le mortgage broker, o le fautuaga foi lena o le mortgage broker e faaalu le fale i tamaiti. Ia, a o le a le finagalo o le alii ia maua, a o la e soifua tamaiti ma malolosi e faigaluega, ia ma fai lelei le paketi. O le paketi lea, ia, e tailo i ai, a o le faiga o le galuega o le matou aiga e o matou ia faigaluega e totogi lava le matou rent a le tagata ia. E totogi lava le rent a le tagata ia. E ona ave lea o le tupe lena i totonu o le paketi lea a le aiga, ona alu e faatoa alu ese mai loa laia o le mea uma lava e tau le fale, insure, o le mokesi, ia, ma le rate. Manatua la lea o matou mai faigaluega totogi le matou rent tai 500 tai 450 a le tagata. Ona alu lea o matou e toafa tagata faigaluega, toalima tagata faigaluega. Ia, fuafua la i ai a 250, ae ua leva la na fai, na amata loa le matou fale fai loa le mea lea o le fautuaga a le tama lea na faia le fale. E oo mai la i le taimi nei, o lo ua feoloolo lava si feoloolo lava si paleni o lo o totoe nei e fuafua i sitaga ia e sau i le taimi nei. Ua i ai aso timu. A sau fua la sitaga lea, ia ua siisii foi matou rent. O matou, ia matou rent e totogi. A sii mai nei la pei o le saunoa le tama lea, ia sii mai loa i luga faapea, ia o le tatou rent lea ua amata ona sii mai i luga le mokesi o se tatou mea. Ia, faaopoopo le $50 a le tagata ia. Ia, o le faiga lea e fai ai, e ta te le mafaufau foi le taugata, ona o lea e i ai lota mafaufau, a motu le fale, ia e ta te toe selesele lava ma ta ola fiafia ai pe a umi lota ola. Ae pei o se faiga faigofie lava lena, aua ne i faapea e mafaufau tele i ai. ae totogi lava le rent a le tagata ia. A manaia outou lava e toatele. Potu la e nofo ai, totogi lava lona ia potu. Ia, manaia outou lava e toatele. Toatele, manaia, manaia. Toalima outou matua lava ma totoe, a o si aiga la lea na o le ulugalii, ia, tupu la faaletonu. O le uiga, o le uiga tonu lava se faamatalaga lea na faamuamua atu Tufue ma Silialaei. E manaia i se aiga foi lele o lo o i ai alo ma fanau ua faigaluega lelei. Oi, ae mafai ona fai i lalo o latou suafa, e manaia lena. Ona e mafai ona e alu alu lava faapea mai loa le tamaitiiti, ia o au lea ua siisii i luga si au rate, si au totogi lea ua i ai, ia faapau oulua ma ma dad, ae o lea o le a kava e au le mea lea. E faapena la le alualuga foi o si a matou lea pisinisi e fai. Ia, o siisia i luga o le totogi o le atalii, ua lelei foi ia tupe maua a le afafine ia, ia, ia tuutuu i lalo oulua. Lea ua feoloolo matou, tuutuu i lalo oulua. Ia, ae a faapea foi la mo le faatauga o taumafataga ma mea uma, mea faalelotu ma faapena, e fai lava i tua o le totogi o matou tupe e totoe, e fai ai mea na. E le lotea le tupe lea ua i totonu o le o le paketi a le fale. A maua mai lava, ia le tatou alofa o le vaiaso lea, o le tatou peleki o le vaiaso lea, ia faapea mai lea, ia e fai e au, ia fai mai e ia. O le tatou mea lea e faalelotu, tatou saogamea ia, faapea mai le isi fai e au. Ia, o lena foi o se isi mea fai atu maua ia ma le tiga, e taatia mai la mea na, o mea la na e fai maua, e oo i mo maliu Samoa ia ma le tiga, mea na e fai e taua, aua taua e tamaiti, fai e taua, ae fai e tamaiti mea faalelotu. Ia, e faapena la le agaiga o si matou aiga le e agai ai nei. Ia, o talitonu, ia e le tau, e le tutusa uma ia, e le tutusa uma aiga. Ia aiga. Ae o loo aga talitonuga au ia ma se fesoasoani, ne i te i ua faaloto vaivai i e o loo fia fai ni fale, e leai, o le manaia lena le mea, o le toatele o le fanau, toatele o tagata e nonofo ai. A nofo le tagata ia i le potu, totogi lona potu. E le faapea o nonofo fua i totonu o le potu. Na ua e selesele ai i lau luluga sa fai, na ua manuia tamaiti, ia, mea tonu lava lena lea e naunau ai. Ne i te i ua te ua ia te au e le o au. O te faafetai i le Atua. O te faafetai i le Atua e ou ia mea uma. Lea ua ou mimita ai nei, ae le o au e ou, o le Atua e ou mea uma. Manaia. Ia aua ana le faia lou tiute ia e te le, a. E, o le tiute lava ia na sese lava le tiute i Samoa, ae o le faatoa fasaga tonu mai le Atua le mafaufauga ua sau i Niu Sila. Ua laki, a, ua laki ua e vave sau. A. Ua laki lava, ae ua ua fai mai loa le Atua, alu Niu Sila, na o Niu Sila e sui ai lou mafaufau. Ia ua sau loa. Ana le mulimuli, mulimuli mai le tina o le aiga lea na sau scholarship mai, ia, lea ua... Na faatupe mai la le tupe lea teuga o lau taavale. E le mafai lava lau susuga i le aoao o le fuafua. Ia ua lelei, faafetai, faalavelave atu, fiafia atu se isi. Ae ia faamanuia tele le Atua i le galuega o lenei aso. Ma le tou ofisa mamalu, ia faamanuia le Atua i le atunuu o lo o faafofoga mai. Ia ae maloloina i le agalelei o le Atua. Faafetai. Ia, soifua ia, faafetai. Manaia tele le faasoa. Ah. Ia, ia faasoa mai nai mata, metotia ia. Ah, e, mafu, e mafai ai ona ona tuufaatasi ia ia aiga aua ia ituaiga aso vale faapenei, aua o aso faapenei le tau toeaina o aso vale. Ah, o aso ua faaletonu. Ia ona toe manatua loa lea o upu a le toeaina o Solomona. Ah, alu le loi, alu le loi e vaavaai i le tamai loi. Ah. La itiiti o le loi sole. Aua o tatou talanoa i vaega faapea, ia pei ona fai atu, e i latou e i tomai faapitoa i mea ia, ia a o mea tutupu o le ola, o aso fai soo. A faapea e tele le fai aitalafu faataitaiga o laiti le fanau ae fiafia e fai aitalafu, o le a tele foi le afaina o le latou ola tuputupuae i mea la ia o faatauaiga o mea ia o po o fale. Ae aua le faamasani i tamaiti o laiti i le mea o le ola aitalafu. Aitalafu telefoni, aitalafu seevai, mea foi lea o hire purchase. Ia. Ia, a oo la ina faaputu uma mea nei, e i ai le tagata e 300 le tupe e alu i ana hire purchase i le vaiaso. Ona o loa aitalafu ia la ua feluai mai ia, a la e ese mai le taavale. A o lea faatoa 20 ma ona tupu tausaga, ia, ua amata le lelei lea amataga i lea tamaitiiti. Ia. Ae faamasani aua lava le ola aitalafu a o laiti. Aua ona lelei o latou maka i faletupe, augofie foi faletupe e aumai mokesi. Na. Oh. Na, sa, sao lelei ia. O le, o le, o le koleni na, tatau ona koleni ai ituaiga tupulaga nei i taimi nei. O lea ua ese atu pei foi o lau tala lea na ta talanoa i tua. e ese lava lena vaitaimi vaitaimi faatoa faatau matou fale i le taimi lena. E le i i ai se, e le i i ai se faigata faapea. Ma e le i i ai foi se, se siisiiga o ni pasene faapea. Ha. Ia, a lea ua ta faalogologo atu nei i le tama, e sao la. E, e le o tua'i matautia le, e manatua, e ala ona tupu mea, mafua mai i le, mafua mai i le tamaoaiga o le atunuu. Lalolagi, ma le lalolagi. Ma le lalolagi. Ia. Ua aafia uma. Ua aafia uma. Lona uiga la, ia, seiloga e te malo i le loto lea fai mai le 23 miliona le vaiaso lenei. Ae aua ne i seetia ai. Aua foi ne i seetia ai tatou ituaiga taaloga faapena. E atili ai ona tupu tele le faafitauli. Ae ua aoga tele le tatou faasoa, faafetai foi i latou o lo o mafuta mai. Ou te iloa o lea ua tauuluga atu ai ma le polokalame tau le taeao. Ia, alofa atu i le atunuu, lea tatou te mafuta e tau lava i le tasi, kolosi loa lea o faasalalauga i Samoa e tasesa i le Itula e tasi agai i le tolu i le afiafi. Ia, manuia le faasaoga a le tatou atunuu i lenei itula. E le i maua se avanoa ou te nofo lelei ai ma tusi upu o le pese lea. Ia. Ona pei o le taaloga a le Toa Samoa, le pese lava lea na faaaoga mai e le aualii ia i o. O le vii o si afioaga o Solosolo. Ae o Solosolo uta la. Ia, ae manaia foi tusitusi ane lalo upu, na aua o tamaiti ia tupulaga ia na fanau i Niu Sila, o le pese lava lea lea Solosolo uta. Ia uma loa i ina, ia tarara, tarara. Ia, pei o le fati o le pese e manaia. Ia, tuu atu loa i ai ma upu o le faamatalaga o le itumalo ma le nuu. Ae, ia ua 100%. A. O le, le, le polokalame sa fai e le auso fealofani a le Ekalesia Metotisi i te faletua lea i Faleula, lea na nofo i Falealala i Faleula. Na latou fai ai foi le pese i le fati lea, o le matagofie foi ia o le, o le faatinoga e faletua o le Ekalesia Metotisi i nai Faleula. O le, o le fati lava lea, ae faapea foi ia. Manaia. Ia, tauluga atu ai le polokalame i lenei taeao, ia ma le tama o Mister T, ia ma le pese, ia Solosolo. Solo solo uta baioa solo pa manamo aulele aue lataiala aue si umo'u faapea ma si upapa Solo solo uta baioa solo pa manamo aulele aue lataiala aue si umo'u faapea ma si upapa. Ae fia iloa ngai o'u piko nu'u Asiasi mai si o mākou nu'u Afio ai le kaofia malie koa kaulapapa Afio ai le lākou kama Le alo ali'i kūpō le sava Uso ali'i kāua Ma e gau'i ao Alalaka'i sa le ukogi o le lima makua Faleupo e vao kofiga Luko style ua pepese ma sisiva So Solo solo uta baioa solo pa manamo aulele aue lataiala aue si umo'u faapea ma si upapa Solo solo uta baioa solo pa manamo aulele aue lataiala aue si umo'u faapea ma si upapa. Paepae kele kua maʻau kua faleloa Le uka feua fale limu lalo asi Fukivanu ma le paia lasilasi o tamā Tinā ma le aualumaʻa Ioe o gagā ai ma lou silafia So le fiku falesa Welcome to my nuʻu Ae le iloa eva e sili ai le kuʻu Ia he This is New Zealand Samoa A kuʻu ai le sao o Aotearoa Sau. Sauna e alu He ua umata maua taitasi ma le nofoaga Solo solo uta baioa solo pa manamo aulele Aue lataiala aue si umo'u faapea ma si upapa Solo solo uta baioa. Fofoga o le Samoa. Samoa Capital Radio. I love Samoa Capital Radio. Go Samoa! Samoa ua tatou nei. Valivali ua agi malu le tau afiafi ina ua tuanai atu o le lagi tau ane sousei e te tiu ai tafao ane ia ma feliuliu ai i le solo tamaitai sa valivali ane i le laugatasi sasala e manogi o latou lalaga ali manaia le fegasoloai na foi o latou ata i le sami o mai a tatou mua ia Samoa ma siona laufanua o mai a tatou mua ia Samoa ma siona laufanua mua o. Ou te faatalofa i le paia o le au faafofoga. O le afiafi lenei, o le a toe sosoo atu ai le tatou aitū lea sa faamatalaina i le vaiaso talu ai. Na fausia e Amaianamua le Malo Tutoatasi ma le Faavae Faakerisiano o Samoa. O le tatou polokalame talu ai, ua amata ai ona itea mauga o Manua, auā o lea ua faasolo mai lava i le manino le tali maoti o lenei fesili. O le tele foi o faamaumauga e uiga i le sailiga e tuaa o le Malo Tutoatasi o Samoa ma lona faavae faakerisiano, ua manatu ai le tatou polokalame e tatau ona talatalaina pea lenei autu seia taunuu mai lava i le tausaga e 1962. Le tausaga lenei na uluai aloaia ai e le lalolagi atoa le faavaeina o le Malo Tutoatasi o Samoa. Ua pulea ai e tagata Samoa ia motu uma o le atu Samoa e aunoa ma se toe aiā mai o se atunuu Europa po o se atunuu malosi e pei o Niu Sila. O le talafeagai o nisi o faamaumauga ma le tatou autū, o le a toe foi ai le tatou polokalame e talatala mai ia vaega ogaoga na laasia e matua i vaitausaga ua mavae, auā lava le faamoemoe autū ia maua e tagata Samoa i aso nei se olaga saoloto faale-Malo tutoatasi faatemokarasi ma e faavae i le Atua. O le aso 7 o Ianuari i le tausaga e 1875, na tusi aloaia ai Alii Konisula o le Malo o Amerika ma le Malo o Peretania faapea foi le Malo o Siamani. Na o latou tusi aloaia ai agai atu i le aufaipule o Malo o le Malo o Samoa i Mulinuu. O lenei tusi, ua faailoa ai e le mafai ona faatonu atu e le Fono a Sui Faipule e 36 o le Malo o Samoa ia Konisula o Malo tetele. E le pulea foi le tofiga o se tupu o Samoa faapea le Fono a Taimua e ni faipule ua tofia mai i itumalo e 36 o le Malo o Samoa atoa. O le fausia o le uluai faavae o Samoa lea na tusia i le tausaga e 1873, ia tumau se filemu mo Samoa uma. O lea lava faavae na faia ina ia mafai ai ona faavaeina se Malo soofaatasi mo Samoa atoa, aua le soifua saogalemu ma le fiafia o tagata uma. Ae peitai, o le tofia auauai o Malietoa Laupepa ma ma Tupua Pulepule e avea ma tupu o Samoa i le tai-3 tausaga. O le a le avea o se avega o se vaega faatulafono tumau mo le faavae. O lenei faiga faavae faafaigamalo mo Samoa, o le a fuafua lona faatumauina pe a tuuina mai se ioega mai taiulu o nei Malo tetele e tolu. Faaopoopo i ai ma le lē toe aliae mai o ni taua i Samoa. O le faaiuga o lenei tusi, ua faailoa mai ai le faasalaina e le Fono a Konesula o Malo tetele ia e tolu mai Europa, ia le fono a itu faaitumalo lea ua aofia ai faipule e 36. Ua faatonuina ai i latou ia totogi atu i le Fono a Konesula ni vaegatupe e matuā maualuluga o latou aofaiga. I le aso 15 o Iuni 1875, o le uluai faamasinoga faava-o-Malo na faia i lalo o le Faavae o Samoa 1873. O lenei faamasinoga na tofia ai e le faigamalo sa faaigoaina o le Faigamalo a Tagatanuu o Samoa, po o le Samoa Native Government, le Komisi Suesue e iloiloina se tagi e faasaga i le solia e se tasi faifaatoaga o le Tulafono ua taua o le Pacific Island Protection Act, po o le Tulafono e puipuia ai tagatanuu o le Pasefika. O le Samoa Native Government sa faauluulu i le Afioga ia Malietoa Laupepa ma Tupua Pulepule. O le Fono a Taimua faapea le vasega o faipule 36 o sui o itumalo uma o Samoa. Na faatasi i ai ma le pule faamalumalu a Konisula o Malo tetele ia e tolu, e i ai Amerika, o Siamani ma Peretania. O lenei faamasinoga, na matuā faailoa ai le leai o se tagata mai atumotu o le Pasefika e tatau ona faapologaina pe sauaina a o galue faatagata faigaluega i totonu o Samoa. O lona uiga, talu mai lenei faamasinoga na faia i Apia i le tausaga e 1875, ua manino mai ai ua leva ona faataua e le Tulafono le olaga saoloto o tagatanuu o Samoa. O lenei foi faamasinoga ua faailoa mai ai e leai, e mai anamuā le saolotoga ma le olaga tutoatasi o le tagatanuu Samoa lava ia. Peitai, na finau mai faifaatoaga papalagi o lenei Tulafono ua le mafai ai ona soona faafaigaluegaina le Samoa. Auā o le a finau lava i le oti le tagata Samoa i lana lava aiatatau. E ufiufi ai le paiē ma le tafaovale lea e tele i tamaiti Samoa. Talu mai lenei faavae o Samoa lea ua faamalosia lava e le faigamalo na faaigoaina o le Faigamalo a Tagatanuu o Samoa. Ua talitonu ai papalagi ma konisula o Malo mai fafo, e matuā faigata lava ona pulea Samoa e se Malo mai fafo. Na vaaia le tele o papalagi na aumau i Samoa i aso ua mavae. Na latou lagonaina le faigata uiga ese o uiga fia saoloto o tagata Samoa. Fai mai nisi o papalagi, e fiafia le tele o Samoa e soli le Tulafono, ina ia faailoa ai lona fia saoloto. Fai mai foi nisi o papalagi faifaatoaga lea e i ai Frank Conwell. Tusa lava pe galue le Samoa mo lona totogi. A manava lana galuega, e alu i lona aiga ma ave popo ma kofe e aunoa ma le faanoi, leaga e fai mai le tagata Samoa, e leai se papalagi na aumaia ni kofe ma ni popo mai Europa. Talu mai lenei faamasinoga, ua amata mai lea vaitausaga ona faaitiitia le aofaiga o tagatanuu o Samoa e faafaigaluegaina e papalagi i Samoa. Na amata mai ai foi i ia vaitausaga ona faasalalauina i atunuu uma o le Pasefika avanoa faafaigaluega mo faatoaga ma pisinisi i Samoa. O le mafuaaga tonu lea, tiga le mamao o nisi o Malo e i ai Saina, ma le motu o Java, le motu o Solomona, le Malo o Europa o Suatena, po o Sweden, ma le tele o isi atunuu o le lalolagi, ae na malaga lava i fafo nai papalagi faifaatoaga mai Samoa e saili mai ai ni tagata faafaigaluega i pisinisi ma faatoaga o i Samoa. Peitai, o le tele o papalagi na malaga i fafo, e aumai ni a latou tagata faigaluega, ua foi mai ma aumai auupega e i ai fana faapea le uta o fana i'a po o dynamites. E tasi lava le talitonuga o tuaa ina ua vaaia i Samoa nei auupega, ua tapena papalagi e toe fāoa le saolotoga mai le faigamalo a tagatanuu o Samoa, lea na fausia i le Faavae o Samoa 1873. O le taunuu atu foi o le tele o manuao faafitafita mai Malo tetele, na faaopoopo i le lagona popole o tagata Samoa, aemaise faigamalo faapalemene fou ua i ai, lea ua taua o faigamalo a tagatanuu o Samoa po o le Samoa Native Government. O le faafuasei foi o le sii maualuga o le lafoga e totogi e tagata mo oloa latou te faatau mai i papalagi, faapea foi le sii maoae o lafoga totogi i popo mago e faatau atu i papalagi, o le isi mafuaaga lea o le popole ua oo nei i tagata Samoa. O le mafuaaga tonu lenei o le toe faatagisia e tuaa i lea vaitausaga se puipuiga o le, mai le Malo o Amerika iā Samoa ma ona tagata. Peretania. O i le kovai. o Setema i le tausaga e 1877, na toe tusi talosaga ai foi mo le Malo tele o Amerika i le puipuiga o tagata Samoa. Na malaga aloaia ai MacLeod Mamea, le sa avea ma failautusi o le faigamalo a le Fono a Taimua ma Faipule, e faatagisia le Malo tele o Amerika ina ia avea Samoa o se Malo e lavea i Malo e i lalo o le puipuiga a Amerika. I le masina o Ianuari o le tausaga e 1878, na talia ai e le Malo Amerika ma sainia ai le maliliega faauo i faiga pisinisi a Amerika ma Samoa. Na amata lea maliliega i le fausia e Amerika o le uafu mo vaa i Pagopago. O lenei foi maliliega, ua avea o se uluai maliliega po o le Treaty lea ua faia faatulafonoina i le va o Samoa ma se Malo mai fafo e i ai Amerika. O le taliaina foi e le Malo o Amerika o le fanoga mai tuaa, na faatautaia e le Fono a Taimua ma Faipule, ua avea ma toe malosiaga o le faigamalo a tagatanuu o Samoa. O le aso 24 o Ianuari i le tausaga e 1879, na sainia ai foi se maliliega a le Malo Samoa ma le Malo o Siamani. O le tetele o faatoaga a Siamani lea e i ai lafumanu po o povi, o faatoaga popo, o koko, ma kofe, na ufitia uma ai le tele o eleele o le itumalo o le Vaimauga ma le atuatua lea na tetele i lona faatoaga i Solaua i Saluafata. O le mafuaaga autu lea o le sainia e le Malo o Siamani o le maliliega ma le Malo o Samoa e fausia ai le uafu faafitafita a Siamani i Saluafata. Na matuā avea ai le nuu o Saluafata ma nuu na aumau uma ai le tele o papalagi mai fafo. E oo foi iā Siaosi Palauni le misionare o le Ekalesia Metotisi, na nofomau lava i Saluafata ma faatuina ai le nofoaga e aoaoina ai alii e fia avea ma faifeau Metotisi lea ua faaigoaina o Piula le Aai o Faifeau. E ui lava i le taumafaiga a o tatou tuaa, e tetee atu le malosi o pulega faamalosi o lo o faailoa mai e Malo tetele, ae o lo o vaaia foi le faigata tele ona ua talitonu ua le talitonuina e le isi tamalii Samoa le isi foi tamalii Samoa, o i latou ia o lo o i totonu o puleaga faanuu Samoa, lea e aofia ai nuu ma itumalo. O le mafuaaga lea o le aliae o le tele o taua i le va o itumalo, ma iu ai lava i le toe tofia o Malietoa Talavou e avea ma tupu o Samoa, ae avea Malietoa Laupepa ma sui ia Talavou. O le aso tonu lenei sauniga i Mulinuu, na toe suia ai le tagavai po o le fua o Samoa i le ie mumu e i ai le koluse paepae i lona ogatotonu, ae o fetu papae e lima i lona pito i luga, e latalata i le manoa tumutumu i luga o le fua. O le aso 28 o Aukuso i le tausaga e 1879, na sainia ai le maliliega a le Tupu o Peretania ma le Faigamalo a Tagatanuu o Samoa. O lenei foi maliliega na sainia i le va o le Malo Peretania ma Samoa ina ia mafai ai ona faatagaina le eliina o eleele o Samoa mo le koale ma faatauina atu i maketi i fafo. Na avea Sir Arthur Gordon ma sui o le Tupu o Peretania. Na te sainia lenei maliliega i le va ma le Malo Samoa i Apia. O lenei foi maliliega, ua talitonu le tatou polokalame, na faaaogaina tele e Malo tetele e pei o Peretania ma Siamani e faia ai faafetauiaiga o oloa ma o nisi faafetauiaiga na totogi i auro ma siliva. Auā o ia vaitausaga, e le i faaaogaina tele le tupe Peretania. Sa tele foi ina lē talia e isi atunuu tupe a isi atunuu, ae se i vagana ai le faaaogaina o auro ma siliva lea e fua i aunese ma kalama le mamafa, e totogi ai faafetauiaiga o oloa faava-o-Malo. O lona uiga, o le tele o popo mago a Siamani mai o latou fanua i Samoa na faatau atu i fafo, ae taui mai i le aofaiga o aunese o le mamafa o auro ma siliva. Ae o nisi ua faaaoga lava le tupe Siamani o le maka. Leitioa milionea le tele o tupu o atunuu Europa. Ae pologa pea le Samoa e totō le niu ma faamago le popo, auā fai mai e maua ai le ponesi. Peitai, o ia vaitausaga lea e i ai le 1879, sa tele i le totogi atu e papalagi le tagata Samoa i meaai ma lavalava. Ae ave le papalagi le popo mago i maketi i fafo ona totogi mai lea o le papalagi i le auro taugata. E talitonu le tatou polokalame, na lausilafia uma e tamalii o e na taumafaia le saolotoga o tagata Samoa anamua. O lenei faiga na avea ma auala o le siitia maualuga o le soifuaga lelei ma le tamaoaiga o le papalagi. Na avea foi lea faiga o faafetauiaiga ma auala o le lafo tuuina o le tamaoaiga faaleaso o tagatanuu o Samoa i ia lava vaitausaga. Ae ui i lea, e leai, e anoanoai isi foi mafuaaga e mafai ona avea ma auga o le naunautaiga o tuaa ia tatou maua se Malo saoloto e faavae i le Atua. I le aso 9 o Novema i le tausaga e 1880, na tuumalo ai le Afioga ia Malietoa Talavou. O lo o lagomau pea lava i le afioaga o Sapapalii i Savaii. Na toe tofia ai foi i lea lava vaitausaga le Afioga ia Malietoa Laupepa e avea ma tupu o Samoa, ae ua tumau lava le faavae o Samoa lea na tusia i le tausaga e 1873, ae na pasia i le tausaga e 1875. O lenei tofiga ia Malietoa Laupepa, ua avea ai o ia ma tupu o Samoa. Na mafua ai foi ona tulai mai nisi o suli o aiga Sa Tupuā, e i ai le afioga ia Mataafa Iosefo, o le aloalii o Atua, faatasi ai ma le afioga ia Tamasese, o ia e suli mai ia Nofoa Saefa, le uso matua o Iamafana, lea na maliu i le tausaga e 1802. O le tatou polokalame o lumanai, o le a talatalaina ai nisi o vaega o lo o tau faamanino mai ai taumafaiga faafaigamalo sa finauina e tuaa i aso ua mavae e amata mai i le vaitausaga e 1880. Talofa i le tautuu palapala. Sa le li'avale, ae uta mamao mai le to'a. Tusa lava pe fua sisila le latou faaaloalo, ae leai, ua fatusiva le mulimatagi. E ui foi ina motu le lautiti, Peitai, na motu foi a Lautoa. Na ave faalologo lava e tuaa le olo, ina ia gase pea i le tai le tupua na fausia i le vao. Amuia tatou, ua tatou pogia i malae o manu. Ae ui i lea, ia aua lava ne i mitamita tui o le mu. Leitioa a lauga faleupolu ua fai mai, ia usuia pea e le Agaga o le Atua le tofa ma le utaga loloto. Soifua. Ua na o ni au sa afiafiga. O laufanua o Samoa, ua o se nofoaga e na te taia le ataata o ona vaitafe loloto, ma lona vasa iila. E na te talitalia foi le gase o galu fatioo ma galu fatisisina o le tai taeao. O laufanua foi o Samoa, o le nofoaga na te puaina maia leo malie o futiafu mai atumauga. Ma le faatiu ua ofaga i ai le manogi sasala o le lagaali ua tuvanu ma le ulafala a le faleupolu tafitifiti. Ou te faatalofa i le paia o le au faafofoga. O le faaopoopoga lenei o le tatou talatalaga faasolo ua faaautu, na fausia ea mai anamua le Malo Tutoatasi ma le Faavae Faakerisiano o Samoa. O le taua o nisi o vaitausaga, ua taumafai ai pea le tatou polokalame e amanaia ia vaitausaga, auā lava le tuliloaina pea o le sailiga mai o le Malo Tutoatasi o Samoa. O lenei Malo Tutoatasi faapea lona faavae i le Atua, e matuā talitonu lava le tatou polokalame e mamao i tua atu ma le 100 tausaga talu lona tapenaga, ae faatoa tatou paleina i le tausaga e 1962. O le ietoga a Samoa, ua faailo lona mamalu faaleaganuu. O le measina a Samoa. O le upu sina, o le upu e faaigoa ai se vaega o se nauna faitino. E ui ina itiiti, ae iila ese mai lava, pe la lelei ese mai lava i le vaai. Tusa lava pe ufitia e le fogatai lanu moana, le gataifale o nuu tu matafaga, ae ilaila ma feilafi ese mai lava le susulu o iugalu lea ua faaigoaina o galu fatisisina. E ui foi e tino iti le tavae lanu paepae pe a lele ae i le vanimonimo, ae o le iila ma pei e susulu lona ataata pe a feagai tonu ma le malama o le la, ua faaigoa ai e tautai o le vasa loloto lenei manulele o le tavae sina. O le tavae sina, o le manu e lē manao e fuifui faatasi ma isi manu lanu ese. E au lelei ese lava ia, auā e sinasina lona iila. E faaaogā foi e tautai fulu o lenei manulele e fau agai i le pā fagota, auā e iila ma manogi lalaoa. E tāina gofie mai ai i'a e aina le pā fagota. Leitioa gagana augani tautai o le tai tafola. Ia aua, aua lava, ne i maefulu le tavae. O le mamalu o le ietoga sae manifi mataninii ma iila, ua tāua ai le ietoga o le measina. Sa faigatā ona soona foa'i, pe faaaogaina mo faaaloaloga faa-Samoa, ie tetele po o ie mao'i se i vāganā o se faalavelave ua tū ese, ma e māualuga i le vaai faaleaganuu Samoa, e pei o lagi, faaulufalega, faafotutupu, faafailelegātama, faaoipoipoga, mavaega, ma le tele o isi faigamea faaleaganuu Samoa. Peitai, o tausaga ua mavae, a o le i amata aloaia le pulega a le Malo o Siamani i le tausaga e 1900, o le pule e filifilia'i ma faaeea'i paia faatupu o Samoa, e pei o mamalu o pāpā, o ao, ma sa'o na mafai lava ona foa'i toatasi e le tele o tamalii e auga i ai nuu latou te pulea lea mamalu e aunoa ma le logoina o aiga po o nuu po o itumalo foi. Pe a foai atu e se tamalii se paia faatupu e pei o pāpā, e taui mai lea tamalii i se ietoga e mavaea'i ma ua faaigoaina ai foi lea ietoga. O le mamalu o ietoga mai se mavaega faatupu, sa faaaogaina ai e tamalii maualuluga o nuu ma aiga lea ietoga mo se faamagaloina o se sese e ala i le ifoga. Ae ui i lea, e ese mai ai le aso 24 o Iuni, 1901. Na talitoga ai Samoa uma ona o le faaeaina o le tofiga o le Alii Sili ia Mataafa Iosefo. Na faasalalauina le finagalo o le Alii Kovana Siamani, o Solofa, ina ia sauni atu Samoa atoa mo le sauniga tele e faia i Mulinuu. O le a talitoga ai Samoa uma. O le faaaloaloga e tusa ai ma le tofi Alii Sili ua faaee atu ia Mataafa Iosefo. O lenei sauniga i Mulinuu, na faia ina ia faaalia ai le amanaia e le Malo o Siamani o le tulaga Alii Sili ua tofia i ai Mataafa Iosefo, ma ua faatinoina i le aganuu Samoa. Peitai, sa i ai le lisi o le faasologa na momoli atu i itumalo uma e auauai atu ai i Mulinuu e fuafua i le lisi o lo o faailoa atu ai le aso tonu o lea itumalo ma lea foi itumalo. O le isi vaega tonu o lenei faamoemoe i Mulinuu, o le faia ai lea o le faaleleiga i le va o le Malo lea ua sui mai e Mataafa Iosefo ma nuu po o itumalo uma o Samoa, aemaise lava itumalo ma nuu na auai i taua a Samoa i tausaga ua mavae. O le aso na talitoga ai Samoa uma i Mulinuu, na fai ai lauga o le leleiga i le va o itumalo ma nuu. O le faasaleleaga na fai le leleiga ma Atua. O Palauli na fai le leleiga ma Aana ma Tuisamau. O Satupaitea na tulai foi ma fai lauga o le leleiga ma Tuisamau ma Safata. Na faalelei atu foi Manono iā Safata ma Vaa o le Fonoti. O le itumalo o Faleata na fai foi le latou leleiga ma Auimatagi ma Saleaula. O Safotu, na faalelei atu foi iā Vaisigano ma Saleaula. E faapea foi le Vaa o Fonoti na faalelei atu foi iā Auimatagi ma le Faleono. E oo atu i le 2000 le aofaiga o le ie tetele na aao i ai aiga uma tau iā Mataafa, auā lava le faamoemoe i Mulinuu. O nisi o aiga o Mataafa Iosefo e aofia i ai le aiga paia iā Salevalasi, o le aiga Sa Tuala, o le aiga Sa Fenunuivao, o le aiga Tauaana, o le nuu o Manono, o Sa Papalii i Savaii, o Sa Leiataua, o Sa Alaiasa, o le aiga o Sa Tagō, o Sa Tauaa, o le aiga Sa Amituanai, o aiga foi tau Tumua, o aiga o le Nofo, o aiga o Tofiga, o Samoa e Leoi, faapea Usoalii ma Tamapaa. O tulafale lava o nuu ma itumalo taitasi, na fai ma sui o alii ma faipule e talia le faaaloalo maualuga, po o toga na aao i ai Mataafa Iosefo o ona aiga ma le Malo o Siamani. O le aso 18 o Aukuso i le 1901, Na asia ai e le alii Kovana Siamani o Solofa ma lana aumalaga nuu uma ma itumalo o Samoa. Ina ua maea le faalelega, na talitoga ai Samoa uma sa faia i Mulinuu aua le tofiga o Mataafa Iosefo. O le malaga lenei a le Malo, sa faia ina ia faamalosia ai le leleiga i le va o le Malo ma tagatanuu uma o Samoa. E faamaonia ai foi le leleiga a nuu ma itumalo sa faia i Mulinuu. O le Afioga ia Auelua na fai ma fofoga o le Malo, e talifaitau i lauga mai ia i latou na faafeiloaia maia le faigamalaga, ina ua taunuu atu i Savaii. O le maota o le Afioga ia Leilua Sitivi i Fatausi, na api ai le faigamalaga mamalu a le Kovana ma nisi o alii o le Malo mai Apia. O le fetalaiga ia Tuilagi le Tasi, na fai ma sui o le nuu na na ia faafeiloaia maia le faigamalaga. Na faauma lea aso i le fonotele a le atu Faasaleleaga ma le Kovana, sa faia i Safotulafai ma na faia ai nisi o tofiga faale-Malo. O le Afioga ia Leilua Taumei, na tofia e avea ma Pule Sili o Galuega o Auala mo Savaii. O le Afioga a Vui, na tofia e fai ma faamasino faale-itumalo. O Sua Palasi, na tofia e fai ma pulenuu o Salelavalu. O le Afioga ia Tofilau Saitaase, na faafeiloaia maia le aumalaga a le Kovana ma le Malo ina ua taunuu atu i ʻIva. Na api foi le faigamalaga ma le Kovana i le maota o le Afioga ia Lelei Siuao, le taitai itumalo mai Palauli. O le tofa ia Mataafa Suetena ma le Afioga ia Fiame Tuugasala na faafeiloaia maia le faigamalaga a o le i aloava Palauli aua le Kovana. Na mafua mai le fua Samoa i le mau pule O nai o tatou a masaa o latou toto O sisi ai nei le fua o le saolotoga Samoa tulaia auā ua e saoloto Le maua pule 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 Eh, eh. Tulai mai le toa le matai Salafai O nā mula ulu lauaki siva o valu Ma le fono a matai Ia fai se fuafuaga i pulega a Siamani Pule faasau ai O Samoa mo Samoa lenei o lou lava tofi Mai le matai le maua pule Samoa lafua le maua pule Samoa ia tautuana le maua pule Sisiga fua le maua pule Taua i te uila le maua pule Eh, eh. Tupu lau olaola le mau alauaki Le mau i Samoa Ua faapagota ai o ia i Mekolusia Lona aiga Se talofa e lauaki auā e te le i toe tepa Ya Samoa Ua tanu oe nu'u ese i lou alofa i ou tagata Tagata Samoa Le maua pule Samoa laufua Le maua pule Samoa ia tautuana Le maua pule Lau sisiga fua Le maua pule Taua i te uila Le maua pule. Maua Samoa mo Samoa. Pau se toa e tu mai ofa Nelsoni. Le mau ia maai. Falepuipui o ia i New Zealand whaatausaga. Whatatatala mai. La i loa le toa tupu sese le alofi. E whaauau. Le mau a Samoa mo Samoa e le suia. E whaavavau. Le mau a pule. Samoa laufua. Le mau a pule. Samoa e tautua mai. Le mau a pule. Sisiga fua. Le mau a pule. Taua e te uila. Le mau a pule. Maliliu o tatou tuaa o lou saolotoga Samoa. Tulai mai Niu Sila e sui a Siamani. E fai le pusaua. Savali file mutukua i le solo a le mau. Ae fanaiina. O se aso toona iliuli 18 Tesema 1929. O tangi ai le fatu ma le eleele o Tamasese. O malona ola le mau a pule. Samoa lafu le mau a pule. Samoa ia tautua le mau a pule. Sisiga fua le mau a pule. Taua i te uila le mau a pule. Toe upu nei a le toa o le mau Samoa. Fifilemu. Aua le toe mai maua o se ola ave lou ola. O atunuu. E leai se tau sui manatua o aoaoga. Ia a Iesu. Vai la ia laufua Samoa nei sau te uila. Mamulu. Le mau a pule. Samoa laufua. Le mau a pule. Samoa ia tautua le mau a pule. Sisiga fua. Le mau a pule. Taua i te uila. Le mau a pule. O le aso 28 o Fepuari, i le tausaga e 1903, na faavae aloaia ai e le faigamalo a le Malo o Siamani le Ofisa o Faamasinoga o Fanua ma Suafa i Mulinuu. O le faamoemoe autu na faatu ai lenei ofisa, e suesue ai le tele o tagi po o finauga e mafua i le pule o fanua ma le pule o suafa o matai Samoa. O le Komisi lenei o Fanua ma Suafa, ua taʻitaʻi ai le Alii Kovana ia Solofa. O Doctor Sulusi e Peresetene i le Faamasinoga. O alii papalagi e toalua o le Komisi na tofia i ai le Alii Fuafanua o Heitland ma le isi foi Alii Fuafanua o McDonald. Na tofia foi i le Komisi o Fanua ma Suafa le toafitu matai mai Upolu, faaopoopo i ai ma le toafitu foi matai mai Savaii. O sui o le Komisi o Fuafanua, po o le sui o le Komisi o Fanua ma Suafa mai Savaii na tofia i ai, o Tofilau Saitaase mai Iva, e sui mai le Faasaleleaga. O Tualemafua e sui ai Gagaifomauga. O le Afioga a Aualiitia na sui mai Gagaemauga. O le Afioga a Tauiliili mai Neiafu na sui ai le Alataua i Sisifo. O Satele mai Sataua na sui le Vaisigano. O Niupulusu Viliamu na sui mai Palauli. ma le Afioga ia Tuala Silivelio, o le sui foi mai Gagaemauga. O sui o le Komisi o Fanua ma Suafa mai Upolu, na tofia i ai le Afioga ia Tuatagaloa mai Poutasi, e avea ma sui mai Atua i Saute. O le Afioga ia Leota Napoleone mai Solosolo, na sui mai Atua i Matu. O Puepue Mai, o ia lea o le sui o le Vaa o Fonoti. O le Afioga ia Ama, o le sui o le Tuamasaga. O le Afioga Afamasaga Auauna, o le sui mai Aana. O Tamapua mai Matafagatele, na sui mai Eleelesa, ma le Afioga Leiataua Seleni mai Faleu, na sui mai Manono. O le aso lava lenei, na faia ai foi le faaaliga faalauaitele mai le Ofisa o le Alii Kovana Siamani mo tagata Samoa uma, ma ua faaautuina o le talaiga e uiga i suega e faia i luma o le Komisi Suefanua ma Suafa. O tagi uma lava, ia faaatoatoa ona tusia i pepa lolomi e maua mai i le Alii Failautusi ma Komisi Suefanua ma Suafa e i ai Teo Tuvale ma Tolo Sooalo i Upolu. O le motu o Savaii ua tofia i ai le Anitemani o Viliamo. E tasi le maka Siamani, po o le tālā Samoa, le tau o le pepa faatumu mo le faia o se talosaga i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O tagi uma lava, e muamua ona faitauina e le Alii Kovana. A silafia e le Alii Kovana ua tatau ma lelei lea tagi, ona ia faaoina atu lea i le Komisi o Fanua ma Suafa. E leai se tagi e mafai ona suesueina e le Komisi, vagana ua totogi le 50 maka Siamani po o le 50 tālā mo le totogi o le Komisi. E tatau ona totogi ane lenei tupe, e le ana le tagi i le fale faamasino Kaisalika. Pe a oo atu le tagi i luma o le Komisi, ona faia lea o ni tusi valaau e le Komisi mo itu e lua, ina ia oo mai i latou e faia a latou faamatalaga ma tusia e le Komisi e faatatau i ai la latou faaiuga. O ia faaiuga, o le a tumau lava ma mausali. O itu uma foi e lua, o le a tofu ma le tusi o le faaiuga e tuuina atu i ai, ae o le itu foi ua faiaina, o le a latou totogi atu le totogi o le faamasinoga e faatatau lava i le tau o lea fanua, po o tupe e tusa lena fanua o lo o finauai ai. O faaiuga uma lava a le Komisi, ua tusia lava i le tusi faamau, Fanua ma Suafa i Apia. Faia lenei talaiga i le aso 28 o Fepuari 1903. I le aso lava lenei i le masina o Aperila i le tausaga e 1903, na taunuu mai ai le malaga o uluai tagata Saina e 288 e galulue i Samoa, na aumai i le vaa o le Decima. E ui ua leva na i Samoa isi foi tagata Saina faatau oloa ma fai pisinisi. O le aso 26 o Aukuso, i le tausaga e 1904, na faailoa mai ai e le Malo i Mulinuu tamalii ua tofia i le fono a Taimua. O le afioga ia Tupua, o le afioga Tamasese, o le afioga Saipaia, o le afioga Tuimalealiifano, ma le afioga Faalata, le alo o Malietoa Talavou. Peitai, o le fono a Taimua, na uluai faavaeina i le tausaga e 1875. Ma o i latou na uluai tofia i ai, o le afioga a Tagaloa mai Gaautavai, o le Tuli, o Tupai, o le afioga Samoa mai Vailele, o le afioga Fuataga mai Lalomanu i Aleipata, O le afioga a Asiata mai Satupaitea, ma Lemana mai Leulumoega. O le fono a Taimua, ua suia nei o le fono a sui o le fono Sui Tofia. Ma o ona sui o lo o aofia ai le afioga ia Tuimalealiifano Vaaletoa ma le afioga a Vaai Kolone ua tuumalo. O sui uma o lenei fono, ua tofia mai e le Palemene e tusa ai ma le Faavae o Samoa Tutoatasi 1962. O lona uiga, o le tala faasolopito o le Fono a Taimua ua manino ai, o le 1875 na faaigoa ai lenei fono o le Fono a Taimua ma Faipule. Peitai, ina ua oo mai i le 1903, ua faaigoa loa o le Fono a Taimua. Ae o le 1962, ua suia ai o le Fono a Sui o le Fono Sui Tofia. O le tatou polokalame a sau, o le a tatou talatala ai le mafuaaga autu o le faatuina o le mau a Pule, talu mai le tausaga e 1904. Ae pe aisea foi na le mafai ai e le Malo Siamani ona ia soloia esea le mau i finagalo o tagata Samoa. Manatua, e ese le mau a Pule i le tausaga e 1904, e ese foi le mau a Pule ma Tumua i le tausaga e 1926. Ua tuulā pea le vaatele, ma ua nofo pea le limago i le matu o Aau. Leitioa le afioga a le Atua fai mai, e leai se mea fou i lalo i le la. Aua e lepa pea lava le vaaloa i Puava. O le galuega fita matua ua mavae, ua tatou pale ai i le puataunofo. E, le tuamafa sa tu i matega o tausaga. Na tulima i mataniu ma nafoaga. E tatalo pea mo le tofa loloto. O lau foe ia tuutuulata. Auā o galuega o tatou tuaa ua matafi ai ao o le fisaga. E tagiā foi le tutaga mamao. O lau foe ia tuutuumau. Auā o le ala na latou asaina, ua matafi ai foi ao o le toelau. Soifua. A tatou o ifo i. faatalofa atu lenei foi itula o le taeao i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu, ia o lo o mafai foi ona faafogafoga mai i tatou polokalame. Lena foi ua maea atu nisi o tatou polokalame pei ona Samoa ia ma le Talamua. Samoa ma ona tala laualuga pei ona i ai ia le tatou polokalame lena a Samoa ma ona laufanua. O le sao lena polokalame Samoa ma ona laufanua, ia pei ona tatou toe faafofoga i ai ma faalogologo i ai i nai mea foi sa amata mai ai le tatou faigamalo, ia aemaise foi o le tatou atunuu, ia i le isi 60, 70 po o le 100 foi tausaga o tuanai. Ia aua e faapena lava ia le faasolosologa maiga o le tala faasolopito o so o se atunuu lava, ia e manaia foi le toe faafogafoga i ai ma toe faalogologo i ai ia le tele o augatupulaga i lenei foi vaitau latou te silafia ai mea ia sa tau amata mai ai ia vaega uma sa tau amata mai ai ia le pologa sa i ai le atunuu, ia ma i latou foi ma suafa sa, ia a faafofoga atu la lea sa i ai le suafa o le tou aiga i totonu o sailigamalo nei, ia amuia outou. E faapena lava le tulaga foi lele, pei ta te mitamita ae ta faalogologo atu, ia o lo o i ai se suafa o se aiga sa amatamea mai i le sailiga o le saolotoga o le tatou atunuu o Samoa. Ia lenei ua tatou ua tatou oaoa i faleseu ae se i maomalie e pei ona fai mai ai le tala i na vaitau, ia ua tatou fiafia ma olioli ai. Ia pei foi ona i ai lenei vaitaimi, ia sailigamalo lena lea ua sausaua le sailigamalo lea ua tau lava le tumutumuga, ia e pei ona i ai ia alo ma tama fanau o le tatou atunuu, ia o lea ua fai ma avefua le tatou atunuu i le lalolagi, ia i tafa e fia o le lalolagi, e le gata i le Manu Samoa, ia o le lakapi taitoafitu, ia o lea ua alu atu ai le Toa Samoa i lenei taimi pei ona tatou vevesi ai foi i lena vaiaso, ia aemaise foi o i latou foi na avea ma avefua i tagata taitoatasi, e i ai foi David Tua, ia o Jimmy Peau, ia ma le toatele lea e i ai ma Joseph Parker, ia e toatele, e toatele e le mafai ona tolaulauina latou suafa, latou sa avefua i lo tatou atunuu. Ia, lea la ua tatou faalogologo i tala ia, o i ina na amata mai ai le sailigamalo lea, ia ma le saolotoga o le tatou atunuu, ia lea lava ua alu alu lava, ia tatou tau mai loa i le Toa Samoa i lenei taimi, ia e maeu foi le mitamita o le tatou atunuu i lea vaega. Taua foi le faamatalaga a se tasi o tama na ma talanoa ananafi, o le latou aiga, e le se aiga e fiafia i le taaloga lea o le lakapi liki. E le ai lava na o le lakapi iuni e fiafia i ai latou. Ae peitai ina ua vaavaai atu le sau a le foi lea o le o faalauiloa o le parade, ia ua pisapisao ai tafa e fia o le lalolagi, tapisa atu ai ma Wellingtone latou, o Porirua, Lower Hutt, o fea tafa. O i ina la na amata ai loa na, na faaosofia lo latou fiafia. Ia, ma agai atu loa le ma ki loa le TV. O le kiina la na o le TV na pei ai, ia ua matua te'i ai lava i le vaavaai atu a e leai. Ia lea la ua fai mai, ua fiafia ia matamata le lakapi liki i le taimi lenei, faatasi foi ma le lakapi iuni. Ae ona o le mafuaaga lea na i ai nei i le Toa Samoa, ua liliu ai le mafaufau, ia ma liliu ai faalogona, ia ua matamata ai loa i le lakapi liki. Ia. O ai se la le fia falealili fua pei o le tala e fai i le itumalo lea? O ai se la le fia i ai i le fiafia o le faamanatuina o le manumalo o le tatou au a le Toa Samoa e ui ina le i manumalo i le ipu o le lalolagi, a ua manumalo i loto ma finagalo o tagata lautele. E oo lava i le tapuaiga a le tama ma le tina lea e tapuai mai i maota ma laoa, ia ua ese lava. Afai e sao lau tala lea, ia valaau mai, valaau mai Taeva i le 385 2041. Ia se i fai foi po o le a se se vaavaai foi i totonu o lou aiga ma le siosiomaga e pei ona i ai, ia i le taimi foi a o tapena le faiga faiga fua lea na fai nei, a, ia aua le faamanatuina o le taaloga a nai alo ma tama fanau a si o tatou atunuu e pei ona i ai i lenei vaitau. Ia lea foi e faalogologo atu, se pei e foliga e toe oso foi se isi solo i le Aso Toonai lea e lumanai. Ia, aua e matautia foi le mea na tupu i le taeao i le Aso Sa, ina ua foi lele ua maea le taaloga. E le faapea ua faiaina ona gamuta ai lea, Ia, ae pei a faiaina ae atili ai. Na amata mai lava i le taeao o le Aso Sa, e tea lava le 9 po o le 10 i le po o le Aso Sa, sole, o alu lava alii lea tatou. Ia, pei o nai vaega na, ia, a fia talanoa foi pe fia eva mai ai, ia, a o lea o le a tātā atu tatou musika, 20 minute ua tea ai nei le itula e 11. Faapea foi na o tagata e maua i le maʻi o le fulu, aemaise lava latou o lo o aumau i atunuu malulu. O lea foi ua fulu o puaa aua te fefe ai o se mala e iu ina sau se fulu mamoe se i fulu ai ma le aukakaa. Afai ua e gasegase, nofo loa i le fale, inu se fualaau i te i ua se lalau. Vaai fofo Samoa, fofo ina lou moa. Pe inu i le kofe o le kano, o le malosi atoatoa. Move that swine, move that swine, move that swine, flu, flu, move that swine, move that swine, move that swine, flu, flu. Sole o le fulu puaa, o au ua o solo o fefe. Oi wai fefe. Ai mai le palemia e titike, o pe ae le faa e tete. Ia faa e keke. Ai o le tele, o faalavelave, ua atili ai ona mama'i. Ia o ai le ngā. Toe maua loa oe le suain, o vave na e oo i le lagi. Ia, ia. E ai pe ia ka i kau mau aku e le swine flu. Hey, move that swine, move that swine, move that swine, flu, flu, move that swine, move that swine, move that swine, flu. Samoa e alo'u atunuu ia faaaoga o fautuaga ma se i kau soso aku i o pe a ua maua oe le fulu puaa. O se talofa i nisi o ni soifua ua maʻimau. Puipui nei lou aiga o oe faapea ma lau fanau. Tu mai loa i luga e faalalolalo o le toto maualuga. Ia luga loa, pula loa. Laa i luma toe laa i tua ma oso mai loa i luga. Vai le oso, vai le oso. Savali au tapa upu i manava ea e māgaia foi gakaga. E maua lava lou malosi e ke le toe maua se fulu puaa. Afai ua e gasegase, nofo loa i le fale, inu se fualaau i te i ua se lalau. Vaai fofo Samoa, fofo ina lou moa. Pe inu i le kofe o le kano, o le malosi atoatoa. Move that swine, move that swine, move that swine, flu, flu, move that swine, move that swine, move that swine, flu. Move that swine, move that swine, move that swine, flu, flu, move that swine, move that swine. Afai ua e gasegase, nofo loa i le fale, inu se fualaau i te i ua se lalau. Vaai fofo Samoa, fofo ina lou moa. Pe inu i le kofe o le kano, o le malosi atoatoa. Ia, o lea ua 23 minute ua tea ai nei le itula e 11. Ia, manatua e ta le 12 ona toe auina atu lea o tatou tala fou, ia, mai Samoa, faapea foi tatou tala saunia e Savalina Kasiano i lenei foi ia foi itula o le aoauli, aua foi le faafogafoga tapuai a le tatou atunuu. Ia, e faatalofa atu ai i tama ma tina matutua o lo o mafai foi ona maua mai tatou faasalalauga i maota ma laoa, malo le tapuai, malo le tauatai. Ia, aemaise foi o le faatalofa atu i nai tama ma nai tina, ia, o i latou foi o lo o maua i gasegase o le tino i totonu o maota o lo o tausia ai outou, ia mafai ona oo atu i ai le tatou faasalalauga i luga o le tatou TV, le Facebook ma le tatou YouTube, ia ae tainane foi o le tatou leitio le 106.1 Mo e faatalofa atu i lenei itula o le aoauli, malo le tauatai. Ia, e manatu foi faapena le gasologa o feau ma galuega a le mamalu o le tatou atunuu, fea lava le fale faigaluega o lo o maua mai ai tatou faasalalauga, ia malo le galulue, malo le faamalolosi. E talitonu lava, ia, o lea foi ua tatou fai mea fiafia, ua tatou oo mai i le toe 2 masina, ia, ona tatou oo atu foi lea i le Kerisimasi. O lea foi ua faitau i toe fia, toe 4 vaiaso, toe 5 vaiaso, ia, ona tatou oo atu foi lea i le Kerisimasi, ia, ma faailoga foi le tausaga fou. Ia, malo le folau i le tatou atunuu, ia, e faasolosolo atu pea tatou faafiafiaga, sui fefiloi o lenei aoauli, ia, aemaise le alo atu o le tatou aufaigaluega ma i latou uma, ia, i taumafataga o le aoauli ma vaiaiga o le aoauli. Tatou pese, ua ulufia lou aao mai ia Felise Mikaele. Ua futia atu e. Felice Mikaele ma le pese lena ua ulufia lou aao i le faafiafiaga lenei foi itula le o le taeao tatou seesee atu le tatou folauga i le aoauli ina ua afa tonu nei le itula e 11. Ia manatua o lo o i ai i lenei taimi i tatou galuega, ia lea foi ua sauniuni atu mo malologa o le aoauli e fai sina faasiliga malosi ia o tatou feagai ai i feau ma galuega. Ia a o upu foi o nei pese, ia o upu lava o pese foi ia e tatou te toe tomanatu ai ia i o tatou laufanua i Samoa, ia ma le tulaga e pei foi ona tatou i ai, aemaise foi o lenei vaitau i le tatou alo atu ia i aso fiafia aua e pei ona ma talanoa atu i le taeao i le ata o le taeao, ua amata foi ona feemoa'i mai ia laau kerisimasi, ia aemaise o moli felanoanoa'i i totonu o faleoloa, ia e tau mai ia tatou le feau ua tatou oo i aso fiafia o le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ia lea faamalo i le tatou atunuu le folau e manatu ia o lo o manuia pea ia feau ma galuega o feagai ai ma tatou, ia ona o le tulaga lava o le tatou foi lea galulue ma faamoemoe i le Atua, ia o ia o lo o taialaina ma taifolauina lo outou soifua ma si o matou ola. Ia o le ala foi lea o le tatou toaaga i le lotu. E i ai foi taimi e alu atu ai ni a matou faamatalaga ma aafia ai le lotu, ae leai le o le aafia o le lotu o le feau o lo o taumolimoli atu ina ia faapena ona foi lea na maua ai e tatou le foi lele le fiafia ia ma le saogalemu ia aemaise foi o le tulaga foi lea i le tamaoaiga o le tatou aiga. Aua o i ina e fai mai ia foi le mau ma le a nai tama a nai faifeau, a lelei lou aiga ua lelei foi le lotu ua lelei le nuu. Sao lelei lea ga filosofia faapea. Aua o le a le aoga e fai ai le mea tele, a lea e oti mai i le vaega e tatau ona amata ai tatou, o le aiga. A. Ia, ae le faapea ua tatou tuuaia ai ia mea fai a le aiga, le aiga potopoto ma tuuaia ai ia tulaga e i ai le lotu. A. O mea na, o mea e foi lele e i ai lou faitalia i le tulaga e fai ai ia lau tautua i, e fai le mea sili ma le mea sili tona lelei, ae e le o afaina ai le isi vaega, ia o le soifua lautele i totonu o le aiga tauatiae, ia aua e felefele le aiga, o le fanau, ia o le tulaga i a latou aoaoga, o le tulaga i le fafagaina o latou, o le rent o le fale, o mea uma. Ia, a o o foi lea o le tatou tautua lava i faalapotopotoga aemaise o lotu ma, ma, ma tatou aiga i faalavelave i maliu ma mea e fai, o saofai ma mea uma. Ia o mea na o mea e le mafai ona, ona foi lele ona, ona le maalofia o mea e tutupu i le olaga, a o lo o ia te oe ia le faautautaga ma le tofa, ia e mafai ai ona e fuafua lelei i se tulaga lelei e faatinoina ai. Ia, ae o le tulaga ia nei aiga, ia, o le, o lena. E le o toe taugofie le soifuaga i le taimi lenei, ia ma ou te iloa foi e oo lava i le tele o pisinisi, ia ua afaina le tele o pisinisi i le taimi lenei, ia ona o le tulaga ua i ai ia le faiga a le Koviti, mafua i le Koviti. A, ua oo i ai le tala i le taimi lenei faiga a le Koviti, pa i le Koviti, lua ma le, le iloa pe 2 ma le 6 i le 9 masina lea na, na faapologa ai tatou i le Koviti, 2 tausaga ma le 9 masina, lea la ua fua mai ai le matuā faaletonu o le tamaoaiga. E lona uiga, e tele lava la o le isi 10 tausaga ia e taumafai ai ina ia toe faafoi tatou i se tulaga lelei. I lona uiga, ia o le isi augatupulaga lea faatoa fanau mai, ia o latou na e matua e oo atu ai ua faalelei atili vaega ia. Ia, a o lo o tatou i ai pea i lenei vaitau, tatou o tagata saili malo, tatou o tagata e aumau i lenei atunuu, ia lea ua avea foi lenei atunuu ma atunuu tatou te nonofo mau ai, ia ma avea ai tatou o tagata sitiseni ma tagata nofo mau, ia lea foi ua taua tatou o tagatanuu. Ae manatua, e i ai lava o tatou faasinomaga, ia la e taoto mai Samoa lou faasinomaga. A, aua ne i galo, ia o tatou lava o Samoa auliuli. Toe 26 minute ona ta lea o le itula e 12. Ia, faaauau atu tatou viiviiga, ia o nuu taitasi ma afioaga, ia aua lenei vaitau tatou fiafia ai. Tatou vii lena o le afioaga o Siumu e pei foi ona i ai le tatou pese matagofie lena i lenei foi taeao. O lea ua tatou see atu lava i le auli i le feagai ai o le tatou atunuu ia ma faiga malologa mai feau ma galuega ia mo le isi afa itula ia ona toe agai atu foi lea lea i totonu o falefaigaluega aua foi le faaauauina o galuega i le faaiuga foi o lenei aso. Malo le galulue, malo le tauatai. Ia, lea ua toe 13 minute ona ta lea o le itula 12, a ta le 12 ona toe auina atu lea o tatou tala fou, aemaise tatou tala mai Samoa i le tatou auaunaga mai Samoa ia Tasesa Lema Sam faapea foi Savalina Kasiano. Ia, o le tulaga lava lena o lenei aso, matagofie le tulaga e pei ona i ai le tau, ia, o lo o agiagi malu mai lava le savili, ia, o lo o fai lava si malulu o le savili i le taimi lenei, ia, afai foi o faasauni le toeaina ma le olomatua, ia, ma oe lena o lo o foi lea e fesoasoani ia laua, ia, e agai atu i ni appointment a le fomai, ia, vaai se ofu mafanafana o le toeaina ma le loomatua, ona o lo o fai si malulu o le taimi lenei pe agai atu foi i Wellingtone, ia po o fea lava tafa o Wellingtone o lo o agai i ai le faigamalaga. Ma aua ne i galo, o le tuualalo foi lena, aua ne i faagaloina ia appointments a nai a tatou tama ma tina matutua, ia ua ese foi le tulaga ua oo i ai le latou soifuaga i lenei taimi, ia e lelei pea ona faataunuu pea a latou appointments i fomai, ia, ina ia aumai ni a latou fualaau po o a ni vai e manaomia e latou, ia, a o tatou i ai foi i lenei vaitau o le sauni atu i aso taumafanafana ma aso fiafia, ia, aua lava ia le faamanatuina o le Kerisimasi, ae lelei e oo atu i ai, ia, o lo o maua pea e tatou matua, ia, po o nai tuaa foi, ia, le malosi i lelei o latou tino, ia, ae silasila foi ona malosi le mafaufau. Ia, o manaia foi o ni faatasiga ni aiga, ia, o i ai le fanau faatasi ma ni matua, ia, ma matua matua, e ese foi le matagofie o le talitalie, ia, ma maua ai le fiafia. E maitau lelei e le fanau, ia, le tulaga o le faatinoga o faafiafiaga ma potopotoga faapea a aiga, matua ma fanau, ia, e oo foi i le latou taimi ua avea latou ma matua, ia, ona o latou faia lea o le vaega lea e tasi, faapotopoto i le fale e tasi, ia, ona omai uma laia lea fai ai le papakiu ma fiafia ma talatalanoa, ia, ma tufa ai ni meaalofa, aua o le vaitau o tufaga meaalofa. Ia, manuia le, le agai atu o le tatou atunuu i feau ma galuega i lenei aso, ina ua toe 11 minute ona ta lea o le itula e 12. Faaauau atu tatou pesepesega, viiviiga o le pitonuu po o le tatou itumalo Safotulafai. Safotu. Salele, a suefuefue o le tai, o oe lava e te tautai ai. E tele sona gaoia, ae toa lava lau tofa, lau faalupega o oe o le tama e matua. So se faagatama e te le solomuli ai lava, e oo foi i faafiafiaga, e taualuga lava e si tama, o si ata tausala, e vivii ai oe e tagata, si au amio leaga malu lau mataataata. Afio le ilua ma le toalima sa lala toamalo o Malietoa. I lala ua toalua ia Tuilagi ma Namulauulu, lena ai malana ma o Putufuga, ma le lautina la lelei ia Safotu la faisi o ulu fai mea mafai. Malie, malie. Ole, ole lea, ole, ole lea. Afio le ilua ma le toalima sa lala toamalo o Malietoa. I lala ua toalua ia Tuilagi ma Namulauulu, lena ai malana ma o Putufuga, ma le lautina laulelei ia Safotu la faisi o ulu fai mea mafai. If you love, I love you. Mai tamaiti o le saumalu. E se e tia lava o tamaitai, tiona e amalu. Come and sit by my side. Ai so ia lava te whatawhai. Ina nei e toe o so mai. Ai o whai atu atu ai. Tama saumalu, tama saumalu, tama le fale selau, tama le fale selau, tama loto mawala. toe faatalofa atu o le faaopoopoga o Tala Fou mai le Siufofoga o le Laumua mo lenei aoauli. Ua faailoa le fiafia ma le agaga faafetai o tagata faigaluega ma fale faigaluega i le faaiuga a le Malo e toe faalautele atu ai le faatutusaga o totogi i tagata faigaluega uma o e galulue fesootai ma tagata i mataupu mo le manuia lautele po o social workers i ia ituaiga o auaunaga i le atunuu atoa. O le aso lea na faasilasila i lea faaiuga a le Malo ma e 4600 le aofaiga o tagata faigaluega o le a maua o latou totogi e tutusa ma e o galulue i isi auaunaga i galuega faapea. O se aso lenei ua faamauina le tala faasolopito mo i latou uma e galulue i ia auaunaga, pei ona faaalia le failautusi o le PSA. Ua faaalia le faanoanoa ma le faateia o le mafutaga o tagata i le pitonuu o Aukilani lea na maliu ai se faatau oloa i se faleoloa laitiiti ina ua faaoolima i ai se tagata na faaaogaina ai se agaese le po anapō. Na oo atu leoleo i le faleoloa o le Rose Cottage Superette i le tea o le 8 ae ua sola le tagata na faia le solitulafono ma ni tupe o le faleoloa. E ogaoga ni manuaga o le faatau oloa ma ave ai i le falemai peitai na maliu mulimuli ane lava i le po anapō. E oo mai le taimi o Talafou o lo o sailia pea le tagata na faia lea gaoioiga. E le i leva ona malaga le aiga e ana le faleoloa mo se tafaoga. Na faaalia e le Faalapotopotoga le Dairy and Business Owners Group lo latou faanoanoa tele i le tulai mai o lea faalavelave. Sa tatalia se isi faamatalaga lata mai i leoleo i le taeao analeila. O lo o suesueina le kamupani tele mo pepa afifi ai taumafa pe o le a le mafuaaga o le lē pipii o tapuni o nisi o latou taga pepa iila. Na faatauina e se tama Nelesoni se pusa o taga pepa iila afifi a le Glad Sandwich Snap Lock Bags, ae iloa mulimuli ane e lē pipii pe lē mau le gutu o le taga pepa pe a faapipii. E 47 taga pepa i totonu o le pusa na ia faaaogaina e tutusa e lē lelei. O le masina o Iulai na ia faafesootaina ai le kamupani, na faamau e le tagata na taliina lana telefoni ni faamaumauga o lana faamatalaga, ma faailoa atu iā te ia, o le a lafo atu se pepa momeli faamomoli e lafo atu ai le pusa taga pepa ona faafesootai atu lea o ia. Peitai, e leai se tasi na toe fesootai atu. Na toe vili i ai, ae leai se tali, ona imeli faalua lea i ai, peitai, e le i tali atu lava se tasi. Sa taua e le tama e lē popole le tau o taga pepa, ae na ia fia iloa pe faapefea ona tali le kamupani i ni faaseā, ona o le toatele lava o tagata e lē faasea i ni mataupu faapea. Na logoina e le tama le polokalame a le Feakou lea na faasalalauina ai i luga o le TV tasi. Ua maea ona vili le Glad i le tama ma faatoese i ai, ma ua maea ona lafo i ai nisi o a latou oloa. Talu mai le taimi na faasalalau ai e le Feakou le polokalame, o lea ua faailoa ua maea ona toe iloilo e le kamupani a latou taga pepa ma sa faailoa atu i le polokalame o le faaletonu o taga pepa le tama e le o se faafitauli i le taatele, ma ua maea ona faia i ai lea fuafuaga. 40% o tupulaga Niu Sila e manatunatu ma mafaufau faamuta o latou soifua e tusa ai ma se sailiiliga. Ma o le tolu kuata o tupulaga e feagai ma lagona popole, ma sa lē gafatiaina le feagai ai ma faafitauli i le tausaga talu ai. O nisi na mafaufau i le pule i le ola pe faaoo foi ni manuaga ia i latou lava. O le iuga lea o se sailiiliga faava-o-Malo mo le ola maloloina o le mafaufau. E silia ma le 20,000 le aofaiga o tagata mai atunuu e 34 sa aofia i le sailiiliga e aofia ai le toafe o tagata Niu Sila mai le tai 18 tausaga agai i luga, mai le aso 12 o Setema e oo atu i le aso 18. E lata i le lua o vaetolu po o le 63% o tupulaga Niu Sila mai le tai 18 i le tai 35 tausaga le matutua sa o latou faaali lo latou faanoanoa. Po o le leai foi o se faamoemoe, ma e toeitiiti lava o aso uma na tutupu ai ia lagona i se umi pe lua vaiaso pe sili atu foi. 51% na faaalia o latou lagona popole na oo lava i se tulaga ua le mafai ona o e faigaluega. 61% o i latou ma le tai 35 agai i le tai 49 tausaga le matutua sa o latou faaalia lo latou popole ma le atu o loto, ma na oo lava i se tulaga na le mafai ona taofi pe gafatia ia lagona, ma le 30% na o latou lipotia le fia pule i le ola, se i tulou. Na faaalia le Faalapotopotoga o le Ola Maloloina o le Mafaufau o le iuga o nei sailiiliga, o se fagufagu tele lea mo i latou uma o loo i upu fai o le Malo. Na faaalia e le Pule Sili Sean Robinson. Ua faitau fia sefulu tausaga, e le o mafai e faipule ona faamalieina manaoga o le ola maloloina o mafaufau o tagata Niu Sila. O le a fesoasoani Niu Sila i le Malo o Vanuatu e faamaea a latou galuega tetele o ni uafu se tolu ia ua fau e fua aga'i suiga o le tau. Ma o se taumafaiga e lagolagoina ai le toe faalelei o le tamaoaiga i atumotu o le Pasefika. E 10 miliona tālā sa folafola e le Minisitā mo Tagata Pasefika, le Afioga Aupito Su'a William Sio pei ona faailoa ananafi, a o i ai Port Vila e fai ma sui o Aotearoa i se fono a Minisitā o le Vasa Pasefika. O le a feiloai atu le Afioga Aupito i le Palemia fou o Vanuatu, Alatoi Ishmael Kalsakau. Na faaalia e le Minisitā o le Va i Fafo o Niu Sila Nanaia Mahuta, o le a fesoasoani tele le faamaeaga o ia uafu a Vanuatu i le faaleleia lea o fesootaiga i le va o motu, aemaise foi o ni avanoa tetele e faigofie ai le fesoasoani mo auaunaga o le soifua maloloina faapea ma aoga. E 4.25% ua siitia i ai a le Faletupe Faaleoleo le Official Cash Rate, e fua i ai pasene tului a auaunaga tau tupe po o faletupe. O se pasene pito maualuga lea talu mai le masina o Tesema i le 2008. Ma o se siitaga e tasi e pito tele talu mai ona faavaeina le OCR i le 1999. O se fuainumera sa fuafuaina o faafeagai ai le Faletupe Faaleoleo ma le maualuga o le tau o le soifuaga talu mai le 32 tausaga ua tuanai. Sa valoiaina le toe siitia foi o le pasene tului i le tausaga a sau i se tulaga maualuga e le i vaaia muamua talu mai le taimi na faaletonu ai le tamaoaiga o le lalolagi, ma e ono oo atu lava i le 5.25% i le afa muamua o le tausaga 2023. Peitai, o le talitonuga o le Westpac e ono oo atu i se maualuga e le silia le 5%. O le maua se faufautua mo mokesi po o nonogatupe o fale e pito sili ona atugalu ma popole le aufaipisinisi i aafiaga mai le siitia o pasene tului o mokesi, ae faigata foi le tulaga o le a feagai ma tagata ua umia o latou fale ae le i maea ona totogi mokesi. Ina ne i le gafatia ona totogi vaegatupe faatulagaina i vaiaso taitasi, po o repayments, e 75 basis points na faaopoopo ai e le Faletupe Faaleoleo le pasene tului e faatulaga ai pasene a faletupe, faatasi ai ma le lapataiga o le ono faaletonu o le tamaoaiga o le tausaga a sau. Na taua e se faufautua mo mokesi, John Bolton, i le Leitio Niu Sila, e toatele tagata ua leva ona popole po o fea o le a oo i ai le tulaga o latou mokesi. O le popolega o nisi, o le maualuluga o pasene tului o mokesi o latou fale, ae ua faaitiitia foi e tagata faatau a latou tupe faaalu. O le toatele o tagata Niu Sila, e taitasi pe tailua tausaga o lo o faatumau ai a latou pasene tului mo mokesi, po o fixed rates. O lona uiga, o le a toatele foi e toe sui i se taimi lata mai a latou pasene tului ma o le a siitia maualuga. Ua teenaina le Faamasinoga Maualuga le tagi a se faalapotopotoga o loia e faapea, e vaivai tele le fautuaga na tuuina atu e le Malo e tau fofo ai aafiaga mai suiga o le tau. E 350 le aofaiga o le faalapotopotoga o loia mo le Climate Action New Zealand sa finau e faapea, e le tausisi le fuafuaga faataatia a le Komisi mo le Suiga o le Tau mo le faaitiitiga o le kapone ma kasa oona e o tutusa ai ma maliliega faava-o-Malo. O lo latou faanaunauga ina ia faamalosia le toe fai o ni fautuaga, e ese le matematika po o fuainumera, ma e le tausisi i se mea e tasi ni fautuaga na tuuina atu i le Malo ina ia ogatasi ai ma maliliega faava-o-Malo e faaitiitia ai i le 1.5 le fua o le vevela mai le kapone po o kasa oona o lo o faaleagaina ai le lalolagi. Sa teenaina e le Faamasinoga la latou mataupu. O le galuega a le Komisi, o le faia lea o fautuaga agai i le Minisita mo le Suiga o le Tau, James Shaw. Peitai, e le o saisaitia ai faaletulafono le Malo e mulimuli ai i ia fautuaga. Na faaalia e le Taitaifono o le Komisi, Doctor Rod Carr, o le a toe iloiloina le faaiuga ma auiliili lelei ina ia mafai ona malamalama pe o i ai ni aafiaga mo a latou polokalame ma ni a latou fautuaga i le lumanai. E tumau lo latou lagolagoina o a latou fautuaga ma e sesē ma lē sao ni tuuaiga e faapea e lē lava ma vaivai a latou fautuaga. I taaloga, ua faalauiloa e faapea o le a fesoasoani se tasi na taalo i le numera 10 o le Olopeleki, Carlos Spencer, i le laina i tua a le aua tamaitai o le Blues mo le taamilosaga o le Super Rugby Aupiki i le tausaga a sau. E faa-99 ona taalo Spencer mo le Blues, ma na faaalia lona agaga fiafia o le a maua le avanoa e faiaoga i le laina i tua a le Blues mo le taamilosaga tamaitai. O le a fesoasoani ai i le faiaoga ulu Willie Walker ma le faiaoga lagolago Linda Itunu. Na faateia e le au a Iapani le au malosi a Siamani i le ipu o le lalolagi o le soka ina ua faiaina ai Siamani i le taamilosaga o lo o faagasolo i Qatar. O Siamani ua faafa ona siamupini i le lalolagi i lea taamilosaga. O le ipu o le lalolagi i le 2018, na faiaina ai foi Siamani iā Mexico i lana taaloga amata faapea ai ma Korea i Saute. O le afiafi ananafi lea foi na faateia e Saudi Arabia le au malosi a Argentina a o faagasolo i le ipu o le lalolagi o le soka, ma ua folafola ai e Saudi Arabia sa latou aso malōlō e faailoga ai lo latou manumalo. Tala fou ia ma le siufofoga le laumua mo lenei vaega o le aoauli. Talofa lava, o le faaopoopoga lenei o tatou tala masani tautua o le siufofoga o le laumua. E ala ia na tala fou i mea o lo o tutupu i Samoa, usi mai ia le faafofoga. I le faatusatusaga o galuega faatino leoleo soligatulafono o le tausaga 2021 ma le 2022, ua faamauina i faamaumauga i le va mai ia Ianuari le aso 16 o Novema, faatusatusaga o le tausaga te'e nei i le tausaga nei, e na o le 2% o lo o siitia ai galuega faatino leoleo soligatulafono. O le tausaga e 2021, e 4,471 mataupu sa faatino i ai suesuega a malu o le Malo, a o le tausaga lenei 2022, ua palasi i le 3,389, tusa lea o le 24% ua faatiatia ai. O mataupu sa tuuina ane pe valaau ane ai le atunuu mo ni fesoasoani i le Matagaluega o Leoleo, ua palasi i le 20% pe a faatusa atu i le tausaga na tea nei, i le 10,837 valaau a le atunuu. O le tausaga lenei, ua e 8,674. O mataupu na faatino lava e le Matagaluega o Leoleo e tauala i a latou pekolō taavale, o le savavali o leoleo e faaaogaina o uila vilivae, o mataupu la ia na siitia i le 11% na faamauina ai soligatulafono. I le tausaga na tea nei, saunoa le Sui Komisina o Leoleo, Papali'i Monalisa Tiaiketi, tausaga na tea nei e 25,513, a o le tausaga nei, siitia i le 28,307. O lo o faasalalau ma uunaia e le Matagaluega o Leoleo nisi avanoa faigaluega mo so o se tupulaga talavou a le atunuu e mafai ona apalai ai le Matagaluega, ona o lo o manaomia tele nisi e faaopoopo i le galuega ona e le o lava le aufaigaluega o i ai i le taimi nei. Faaalia e Papali'i le feiloaiga ma le au tusitala i le aso ananafi, ua tapena foi le Ofisa ma malu o le Malo mo ana tiute masani i le puipuiga o le atunuu i le agai atu i le faaiuga o le tausaga i aso faamanatu o fiafiaga le Kerisimasi ma le tausaga fou. Ua vaaia le tausaga lenei toe sau i luga o le fuainumera po o le siitia lea o le aofa'i o i latou e pule le soifua, lea ua faamauina i faamaumauga o le Ofisa o Faamaumauga a le atunuu, aemaise foi le Matagaluega o Leoleo. O mataupu ua faamauina e le Matagaluega o Leoleo, o le tausaga na tea nei e 19 le aofa'i na faamauina, a o le tausaga nei ua 28 i latou ua faamauina, le i ai ma le faalavelave se talavou e 22 tausaga o le soifua mai le afioaga o Vaiusu ma Ululoloa, lea na ripoti ane le Matagaluega o Leoleo le faalavelave lea na tulai mai i Tuanaimato. O le tausaga foi lenei ua faamauina ai le lilifa atu o i latou e pule le soifua e le tupulaga talavou pei ona saunoa Papali'i. O age group o i latou ia e suicide, ia o le vaega ia between early 20s ia ma le late 30s. Saunoa foi Papali'i i faamaumauga a le Matagaluega o Leoleo, e mafuli atu le afuaga o faafitauli nei ua pule ai le soifua talavou, e mai lava i loto i fale o aiga ma siosiomaga o ni mafutaga. O le aso ananafi na pipii ai le uafu faava-o-Malo i Matautu le vaa meli a le Crown Princess, o lea ua 6 tausaga talu mai le taunuuga muamua mai o lea vaa meli i Samoa, na taunuu mai ai i le 1986 ma le pasese e 1095 mai atunuu eseese e 38 na faamauina i lea taimi. Peitai, i le aso ananafi, e silia ma le 3,000 le pasese na aumaia e lea vaa, ma vaaia ai le toatele o turisi mai lea vaa meli i le taulaga i Apia i a latou faatauga ma maimoaga, ese mai ia i latou sa taamilo i nisi vaega o le atunuu i nuu i tua. Peitai i le taunuu o lea vaa meli i le uafu i Matautu, ua lagalaga ai ma nisi o mataupu ua fia malamalama ai le au tusitala, ma fesiligia ai le pulega o uafu a le atunuu i le tapa ai lea o le $7.40 mo tagata uma lava e fia ulufale i le uafu e maimoa i le meli pe pue foi se ata. Ina ua fesiligia le Pule Sili o le Pulega o Uafu a Samoa, Tofa Sooalo Kuresa Sooalo, ma ia faailoa ai, o lea faatoa faatino lea o le totogi lea o le seleni i le $7.40, ae ua leva na pasia mai le 1999, ae na toe iloilo i le 2014, ma e le o se mea fou o le mea ua leva ma o lea faatoa faatino. E so o se pisinisi ma so o se kamupani e fia agai agai le uafu e faatino a latou faleoloa po o nisi foi asiasi, e faatoai uma atu faatagaga mai le pulega pe a tuuina atu i totonu suafa uma o i latou e fia auai. Faailoa e Sooalo, o isi meli uma o le a agai mai le atunuu agai atu le tausaga fou, o le a totogi lava e so o se tagata le $7.40 e agai ai so o se mataupu e fesootai agai i se meli. Ua faatulaga mai le pulu e taaalo ai le Manu Samoa 15 i le tausaga fou 2023 e le taamilosaga o lipo o le lalolagi. O le pulu D lea o lo o i ai Samoa, o lo o taitai ai Egelani, Argentina, Iapani ma Chile. O le pulu C o lo o faatulaga mai ai taitai Wales, Ausetalia, Fiti, Georgia ma Portugal. O le pulu B o lo o taitai Aferika i Saute, Aielani, Sikotilani, Tonga ma Romania. Ma le pulu A o lo o taitai ai le Olopeleki a Niu Sila, Farani, Namibia, Uruguay ma Italia. Ua faailoa tapenapenaga a nisi o kalapu taavale mo le faataliga lea o le toai taunuu o le Toa Samoa i fanua i le masina fou. O le taimi nei e le i faamautu mai se aso mo lea faamoemoe, ae ua tapena foi ai le atunuu ina ia sili atu lana taligamalo i lo le taligamalo a si o tatou atunuu i Sini i Ausetalia ina ua foi ane ana tama fanau mai Egelani. Ae i le feiloaiga a tusitala ma le Sui Komesina o le Matagaluega o Leoleo i le aso ananafi, na faailoa ai e Papalii ua tapena foi le Matagaluega mo le puipuiga o le saogalemu mai le malae vaalele agai mai i Apia, aemaise lava i le tatou Toa Samoa. E le o taoto mai foi i le taimi lenei se tapenaga o ni polokalame faatino, a o a foi ni fuafuaga a o se taui seleni. O tala fou ia mai Samoa, manuia lenei aso le tatou atunuu, faasoifua ia. Lagona le loto o tulai mai. Lefaua e oo i le pea, o Toamua na mafua ai. Sau sau la ia ta savalivali o Ulaufanua. E te le faia se galuega, na ona e faamaepaepa. E ala mai i le tausami fagusea o Fugaumiti faaniani. Ai ina i le suava i talo ma le koko Samoa e tali ai lou manao. O te le faamaualuga, ua numera muamua si ou nuu i Samoa uma. I le amio maulalo ma le solo i luma. Ou te tautino atu, saili mai ia te au. Faleata le itumalo, e le toe i lalo, a o lona malosi e tumau seia oo i le oti. E leai o se sili i lenei lalolagi, e toe lala i lou malosi silisili. O te le faamaualuga, ua numera muamua si ou nuu i Samoa uma. I le amio maulalo ma le solo i luma. Ou te tautino atu, saili mai ia te au. O te le faamaualuga, ua numera muamua si ou nuu i Samoa uma. I le amio maulalo ma le solo i luma. Ou te tautino atu, saili mai ia te au. Tatou viiviiga na mai le afioaga o Toamua i Faleata ma le tatou pese lena ia paupau ia e oo i le pea e pei foi ona i ai le alagaupu ua tatou masani ai i lenei foi itula ia ma le tatou masani ai le tatou atunuu. Ia o lea ua tatou oo mai i le itula o pesepesega sui fefiloi ia aua lava ia le feagai ai o le tatou atunuu ma vaiaiga o le aoauli ia aemaise foi ia o malologa. Ou te faatalofa atu ai ia i latou uma lava ua maua mai tatou faasalalauga i lenei taimi, malo le soifua manuia, ia malo foi le tauatai manatu, ia o lo o sologa lelei pea le tulaga o i ai ia le tatou atunuu. Malo foi le galulue, ia malo foi le faatoatoa, e manatu e le faigofie nei vaitau, ia ae ona o le tulaga lava e pei ona i ai ia le tautua, ia aua lava le tausiga o nai a tatou aiga, malo. Ia faatalofa foi ia i latou o i luga o taavale afi i lenei taimi, faifaimalie lo outou sa, faagasolo atu pea tatou pese sui fefiloi, ia e aoga foi i la outou faigamalaga lenei taimi. Ia, o le tatou pese lenei, ia ua alofa atu ai foi mo i latou uma lava o lo o maua mai tatou faasalalauga o le feagai ma latou vaiaiga i le aoauli, le Oski Band ma le tatou pese lena. Sa ou nofo vaavaai i fetu o le lagi Moomooga o lou agaga ia ta faatasi Ma oe lau pele filifili ai lou mafaufau Ia ta faatasi ma oe lau hani i ni aso o sau Lata pele ea Se e longo mai a faa tutuila Se i o se e atu i pea. Ua ou manatu e tumau pea lau tali. Fia maua se fesoasoani Aua o ita ua le gagana Ua leai lava se tala Ua siliga mai foi sau upu O te manatu ua e musu Mana'o atu ae le mafai O a'u e ale pogai Lau faamaoni tafia mafuta Leai sona taunuuga Ae manatua o lou alofa Ua lai ona ou pologa I lau tali mai o ita e ale pogai. Tangi ai le agaga pe a ou mafaufau Moomooga ua le taulau Fia faatasi pea ma oe I ni aso o totoe Ua siliga ua leai sau tali Tafia maua se fesoasoani Mana'o atu ae le mafai O a'u e ale pogai Lau faamaoni tafia mafuta Leai sona taunuuga Ae manatua o lou alofa Ua lai ona ou pologa I lau tali mai o ita e ale pogai. Mana'o atu ae le mafai O a'u e ale pogai Lau faamaoni tafia mafuta Leai sona taunuuga Ae manatua o lou alofa Ua lai ona ou pologa I lau tali mai o ita e ale pogai. Tatou pese lena mai le Oski Band faapea foi le nifo loa e pei ona i ai le tatou pesepesega lena ia po o au ea le pogai. Ia, o le tulaga lena o fatufatuga ma pesepesega, momoli atu ai alofaaga o le tatou leitio ia i latou uma o lo o feagai ma feau ma galuega i lenei aso. Ia aemaise foi o tatou fanau tapuaia pea e matua, ia tama ma tina matutua i maota ma laoa, le alofaiva o tatou fanau i a latou suega, ia ou te talitonu o amata foi ona tau faaiu mataupu o lo o sue e le fanau i lenei foi masina ma lenei vaiaso. Ia, malo le saili, malo foi le tauatai, malo foi le galulue, ia taufai faamalo uma tatou i lenei, lenei foi aso. O lea ua tatou see atu i le tatou taimi, ua toe 23 minute, ia, toe 27 minute ona ta lea o le itula e tasi. Manatua o le itula e tasi faamuta atu ai le tatou auaunaga i le tatou ofisa nei, ia see atu lea o le tatou tautua i le susuga ia Tasesa Lem Sam ma le tatou tautua ma le tatou ofisa tutotonu i Lalovaea i Apia, ia aua lava le tautuaina o le tatou atunuu i lau faafogafoga tapuai. Ia e maua atu foi i luga o tala mai Samoa ia le siitia o le tulaga e pei ona i ai ia le fuainumera o i latou o lo o pulea o pule pea i le ola maimau ai le soifua, ia ae pei e foliga mai o le va o le 20 tausaga agai i le 35, 36 tausaga, ia agai foi i le 40, ia pei o le tupulaga lea o lo o o lo o aafia i lenei foi faafitauli. E le se mataupu e fia talanoa i ai, ae ona o tatou i ai i le tulaga foi lea o aso fiafia, e tatau ona fiafia ai tama, tinā ma le fanau. Ia, o a mea e tatau ona tatou felagolagomai, tatou galulue faatasi. A e vaai atu loa i sau uo po o ai lava e te vaai atu matua foi a vaavaai atu ma silasila atu i lau tama, lou alo, ua i ai ni suiga foi lea o lona nofo mai i le aiga, talanoa loa. Fesili, talanoa, fai le fesoasoani o le talanoa ma foia le faafitauli. Aua ne i tua tatou i aso malolo ae tua i ni faafitauli e tutupu faafuasei mai i totonu o tatou aiga. Po o fea lava e le o maua ai e le fanau le fiafiaga mai a latou uo ma le siosiomaga o mea e oo i ai, ia ae peitai, o i lava i aiga i matua e maua ai e le fanau le le fiafia. Aua foi o le aiga lava o lo o i ai le fiafia. O lona uiga, e tatau ona amata atu i le aiga le soifua ma le ola fiafia o tatou fanau, ae aua le amata atu i tatou aiga ia le faaletonu, ia ona tupu ai lea o ni ona foi lea ona fotufotuai ai lava laia lea o le faafitauli ma tele ua tupu, ia tatou toe fesili atu se taimi, ia ua i ai se faaletonu ua tupu mai i a tatou fanau. Talosia ia malosi ni polokalame a le Malo e foia ai le tulaga e pei ona tupu mai Samoa, ua fai se saosaoa. E i ai lava le taimi e numera tasi ai le tatou atunuu laitiiti, e le gata i le manaia o le alu a le Toa Samoa lea i ai, ia ae numera tasi foi ia tatou i le tele o a tatou faafitauli faapea. Lona uiga la, e manaomia le galulue faatasi o le talanoa ia ma fefaasoaai faafitauli, ia ona iu ai lea i se tulaga manaia ia ma taotoga malie se faafitauli. A o tatou pese lenei fai mai Nato Brothers, ia e le valea uma tamaiti Savaii. Ia, tatou faafiafia atu i Fefiloi, faatalofa atu ai foi ia i latou o lo o feagai ma valifale, o le aupalama, le aukamuta, le aufai auala, le pese lenei mo outou. Tele tausaga o ou nofo ma faatalitali Ma faalogologo i le ea se feau i Salafai E leai o sau gagana na ou sauniuni lava Leai foi so'u pasese i le pasi ma le vaa Teine, ou te le toe fia manatua O tama o le motu e le toe fo'i faalua Aua e te toe mafaufau mai ia te a'u O se i lo'u tusi ou te le toe fo'i atu Ua ou lauina lau tusi na lafo mai E le valea uma fo'i tamaiti o Salafai. I le sa'o lelei o le tala a o'u matua Na fautua mai ia a'u e vaai lelei o so'u toalua E le taua foliga a o amioga ma uiga E alofa moni ma fai lelei le maaiga Ua ou iloa o le mea nai lou mafaufau E toe avatu a'u i le tou aiga e fai uma suga o feau Ua ou le lava pologa ae leai o sou alofa E sili ai lo'u aiga e umi ai o lo'u ola Teine, ou te le toe fia manatua O tama o le motu e le toe fo'i faalua Aua e te toe mafaufau mai ia te a'u O se i lo'u tusi ou te le toe fo'i atu Ua ou lauina lau tusi na lafo mai E le valea uma fo'i tamaiti o Salafai. Anu sa suga ua tiga fo'i o taliga I tala ua fai ia a'u pei e leai o so'u aiga Ou te le kea'i ai i le mamao o Salafai Ua e iloa lava o le motu fai mea mafai Pule lava oe pe toe fai o sou aiga Ua ou malie lava i ai Tatou pese lena mai i le Nato Brothers, tama mai Safotu, ia ma le tatou pese lena fai mai, teine e lē valea uma tamaiti Savaii. Ia lea ua atamamai tamaiti Savaii i le taimi lenei. Ia, toe faatalofa atu ai i le tatou atunuu, ia aemaise foi i latou, ia o lea foi ua toe amatalia a latou galuega i le taimi lenei, ina ua maea foi vaiaiga o le aoauli, ina ua toe 9 minute ona ta lea o le itula. Oi, toe 10 toe 19 minute ona ta lea o le itula e tasi. E ese lava le feseai o le vaai ia au lea ua i ai i le taimi lenei i le tatou, i le tatou uati. Ia, malo, malo lava le galulue, talitonu avea foi ia le taumafataga o le aoauli, maua se faasiligamalosi aua le toe foi atu i feau ma galuega. Ia, o le toe tolu foi lea o itula, ia ona toe foi mai foi lea i tatou aiga. E manatu foi ia luga o le alatele o lo o sologa lelei pea ia le tulaga o lo o i ai taavale afi i luga o alatele i le taimi lenei, ia o se faamanatu lava, tuutuu i lalo le saosaoa o lou sa, tuutuu i lalo lou vae aua ne i soona omia le vae penisini, o le puipui lava o tatou, e i ai lava upu masani e sili lava le puipuia i lo le togafitia. Taumafai tatou e o ese mai i ni faalavelave tutupu faafuasei i luga o le alatele vavave, ia ona o le tulaga foi lea o le aafia ai o soifua o nisi tagata o lo o saogalemu ia latou faigamalaga. O lenei foi vaitau, o le vaitau faigamalaga e fai o tagata e malaga atu i Samoa, ia a o le tatou atunuu e faimalaga atu i le motu i Saute, ia nisi foi e faimalaga i Aukilani e faaaoga ai lava taavale, ia ma, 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 ma foi le igoa i lenei vaitau. O le mea lea, ia, faifaimalie lou sa. Ae lagona afai pe te malaga i Aukilani o la e na o oe le ave taavale, lagona loa lou fia moe, ia, na ona faatafa teisi lava le auala pei ona fai mai ai le Tulafono, le Alii Malu o le Malo ia Sua Sagato, mai na ona e faatafa le auala sina 20 minute e te toe moiini ai, e te toe tei ane, ae ua matua maua lava lou malosi. Ia, ona toe faaauau lea o le malaga ma le saogalemu. Ae aua le fosia le faigamalaga, aua o lou vaivai lena e tulituli le mea o lo o e agai ai e tupu ai. Na ona moiini lava o mata e te le iloa, e te le iloa le bang, e te le iloa le taimi e tupu ai le faalavelave. Na o se tuutuualalo ia i lo tatou atunuu femalagaai, ia tautuana ia le faigamalaga, ia faimalaga ma le saogalemu tatou, o lea ua tatou i aso fiafia. Maua uma e tatou aiga le fiafia, ae aua le fiafia nisi aiga, ia a o lo o tala faanoanoa nisi aiga. Tatou pese lenei mai ia Uino Laai Tamapolelua ma le tatou pese Nofo Pologa. Paioa, solouloa, o sofo i le la, a o ita mai le mauga to'omaga. E faigofie, e faigata le alofa le paaga, atumua tele motu mafutaga. Fasolo maia le olaga, vaaia lou lalelei, tele tama fia avea oe fai mo sei. E le tau ai lau vaai, tau na fai sa'o mai, e alu aso te i ane ua fuli tua mai. Mea manogi atamai e le fou i lau vaai, a o le aso e mo atu toe oo mai. Na tali i langi alo i o faiva o te nofo matapuai. Le lalolagi e matalasi sui ai o upu matali a o le faiva to i lalo masiasi. Telemana o te Pese lena mai a Uaino Laai ma le pologa, le nofo pologa. Ia, o pesepesega faatupu lagona, faatupu manatu i lenei foi aoauli o feagai ai tatou tiute ma faiva. E le gata i le aufaigaluega, ia o tatou foi o lo o faia le galuega taua i totonu o maota ma laoa, ia malo lava le galulue. E manatu o lo outou galuega ma la outou tautua ma foi lea tautua tuavae, ia ua lava le tausiga o nai a tatou tamā ma tinā matua i totonu o maota ma laoa. E le gata i le foi lea o totonu o nofoaga o lo o maua mai ai ia tatou faasalalauga, aemaise o le tausiga o latou mo le latou saogalemu. Malo le tauatai, malo lava le galulue faamaoni, ia aemaise foi o le aukuka, o lea foi ua amata ona mafaufau le aukuka po o le a se taumafataga, ia e kuka aua foi le oo mai o le aufaigaluega, ia ona namu manaia atu le kuka i le faitotoa o le fale. Oka oka se faatupulaia o le fiafia, po o le a lava le vaivai feagai ai ma le tigaina o feau ma galuega sa feagai i totonu o le fale faigaluega, ae na ona taia lava o le fofoga o le faigaluega i le na manogi manaia o le kuka. Oka, e ua 100% ua pau lava le vaega foi lele i ai, ia o le saofai loa i luga o le laulau, ia ma amata loa le taumafataga aua se faasiliga malo ia te outou le au kuka, ia vaai se kuka manaia foi lea e faatali ai le toeaina o le aiga, ia po o le tama foi o le aiga. Ia aemaise foi o nai fanau mo latou o la e foi e tau amata ona agai atu e momoli ma aami mai a outou fanau, se vaai lelei ia foi lea aua ne i e saofai i le taavale ae tuu lou, lou alo e kolosi mai na o ia i le itu, i le isi itu o le auala, e manaia alu ese mai ma le taavale, savalivali agai i gatai i le faleaoga, ia taitai mai le lima o si ou atalii po o si ou afafine, ia manaia lava o le taunuu faatasi i le fale, ae le agaga faapea o la le i ai le tamaitiiti le la ua afaina le taavale i luga o le kolosi. Mafua i se a? Ia ona ua e tuulafoai ia lou tiute, ua tuulafoai foi lou alo, ia ua tupu ai le faalavelave. Na o se tuualalo, ia ma tatalogo pea ma se fau, ina ia faamanatu foi ia tatou. Faapena lava le tatou galuega o le felogosaia o tatou, ia i mea e tatau ona fai. Faapena foi le matou tautua, siufofoga o le laumua i Wellington, ia lea ua toe 10 minute ona ta le itula e 1, pei ona fai atu ta le itula e 1, ia ona agai atu lea o tatou faasalalauga i le tatou, lau, i tatou atunuu i Samoa, ia aua foi le tautua susuga ia Tasesa Lamsam. Taulaga Tagaloa ma le pese fai mai o le tagi a le tautoga. Ia, ou te le iloa po o le a le mea lea ua tagi ai le tautoga. Tatou faalogologo ia Taulaga po o ai le tautoga lea ua tagi ia te ia. Manatu, manatu oe e le i oso le la. Mai mau pe ana, lava e alofa O i le tautoga Pe ma'i pe mativa e alofa. Te ofo i sou le fiu i le tuinagau Ua e alu ai Ua galo ia oe si o tafanau Mana'o ua lasi, o ua lasi Sua malie faaniu a ati O ua lasi Sua malie faaniu a ati Iesu Alofa mai i lo'u aiga O a'u le tinā Ua mafatia ua sola lo'u toalua Iesu ia fai oe ma tamā Ma ulu i lo'u aiga O ma tamā Ma ulu i lo'u aiga. Tagi o le tautoga e pei ona i ai le pese lena ia taulaga tagaloa ma le tatou faafiafiaga i lenei foi itula o le aoauli. Toe 4 minute ona tā lea o le itula e tasi, ia ona tau taliu atu lea o tatou faasalalauga i le tatou pitonuu tele, oi, i le tatou atunuu i Samoa, ia aua lava le faaauauina mai o le tautua seia paia le itula e 3. Ia, matou te asuasu foi malu i puega i le paia ma le mamalu o le tatou au faafofoga. Afai foi ua le tautamalii lau faafofoga mai, ia sa matou taumafai atu ma le matou tautua, ia malu ave i fale i outou finagalo faamagalo sa matou tautua i lenei aso. Ia ae matou te alolofa atu ma ia manuia pea le faasauga a le tatou atunuu ia i lenei foi itula o le aoauli. O lea ua toe 4 minute, toe, toe 7 minute ona tā lea o le itula e tasi, ia ae faamuta ai foi tatou faasalalauga i lena taimi i luga o le 106.1 Faamo, ae faaauau pea le tatou Facebook ma le tatou YouTube ma le tatou app, ia seia paia le aso itula e 3 i le aoauli nei i le tautua a le siufofoga o le laumua. Ia ae malo lava, tatou fetapa'i foi i le aso a taeao i luga o peau galugalu o le ea aemaise foi o luga o le tatou leitio le 106.1 Faamo, ia i le tatou tautua mai le itula e 7 seia paia le itula e 5 i le afiafi. Ae mo le taimi nei, ia faasoifua ia mai le tatou ofisa tutotonu i Wellington, ia ae tatou taliu atu i Samoa i le tatou tautua mai le ofisa i Lalovaea i Apia. Saulele lava ma le loko kinga. ou mai fulafula i lou faaku i le umukuka. E tautoga, se gaele o au se pologa, sauloa ka faatofa, uma lou fia faiava. Ou te moe i le po ae koe vave ala aua e leai o se maumaga. E koa kele kama o le sifi o kakaa o le makua pai e lava. A o anga a kangaka se ga o lou aka e faakulifi i le ala. E o i le kaulaga o le vaa o mala ae misi ma se kupe i se kaga. Malie mai a oe suga o le kogulega o le a ou foi i kua. Ma lau kalalega e fai i lou kama e le kukusa uma fai ava. Sa ou kausi lava ma le faamaoni a vave ai ona ou oki. Ga o le oma o mai ai uma mea ai e le o au o se ai suavai. Se suga, o sili ia ona faauma, o solou koko maualuga, koe o vai foi ma le suka. E tautoga, se gaele o au se pologa, sauloa ka faatofa, uma lou fia faiava. Se suga, o sili ia ona faauma, o solou koko mau.